er fram haldið á Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali 938 útgáfa á ársskýrslum skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Þingskjali 965 þjálfun og fræðsla viðbragðsaðila og umbætur í sjúkraflutningum fyrirspurn flutningsmaður Ari Trausti Guðmundsson. Þingskjali 966 menntun lögreglumanna fyrirspurn flutningsmaður Unnur Brá Konráðsdóttir. Þingskjali 967 tillögur að breyttu greiðslufyrirkomulagi á dvalar- og hjúkrunarheimilum fyrirspurn flutningsmaður Unnur Brá Konráðsdóttir. Þingskjali 969 kærur og málsmeðferðartími skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Þá verður 8. dagskrármálið tekið fyrir að nýju og umræðu það haldið. Það er helgidagafriður 40 stunda vinnuvaka stjórnarfrumvarpsmál 549 á þingskjali 922. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég vil í upphafi máls míns þakka hæstv. ráðherra fyrir framsögu í málinu og kynningu á því. Ég hef aðeins velt þessu fyrir mér með þörfina á frumvarpinu, eða þörfina á þessu uppleggi sem hér og get svo sem tekið undir það sem hefur komið fram að það sé ekki nein sérstök þörf á því að vera með lög sem að tiltaka sérstaklega frýta einhvers tiltekins trúfélags sem slíka í löggjöf. Hins vegar er það að minnsta kosti einna messu virði að skoða það hvort að það sé ekki ástæða til þess að hlusta á varúðarorð verkalýðshreyfingarinnar í þessu sambandi, meðal annars með tilliti til þess hvort að það sé ekki alveg nóg að gert í opnunartímum og öðru, hvort að það sé ekki í sjálfu sér bara óþarfi að opna frekar á að vera með, liggur við að segja, endalausa heimild til þess að sækja sér vinnuafl á hvaða dögum ársins sem og hvaða tíma sólarhringsins sem Og ég kýs eiginlega að líta á frumvarpið meira í því samhengi heldur en kannski endilega nákvæmlega því hvort við erum að tala um einhverja tiltekna helgidaga kirkjunnar. Á hitt svo einnig að líta, og það er kannski svona annar meginpunkturinn sem að ég vil koma inn á, og það er hvort að eitthvert virði í því fyrir samfélag að hafa einhverja daga, hvort sem að þeir eru sameiginlegir öllum eða bara einstaklingsbundnir, þar sem að hreinlega má ekki trufla þá, eða þar sem að vinnuveitandi hefur hreinlega ekki heimild eða atvinnurekstur hefur ekki heimild til að trufla viðkomandi. Og að þessu leyti til má líta á réttindin, ef við getum sagt það innan gæsalappa, sem að felast í lögum helgidagafrið sem réttindi vinnandi fólks. Að vísu eru það ennþá réttindi vinnandi fólks með tilliti til helgidaga þjóðkirkjunnar, og við getum alveg breytt því. Við getum alveg breytt því til að mynda í það að það séu réttindi vinnandi fólks með tilliti til þeirra helgidaga sem þeir sjálfur velja. Eða trú þeirra mælir fyrir ef það á við. Og þá á sama hátt að þeir sem að kannski hafa enga sérstaka trú eða tilheyra ekki trúfélagi, að þeir gætu þá einnig valið að merkja sér einhverja tiltekna daga í árinu þar sem að þeir vildu fortakslaust að það væri ekki verið að trufla þá. Og ég get alveg séð fyrir mér hvaða daga menn gætu valið í slíkt.
menn gætu til að mynda valið afmælisdaga barnanna sinna. Svona, sem að taki svona eitt svona tiltölulega svona almennt og augljóst dæmi. Einhverjir kynnu að velja það, aðrir kynnu að velja að þeir vildu aldrei láta trufla sig á jóladag. Og einhverjir kynnu að velja það að það mætti alls ekki trufla á 17. júní. Og svo framvegis og framvegis. Ég segi þetta ekki bara kerskni, frú forseti, sem að liggur í þessu, heldur líka bara þessi vangavelta að það sé einhvers virði fyrir samfélag. Að maður geti algjörlega verið innan gæsalappa friðhelgur á einhverjum tímum. Gagnvart samfélaginu, gagnvart sínu vinnuveitanda. Og þetta segi ég hafandi unnið við það megnið að minni ævi, eða unnið í þannig störfum megnið að minni starfsæfi að minnsta kosti, að vinnuveitandinn átti endalaust veiðirétt á minn tíma því að ég gegndi þannig starfi. Og þekki því mjög vel hvernig það er að vera aldrei almennilega í þessari stöðu. Og þess vegna vil ég, og það er kannski aðalega vegna þess að ég er ekki í allsherjar- og menntamálanefnd og mun ekki fjalla um þetta mál þar, að ég vil beina því til nefndarinnar að velta upp þessum sjónarmiðum, skoða þau hvort að það sé flötur á því annaðhvort innan þessa frumvarps eða með breytingum á því að gera þetta. En aftur að lokum, frú forseti, ítreka það sem ég sagði hér í upphafi máls míns, að hvetja nefndina einlæglega til þess að hlusta gaumgæfilega eftir sjónarmiðum verkalýðshreyfingarinnar þegar kemur að þessu máli. Næstu tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Til að byrja með að þakka fyrir þetta frumvarp sem er nokkurn veginn nákvæmlega eins og frumvarp Pírata sem var lagt fram á 145. og 148. þingi og liggur nú fyrir þinginu, nema að hvað í því frumvarpi að þá er lagt til þess að lög um helgidagafrið verði afnumin alveg, bara látin brott falla. Og eins og kom fram í andsvari hérna hv. þingmanns Andrés Inga Jónssonar áðan, að þá ef maður skoðar það sem er eftir í lögum um helgidagafrið eða eins og þeim er breytt í núna þá frið vegna helgihalds, þá er það í rauninni bara 3. greinin og sektir eða sem sagt refsing við brotum á 3. greininni, sem að fjallar einmitt að það sé óheimilt að trufla guðþjónustu, kirkjuathöfn eða annað helgihald með hávaða eða öðru því sem andstætt er helgi viðkomandi athafnar, með leyfi forseta úr 3. greinum um helgidagafrið. En í greinargerð frumvarpsins, þegar það var upprunalega samþykkt á 121. þingi, að þá er einmitt sagt, með leyfi forseta, í greininni er að finna almennt ákvæði að óheimilt sé að trufla guðþjónustu, kirkjuathöfn eða annað helgihald með hávaða eða öðru sem andstætt kann að vera helgi viðkomandi athafna. Og það er sagt í lok þeirrar greinargerðar þá grein að oftast má ætla að sé að ræða hávaðasama háttsemi í grennd við kirkju eða samkomuhús sem truflar trúarlega athöfn. Annað kann og að falla hér undir eðli málsins samkvæmt, eitthvað annað, maður veit ekki alveg hvað. Og ég, satt best að segja, sé ekki alveg tilganginn með því að láta þetta hanga inni. Því að það er ýmislegt annað sem er í lögum sem að gæti alveg náði yfir nákvæmlega saman. Svo ég tengi það kannski við málið sem var hérna rétt áðan á dagskrá rýmkun vegna hatursorðræðu, að þá er þarna verið að halda í ákveðin svona vörn gegn mótmælum, ef maður orða sem slíkt. Þannig að ég myndi vilja kannski bara spyrja hæstvirtan ráðherra af hverju það var ekki hægt bara að klára frumvarp Pírata sem hefur verið lagt fram margoft áður og er nokkurn veginn nákvæmlega eins og þetta frumvarp, fyrir undan þetta eina ákvæði sem að virðist vera algjörlega óþarft að halda í.
Næstu tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þessa yfirferð og við þekkjum það að helgidagar og helgidagafriður er forn menningararfleifð sem meðal annars er reist á einum af boðorðunum 10 sem Jesú Kristur bauð að fara eftir, en talsverður meirihluti Íslendinga kýs að telja sig kristinn eins og við þekkjum. Og flest kristið fólk á Íslandi hefur sameiginlega þá helgidaga sem lögin fjalla þannig að ákvæði helgidaga eiga þannig betur heima í almennum lögum en sérlögum þjóðkirkjuna, og ég fagna því að það var tekið tillit til þessa í athugasemdum frá kirkjuþingi og laganefnd þingsins, kirkjuþings, og það segir hér í greinargerðinni að með frumvarpinu að kirkjuþing lýsi yfir almennum stuðningi við markmið frumvarpsins og að loknu samráði og fengnu áliti kirkjuþings voru gerðar breytingar á frumvarpinu og lagt til að í stað þess að flytja upptalningu á helgidögum þjóðkirkjunnar yfir í þjóðkirkjulög yrðu þeir helgidagar taldir upp í lögum 40 stunda vinnuviku til að tryggja enn frekar rétt til frídaga á helgidögum. Þannig að ég fagna þessu að þarna var tekið tillit til þessara athugasemda og bara lýsi ánægju minni með góð vinnubrögð hvað það varðar. Miðað við gildandi lagaramma þá finnst mér eðlilegt að verði horft til skráðra trúfélaga og lífsskoðunarfélaga þegar kemur að lögum friðhelgi trúarlegra athafna og hliðstæðra athafna almennt. Og ég hjó eftir því hér áðan að hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson taldi í raun og veru ekki þörf á því að þeirðu sett sérstök lög friðhelgi athafna. Ég er hv. þingmanni ósammála með þetta. Ég tel að það sé mjög mikilvægt að það verði sett sérstök lög friðhelgi athafna og þá á vegum skráðra trúfélaga og lífsskoðunarfélaga. Og þannig að það sé óheimilt að trufla guðsþjónustu, kirkjulegar athafnir og athafnir á vegum skráðra trúfélaga og lífsskoðunarfélaga. Þannig að það sé verið að taka þá tillit til allra í þessum efnum með hávaða öðru því sem er andstætt helgi þeirra athafna. Ég tel þetta nauðsynlegt og fagna því að þessi leið verði farin. Á öðrum kosti styð ég megin markmið þessa frumvarps. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstur til þess er hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég vildi hér rétt eiga örstuttan orðastað við hv. þingmann vegna þess að ég held að við séum sammála. Hann sagði hér að hann væri mér ósammála það að hvort þyrfti sérstök lög friðhelgi þess rýmis þar sem trúarathafnir eiga sér stað. Við erum nefnilega sammála það. Ég tel bara orðið dálítið hjákátlegt að það séu sérstök stakstæð lög sem halda utan það og myndi, held ég, miklu frekar vilja sjá slíkt ákvæði það að ekki megi raska ró trúarathafna eða athafna skráðra trúar- og lífsskoðunarfélaga
að slík ákvæði ættu einfaldlega heima í lögum sem fjalla þau félög, frekar en að standa ein og sér. Þannig að ég held að, en þetta bara spurning útfærslu, því að ég held að í grunninn séum við sammála þetta. Þetta bara spurning þetta svona angi af almannafriði bara, að fólk geti iðkað sína trú eða lífsskoðun í friði og laust undan því að einhverju hluta vegna fólk kunni að vilja trufla þær athafnir. Og sama á svo sem við ýmsa starfsemi í samfélaginu sem að hlutverk löggjafans og framkvæmdarvaldsins að standa vörð að fái að starfa án truflunar. En það eina sem ég set spurningamerki við hvort að þetta eina ákvæði, þessi 3. grein laga helgidagafrið, eigi að standa eftir eins og einhver illa gerður hlutur í stökum lögum eða hvort hún myndi ekki bara sóma sig miklu betur í lögum skráð trúar- og lífsskoðunarfélög. Þá svarar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson andsvar. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ég heyri það alveg að við erum svona í megindráttum sammála í þessu og það er rétt á hv. þingmanni og kannski hef ég misskilið hann örlítið hér áðan þegar hann flutti sína ræðu. Hvað það varðar, vissulega yrði þessi lög rýr, það er alveg rétt hjá hv. þingmanni. En ég held að sé bara mikilvægt að þetta verði haft að leiðarljósi, að það ríki friðhelgi þessar athafnir og þá ekki bara við, eins og ég segði, kristnar athafnir, heldur bara athafnir skráðar á trúfélag og lífsskoðunarfélaga, þannig að öllum sé gert jafn hátt undir höfði hvað það varðar. Og þetta er svona tæknileg útfærsla, það er alveg rétt á hv. þingmanni og sjálfsagt að bara fara yfir það innan nefndarinnar með hvaða hætti væri best að gera þetta. Aðalatriðið í mínum huga að það verði ekki fallið frá þessu vegna þess að ég tel þetta nauðsynlegt að hafa þetta inni og þjónar að mínum huga mikilvægum tilgangi hvað það varðar. Og að öðru leyti þakka ég hv. þingmanni. Næstu til að veita andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Frú forseti, á sama veiði nema hvað ég til að ég skópla þessari grein algjörlega út því að það er ekkert sem segir að trúar- og lífsskoðunarfélög sérstaklega eiga að fá einhvern frið umfram önnur frjáls félagasamtök. Af hverju ætti Rauði krossinn ekki að fá helgidagafrið eða frið til þess að stunda starf sitt á einhvern máta? Af hverju fá trúfélög og lífsskoðunarfélög eitthvað meira umfram það? Þetta setja stjórnmálaflokka sem eru vissulega að hluta til ákveðin lífsskoðunarfélög, ef maður á að horfa á það, þó það sé ekki með nákvæma þannig skrásetningu. Við erum með fullt af almennum lögum í rauninni bara svona ákveðnar óspektir og truflun sem ættu alveg að ná yfir þetta, myndi ég að halda. Ef ekki, þá er það kannski ákveðið vandamál sem þyrfti að leysa almennt séð bara fyrir starfsemi félagasamtaka, en ekki sérstaklega fyrir trúar- og lífsskoðunarfélög. Þau ættu að geta starfað alveg eins og öll önnur félagasamtök án þess þó að fá einhverja möguleika á að sekta einhverja eða svipta starfsleyfi. Það talað áfengisstarfsleyfi í einhverjum undarlegum forsendum í greinargerðinni þegar frumvarpið var upprunalega samið. Þannig að það er gríðarlega vítt orðalagið eins og það er núna til handa sektana og það virðist vera eins og raunin trúfélögin getur næstum skilgreint það sjálf hvað þau myndu telja sem sagt óspektir eða truflun. Og svo ónákvæmt orðalag, svo víðtækt orðalag finnst mér vera ótækt og almennt séð að þá ætti þetta ekki vera neitt öðru sem heldur bara að trufla almennt félagastarfi yfirleitt en ekkert sérstaklega fyrir trúar- og lífsskoðunarfélög. Það svarar andsvarið hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir andsvarið og við erum náttúrulega í megindráttum ósammála
hvað þetta varðar. Ég held að það sé alveg ljóst mál og mitt sjónarmið er það að eins og ég nefndi hér áðan að helgidagar og helgidagafriður er svona forn menningararfleifð og sem ég vil halda í, er íhaldssamur hvað þetta varðar. Við þekkjum það hér á öldum áður þegar var lægt svokallaðan kirkjugrið. Þetta tengist þessari fornu menningararfleifð að mínu mati og sé rétt að halda í það. Og það er þá ekki verið að mismuna einum eða neinum vegna þess að þetta mun þá gilda öll skráð trúfélög og lífsskoðunarfélög og hv. þingmaður nefndi það hér að þetta væri svona víð skilgreining. Ég er nú ekki alveg kannski að fylgja hv. þingmanni með það en fyrst og fremst snýst þetta bara um það að það sé óheimilt að trufla þessar athafnir. Við gætum til dæmis séð fyrir okkur að einhverjir sem væru gegn einhverju ákveðnu trúfélagi myndu standa í því að mótmæla athöfnum þess trúfélag með einhverjum hætti, með háreysti og öðru slíku sem að myndi trufla verulega þá athöfn, að þá finnst mér rétt að það sé einhver ákvæði sem banna slíka háttsemi. Og það gildi þá öll trúfélög og lífsskoðunarfélög. Ég tel þetta bara nauðsynlegt svo að viðkomandi trúfélög fái að sinna sínum athöfnum í friði. Og það er nú einu sinni þannig að suma þætti þarf að tryggja með lögum. Þá veitir hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson andsvaraður úr sinni. Bara til þess að vekja athygli á því að þá varðar þetta ekki bara helgidagana sem slíka, því að það er óheimilt að trufla guðþjónustu, kirkjuathöfn eða annað helgihald með hávaða eða öðru sem er andstætt helgi viðkomandi athafnar. Það er rosalega víðtækt hvað það þýðir og það þýðir í rauninni að viðkomandi trúar- eða lífsskoðunarfélag getur skilgreint það hvað telst vera helgi viðkomandi athafnar. Það getur verið einhver trúarbrögð sem segir að það má ekki borða kjöt á þessum degi. Í alvöru. Það er tilgreining á helgi viðkomandi athafnar. Það er þess vegna sem við talaðum einhver getur mist vínveitingaleyfi ef að lögin eru brotin. Er með handhafi opinbers starfsleyfis. Það er hluti af viðurlögum við þessu. Ég sé það er íþróttafélög til dæmis. Það er ákveðin starfsemi sem þar fram og það er oft rígur þar á milli, stjórnmálasamtök oft rígur þar á milli. Við séum okkur ekki vera að fara og mótmæla fyrir utan höfuðstöðvar annarra stjórnmálaflokka þó að við séum mjög andsnúin kannski þeirra skoðunum. Af hverju ætti það að vera eitthvað öðru sem er lífsskoðunarfélög og trúfélög? Þetta er ákveðin gagnkvæm virðing við það að aðrir geti haft öndverðar skoðanir og það þarf ekki að verja þannig sérstaklega í lögum eða kannski nákvæmar þyrfti að útskýra af hverju það þarf sérstaka lagavernd til þess að þau geti stundað sínar þjónustur eða athafnir væntanlega innan dyra í þeirra eigin húsnæði sem að ýmis önnur lög eru til staðar til þess að koma í veg fyrir truflun á þann hátt. Myndi maður áætla sem að þá gildir fyrir alla og ætti að vera alveg næg vernd fyrir þeirri friðhelgi sem að viðkomandi trúar- eða lífsskoðunarfélag myndi vilja fyrir slíka athöfn. Svarar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson andsvarað síðar á sinni. Já, frú forseti. Hv. þingmaður er komin svolítið vítt í skilgreiningum hvað þetta varðar að mínu mati. Hann er farin að ræða íþróttafélögin og stjórnmálaflokkana og svo framvegis. Það hefur nú ríkt tiltölulega mikil sátt þennan þátt laganna helgidagafrið. Þetta hefur meira snúist þessa gagnrýni meira snúist verslun og viðskipti og dagana sem slíka og svo framvegis. En ég hef ekki heyrt að menn séu að setja út á það að það sé óheimilt að raska eða trufla þessar athafnir. Ég hef
ekki orðið mikið var við það. Ég bara ítreka það sem ég sagði hér áðan, hv. þingmaður, að ég tel þetta nauðsynlegt og kom inn á það hér áðan í máli mínu að menn fái og þessi félög og þessi lífsskoðunarfélög og trúfélög fái að stunda sínar athafnir svona í friði og höfða þá til svona, eins og ég segi, bara svona fornar menningararfleifðar og það að menn beri svona virðingu fyrir þessum athöfnum og virðingu fyrir trú fólks, hver svo sem hún er. Og við þekkjum það bara að erlendis frá að menn hafa verið ofsóttir fyrir sína trú, sína trúariðkun. Þannig að í mínum huga þá tel ég þetta vera nauðsynlegt að svona ákvæði sé inni. Við getum deilt það hvort að þetta þurfi að vera sérstök lög, sjálfsagt að skoða það bara svona út frá tæknilegum atriðum, en fyrst og fremst að þetta sé við lýði, að það sé hægt að vernda þessar athafnir með ákveðnum hætti og lagaboði hvað það varðar. Andsvörum lokið og næstu tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti. Við ræðum hér lög sem er liður í því að tryggja frelsi einstaklingsins til að veita og sækja þjónustu eða afþreyingu á helgidögum og afnema afskipti ríkisvaldsins af atvinnulífinu hvað þetta varðar. Og ég tek að sjálfsögðu heils hugar undir þau markmið þessara laga og mæli með því að þau fái hér afgreiðslu í gegnum þingið og í nefndinni. En vegna þess að ég sit ekki í hv. allsherjar- og menntamálanefnd þá verð ég engu að síður að nota tækifærið og koma því hér á framfæri. Vegna þess að ég hef nú áður tekið til máls úr þessum ræðustól til að ræða lög 40 stunda vinnuviku. Gerði það hér fyrir vetur þegar við vorum með breytingu á þeim lögum frá Pírötum að ég hygg að breyta því í 38 stunda vinnuviku eða 35. Og þegar ég las þá þessi ágætu lög sem upphaflega eru frá árinu 1971 held ég, þá komst ég eiginlega þeirri niðurstöðu að þau voru bara algjörlega óþörf. Og það er fátt sem mér hugnast verra en að við séum með lög sem sé engin þörf á, því að lög 40 stunda vinnuviku meira og minna gefa eðlilega aðilum á vinnumarkaði heimild til þess að semja þessa þætti eins og þeim hugnast best. Og þegar við vorum þar af leiðandi að ræða það hvort að þetta ætti að vera lög 35 stunda vinnuviku eða 40 stunda vinnuviku eða eitthvað það en annað, þá segi ég þetta og sjálfsögðu bara vera aðila á markaði að semja Að því sögðu þá heyrði ég hér að því fyrir að það var einhver sem fór í ansvar við hæstv. Ráðherra þetta og hún útskýrði það auðvitað að lög 40 stunda vinnuviku heyra ekki undir hennar ráðuneyti. Þannig að mér langar nú bara að verpa því hér inn í umræðuna þetta að það væri kannski ráð að í kjölfarið væri ráðist í það að afnema lög 40 stunda vinnuviku og ef að það eitthvað í þeim lögum sem að talið nauðsynlegt að standi í lögum og kannski kann það að vera það sem hér lagt til að flytt sé í þau lög, að þá velti ég fyrir mig hvort að það ætti þá kannski frekar heima í einhvers konar vinnuverndarlöggjöf. Við eigum lög aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum. Þar kafli 9 sem tekur á hvíldartíma, frídögum og hámarks vinnutíma og kannski væri eðlilegt að nálgast annaðhvort einhverja svona lögbundna frídaga, hvort sem það séu ákveðnir frídagar sem að tengjast okkar menningu og mörgu leyti kristilegu gildum. Nú eða þá eins og hv. þingmaður nefndi hér áðan, Ólafur Þór Gunnarsson, að það ætti að vera hverjum manni frjálst að velja sína frídaga. Það væri líka hægt að nálgast hlutina þannig. Ég verð nú að viðurkenna að ég aðeins svo mikil íhaldsmanneskja til að hoppa á þann vagn alveg svona að óhugsuðu máli. En mér fannst ég verða að koma þessu á framfæri og mér finnst ástæða til þess að það verði þá fjallað þá hvort að það ætti kannski heima til dæmis í nefndaráliti
háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar, að því væri þá beint til velferðarnefndar eða velferðarráðherra ef hægt er að koma því við að endurskoða þennan lagabálk sem á heimildir hann. Að því sögðu þá langar mig líka að bæta því við sem að ég sagði hér í ræðunni þegar við vorum að ræða þessi lög 40 stunda vinnuviku, að það tekin hér þessi frídagar og þeir í rauninni standa inn í lögunum eins og þeir í dag, en þá bara með vísun í lög helgidagafrið. Þegar við erum að tala aðfangadag jóla og gamlársdag og við teljum það frá klukkan 13, þá segi ég nú bara, af hverju tökum við ekki bara allan daginn undir sem frídag? Ekki bara eðlilegt að þeir sem að vinna á þeim degi, þó það sé morguninn og fram til klukkan 1, fái bara greitt eins og rauðan dag væri að ræða? Því að flest okkar sem eru í skrifstofustörfum og öðru þurfum ekki að sinna vinnu á þessum degi. Þannig að ég var að segja að þetta sé innlegg mitt inn í kjarabaráttuna. Það væri allavega ráð að taka þessa daga alla undir. Og þá langar mig líka að nefna umræðuna sem skapast hefur hér í þessum sal það hvort að 1. desember ætti líka að vera almennur frídagur. Tveir háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstu til að veita andsvar er háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar aðeins að leiðrétta hérna varðandi 40 stunda vinnuvikuna af því að þau eru í rauninni ákveðin grunnréttindi sem eru sett hérna á þingi og má, eins og hæstv. Dómsmálaráðherra talaði kannski túlka sem ákveðin mannréttindi sem slík. Það kæmi þá inn á hennar svið á þann hátt. Því að í 7. grein 40 stunda vinnuviku þá stendur einmitt með leyfi forseta, víkja má frá lögum þessum með samningum sem staðfestir eru á hlutaðeigandi heildarsamtökum. Þannig að, jú, kannski er það sjónarmið að það sé þá bara hægt að losa sig við þessi lög. En að mínu mati þá setja þau einmitt ákveðin grunnsamningaramma sem er þá hægt að semja sig og til eða frá gagnvart fyrir önnur réttindi. Þannig að ég held að það sé nauðsynlegt og það þarf ekki endilega að eiga heima í nákvæmlega lögum 40 stunda vinnuviku, það gæti alveg verið í vinnuverndarlöggjöf og svoleiðis. Einmitt við séum að setja okkur þennan grunnramma dagvinnutíma í lögum á einhvern hátt. En það hefur einmitt ekki áhrif á kjarasamninga á neinn hátt nema sem þá viðmið og þá með tilliti til þeirra réttindabaráttu sem hefur átt sér stað á undanförnum 200 árum í það að hafa einhvern hemil á því hvernig fyrirtæki fara með vinnutíma fólks. Þannig að ég tel lögum 40 stunda vinnuviku, óháð því hvort það séu nákvæmlega í þeim lögum eða í vinnuverndarlöggjöf eða eitthvað því um líkt, algjörlega nauðsynleg og greinin 7. grein að það megi víkja frá þeim lögum til eða frá með þessum almennu samningum er bara mjög góð ofan á það og þess vegna þarf sem sagt að mínu mati ekki að fjarlægja þessi lög. Og svarar andsvari háttvirtur 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég er því ósammála því eins og ég sagði áðan, þá held ég að slíkir rammar eða gólf eigi þá heima í einhvers konar vinnuverndarlöggjöf. Og nú skal ég bara viðurkenna að ég hef ekkert lesið mig sérstaklega vel til í þessum lögum sem heita lög hollustuhætti, aðbúnað og vinnutíma. En kaflinn 9 sem fjallar hvíldartíma, frídag og hámarksvinnutíma er ansi langur og ítarlegur og það eru ansi margar greinar undir lögbundinn frítíma og milli og svona. Þannig að ég hefði mælst til þess og líka bara til þess að skýra lagaumhverfi og það sé skýrt bæði fyrir þá sem að stunda vinnu út á markaði og atvinnurekendur hvaða lög gilda, þetta sé þá allt bara skýrt í einum pakka sem að í mínum huga ætti að vera einhvers konar vinnuverndarlög. Þá veitir háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, ég get bara tekið alveg undir það þetta var það sem ég var að reyna að koma frá mér að mér er alveg sama hvort þetta grunngólf sé í vinnuverndarlöggjöf eða í lögum 40 stunda vinnuviku eða annað. Og svona sem kannski svona aðeins til hliðar þá því að það er svona smá umræða svona grísin laga dálítið og
gera þau einföld og skilvirk og þannig að það séu mjög aðgengileg. Hvort að hv. þingmaður hefur ekki skoðað frumvarp Pírata brottfall laga, 208 lög sem orðin tóm og væri til í að stroka út, hvort það væri ekki ráð að drífa það í gegn. Svarar hv. annar þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir andsvari síðar á sinni. Já, virðulegur forseti, ég fagna því frumvarpi mjög og hef gert það hér á þessum ræðustól. Ég segi ég mun styðja öll góð mál og hreinsun í lagasafninu okkar er klárlega eitt af þeim málum sem ég mun styðja, þannig að ég styð það heils hugar að við komum því í gegn. Næstu til að veita andsvara hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur ræðuna. Mig langar að kannski velta því upp, mér fannst hún ekki taka þingmaðurinn nægilega ákveðið á því sem að kannski eru mín aðaláhyggjuefni í sambandi við þetta frumvarp. Það er að segja samráð við verkalýðshreyfinguna og þá áhyggjur verkalýðshreyfingarinnar af lagasetningunni og hvort að þingmaðurinn hafi áhyggjur af því að með því að taka þessi skref með þessum hætti sem þarna er gert ráð fyrir að við gætum einhverju móti verið að rýra réttindi vinnandi fólks og því ástæða til þess að kannski að hnykkja sérstaklega á því með einhverjum hætti í textanum að það ætti við. Því að í mínum huga snýst þetta ekki bara það að auka og eiginlega kannski allra síst að auka eitthvað viðskiptafrelsi eitthvað þess að það heldur snýst þetta miklu leyti það að þarna eru tiltekin réttindi sem að vinnandi fólk hefur fengið að vísu í skjóli þess að er að ræða tengingu við frídaga þjóðkirkjunnar. En það er kannski það sem að mér ég hef einna mestar áhyggjur af og það kemur fram í greinargerð frumvarpsins að þó að samtök opinberra starfsmanna hafi kannski verið tiltölulega hlutlaus gagnvart þessum breytingum að þá eru kannski sérstaklega ASÍ og stéttarfélög á þeim væng að lýsa að minnsta kosti áhyggjum og jafnvel andstöðu við breytingarnar allavega óbreyttar. Svarar hv. annar þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir andsvari. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og verð að viðurkenna í ljósi þess að þetta var ekki að fara að koma inn á mitt borð, þá er ég ekki búin að lúslesa þetta frumvarp sem hér liggur fyrir en bara tek heils hugar undir markmið þess. Og þegar ég rann yfir þessar umræður hérna samráð og þær athugasemdir sem það hefur komið, þá naut ég að hér segir í greinargerðinni með leyfi forseta að margar athugasemdirnar frá aðilum vinnumarkaðarins sem velferðarráðuneyti aflaði eru þess eðlis að þær lúta fremur að sjónarmiðum og stefnumörkun almennt hvað varðar málefni vinnumarkaðarins og heyra þetta undir félagsmálaráðuneytið. Og það er kannski það sem minn punktur snýr fyrst og fremst að ég tek undir það að við eigum að tryggja frelsi einstaklingsins til að veita og sækja þjónustu eða afþreyingu á helgidögum og í rauninni þetta afnám sem felst í þessum greinum í lögum helgidagafriðinn. Það sem að ég staldra við sérstaklega er breyting á lögum 40 stundum vinnuviku og mér þykir að þær áhyggjur sem hafa komið fram frá verkalýðsfélögum lúti þá frekar að því við horfum almennt bara á vinnuverndarlöggjöfina, hvort að við eigum að hafa sérstaka frídaga, hvers eðlis þeir eru, hvort farin verður sú leið sem hv. þingmaður nefndi hér áðan í ræðu eða hvort að þeir séu niðurnjörvaðir sem þeir dagar sem við þekkjum hingað til. Mér finnst það í rauninni bara svolítið önnur umræða og ætti þar af leiðandi frekar að takast á þeim vettvangi þar sem við værum að fjalla einhverja heildstæða löggjöf lýtur að vinnumarkaðnum. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson veitir andsvar öðru sinni. Frú forseti, ég þakka þingmanninum svarið. Mig langar í seinna andsvari aðeins að víkja því sem hún nefndi aftur ögn undir lok svars síns. Það er að segja þessu með frídagana. Hún kom hérna inn á áðan að sleppa öllum akkerum og hætta bara
að halda upp á einhverja tiltekna frídaga þjóðkirkjunnar. Ég persónulega er ekki þar. Hins vegar er það þannig að ég virði rétt þeirra sem að kynnu að vilja velja sér einhverja aðra daga, einhver önnur trúfélög sem vilja velja einhverja aðra daga eða einhverju sem eru ekki trúfélög eða er ekki í trúfélögum, að þeir gætu þá valið sér að vera með einhverja allt aðra daga. Ég geri ráð fyrir að tilteknir dagar í dagatalinu verði áfram rauðmerktir. Ég er ekki að mæla á móti því. Mín athugasemd átti við þessa daga sem eru í dag, heilagastur af öllu heilögu, svona innan gæsalappa, það er að segja dagarnir þar sem má í rauninni ekki trufla þig, eða á í rauninni ekki að reyna að trufla þig, að menn getur kannski haft svolítið val það hvaða daga þeir veldu undir það. Hv. Annar þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir svarar andsvari í síðara sinni. Virðulegur forseti, já, ég er glöð að heyra að við erum bæði þá svolítið íhaldssöm og viljum halda í heiðri þessum merku dögum sem við hingað til höfum haldið helga og byggjast nú margir hverjir en þó ekki alls ekki allir á kristinni trú. Og ég er glöð að heyra við séum ennþá að tala það sem rauða daga og held að það sé bara eðlilegt. En hvort að aðilar geti samið að gera í rauninni aðra daga þá að sínum helgidögum, verða þá ekki truflaðir af vinnuveitandi og eiga frí. Ég í rauninni stóð bara í þeirri meiningu að það væri hægt í samningum aðila. Ef það er ekki svo, þá finnst mér að það ætti að vera. Hvort að löggjöfin þurfi að breytast eitthvað til að það sé hægt, ég bara verð að viðurkenna að ég þekki það ekki. En ítreka það sem ég sagði bara áðan að mér finnst það þá vera umræða lýtur að vinnuverndarlögum og frelsi fólks til að semja sín á milli á markaði það. Og kannski höfum við eytt óþarflega miklum tíma að ræða þessi mál undir nákvæmlega þessu frumvarpi hér sem að mér heyrir svona á öllu að fólk sé allavega mjög sammála markmiðunum og það sem út af stendur þá, ef ég skil fólk rétt, virðulega þingmenn sem hér hafa talað, þá varðandi þetta með 40 stunda vinnuvikuna og það er þá kannski bara, ef að leyfa okkur að segja önnur Ella að taka umræðuna það síðar. Andsvar með lokið og til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Sigurður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni sem hafa tekið þátt í umræðum þetta mál sem hefur nú farið svona kannski út víða öll og svona undir lokin beinst að öðru en kannski helgidagafriðinum með beinum hætti, en það eins og ég kom að í framsögu minni og vil kannski árétta í lokin að það er tilgangur þessa frumvarps að auka frelsi manna til þess að veita og þiggja þjónustu á þeim frídögum sem við höfum hingað til haldið og höfum vísað í þeim efnum til helgidaga þjóðkirkjunnar. Það er tilgangurinn, að öðru leyti ekki að raska þeim frið sem að helgihaldi er veitt í núgildandi lögum helgidagafrið. Og þá er ég að vísa til þess að það sem eftir stendur þá í núgildandi lögum nái þetta frumvarp fram að ganga ákvæði verndun helgihalds í því skyni að tryggja frið og næði innan þeirra marka sem að greinir þá í 3. grein þá sem eftir stæði, þar sem kveðið er á að það sé óheimilt að trufla guðþjónustu og kirkjulegar athafnir eða annað helgihald með hávaða, eins og það er orðað þar, eða öðru því sem að kann að vera andstætt helgi viðkomandi athafna. Og af því að það kom til tals í umræðum í máli nokkurra þingmanna, hv. þingmanna, að þá er rétt að árétta það að þetta ákvæði laganna í dag og yrði þá áfram, eftir sem áður, þá er það ekki bara bundið við þjóðkirkjuna, heldur tekur líka til annarra trúfélaga. Þannig að það er ekki gerður greinarmunur þar á helgihaldinu, af því það var sérstaklega nefnt.
Ég tek hins vegar undir þau sjónarmið sem hér hafa fram komið að það þurfi að huga að því að frelsi manna til þess að gera samninga sína frídaga og haga þeim eins og þeim best hentar, það þarf auðvitað að vera tryggt og mætti að sjálfsögðu auka til muna, meðal annars með lögum endurskoðun á lögum 40 stunda vinnuviku og annað því lýtur að miðstýrðri kjarasamningagerð. Ég held að það sé löngu tímabært að huga að meira frelsi manna í þeim efnum og eins og menn hafa svo sem verið að ræða. Þannig að ég hvet hv. þingmenn sem hér hafa fjallað sérstaklega það að taka það upp á hér á þessu þingi en þó undir öðrum dagskrárlið en þessu. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 9. dagskrármálið vinnsla persónuupplýsinga í löggæslutilgangi stjórnarfrumvarp mál 555 á þingskjali 932, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég mæli fyrir frumvarpi til laga vinnslu persónuupplýsinga í löggæslutilgangi. Mál hér númer 555 á þessu þingi. Frumvarpið samið í þeim tilgangi að setja ein heildarlög persónuvernd og vinnslu persónuupplýsinga hjá stjórnvöldum á sviði löggæslu, ákæruvalds og fullnustu refsinga. Það jafnframt með frumvarpinu þá verið að innleiða tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins sem númer 2016/680 frá 27. apríl 2016 sem vernd einstaklinga að því að varðar vinnslu lögbærra yfirvalda á persónuupplýsingum í tengslum við að koma í veg fyrir, rannsaka, koma upp eða saksækja fyrir refsiverð brot eða fullnægja refsiviðurlögum og frjálsa miðlun slíkra upplýsinga og niðurfellingu ramma ákvörðunar ráðsins 2008/977 DIM, svona löggæslutilskipun. Þetta er sem sagt nafnið yfirskrift þessarar tilskipunar. En þessi tilskipun hluti af hinum svonefnda gagnaverndarpakka Evrópusambandsins sem auk tilskipunarinnar hefur að geyma hina almennu persónuverndarreglugerð númer 2016/679 vernd einstaklinga í tengslum við vinnslu persónuupplýsinga og frjálsa miðlun slíkra upplýsinga sem að þingheimur þekkir mjög vel enda var sú tilskipun innleidd með lögum númer 90/2018. En þessi tilskipun sem hér ræðir í þessu máli hún þó ekki hluti af samstarfi okkar á vettvangi EES, heldur telst þetta vera þróun á ákvæðum Schengen-réttarreglna í samræmi við samninginn sem ráð Evrópusambandsins gerði við Ísland og Noreg þátttöku þessara tveggja ríkja í framkvæmd og beitingu og þróun Schengen-gerða. Þannig að stjórnvöldum ber því að innleiða efni hennar í íslenska rétt á grundvelli þátttöku í Schengen-samstarfinu. Og með því að ákveðið og með þessari innleiðingu með setningu sérstakra laga þá óhætt að segja að frumvarpið feli í sér mikla réttarbót enda fyrstu heildstæðu löggjöfina persónuvernd á sviði refsivörslu að ræða. Þar sem efni frumvarpsins sniðið að eðli og þörfum viðkomandi stjórnvalda mun það þá búa til skýrari ramma utan meðferð á persónuupplýsingum og tryggja réttindi einstaklinga og auka gagnsæi í samskiptum borgaranna við umrædd yfirvöld. Hvað gildissvið þá frumvarpsins varðar þá tekur það til allra yfirvalda sem hafa lögum samkvæmt hlutverki gegn á sviði refsivörslu og teljast þannig lögbær í skilningi frumvarpsins. Eru þau tæmandi talin í frumvarpinu en meðal þeirra embætti ríkislögreglustjóra, lögregluembættin, landhelgisgæslan, tollstjóri og Fangelsismálastofnun. Viðkomandi stjórnvöld munu því koma til með að starfa eftir báðum persónuverndarlögum, það að segja lögunum sem ég nefndi hér áður númer 90/2018 persónuvernd. Það sem að sker þá úr hvor lagabálkurinn gildi tiltekna vinnslu persónuupplýsinga hvort að vinnslan fari fram í svonefndum löggæslutilgangi eða ekki. En það hugtak sérstaklega skilgreint í frumvarpinu. Í því sambandi skal nefnt að frumvarpið felur persónuvernd, stofnuninni þar að segja, allt eftirlit með framkvæmd laganna og kemur það því á endanum í hlut stofnunarinnar að skera úr hvort lögin skuli gilda komi upp vafi þess efnis.
Efni þessa frumvarps að mörgu leyti sambærilegt efni persónuverndarlaganna sem samþykkt voru á síðasta ári, en meginmunurinn er þó, eins og ég nefndi hér áður, að efni þess sérstaklega sniðið að starfi hinna lögbæru yfirvalda. Þannig gilda miklu leyti sömu meginreglur vinnslu persónuupplýsinga samkvæmt frumvarpinu og samkvæmt persónuverndarlögunum, auk þess sem sambærilegar reglur gilda ábyrgðar og vinnslu aðila persónuupplýsinga og eftirliti með þeim. En á hinn bóginn má nefna sem dæmi að ákvæði frumvarpsins og rétt einstaklinga til aðgangs að persónuupplýsingum taka sérstakt mið af sjónarmiðum vernd, rannsóknar og löggæsluhagsmuna og þar af leiðandi með tilheyrandi takmörkunum. Með tilliti til þess hversu viðkvæmar persónuupplýsingar almennt unnið með á þessu sviði, þá eru gerðar auknar öryggiskröfur aðgang einstakra starfsmanna að upplýsingum og rekjanleika aðgerða í þeim upplýsingakerfum sem stjórnvöld notast við. Þá í frumvarpinu kveðið sérstaklega á heimildir lögbærra yfirvalda til að miðla persónuupplýsingum innan og á milli þeirra í því skyni að greiða fyrir nauðsynlegt upplýsingaflæði. Jafnframt kveðið á heimildir til að miðla persónuupplýsingum til annarra opinberra aðila og einkaaðila, en umræddar miðlunarheimildir koma til viðbótar við þær heimildir sem viðkomandi yfirvöld hafa nú þegar samkvæmt lögum. Og þá svona lokum lagðar til breytingar á lögreglulögum sem eru númer 90/1996 með síðari breytingum. Og þá hér annars vegar kveðið á heimildir lögreglu til að vinna og miðla persónuupplýsingum almennt, en ákvæðinu ætlað að veita þeim heimildum sem lögreglan hefur nú þegar formlegri lagastoð. Hins vegar mælt fyrir heimild lögreglu til að miðla upplýsingum farþega og áhafnir flugvéla og annarra fara til erlendra yfirvalda til að koma í veg fyrir hryðjuverk eða önnur alvarleg afbrot. Lögregla og tollstjóri hafa nú þegar heimild samkvæmt tollalögum til að safna þessum upplýsingum, en það talið nauðsynlegt að lögregla hafi jafnframt heimild til að miðla þeim til erlendra yfirvalda, enda telst það grundvallarforsenda fyrir því að íslensk stjórnvöld geti tekið þátt í alþjóðasamstarfi á þessu sviði. Ég vísa að öðru leyti, virðulegur forseti, til frumvarpsins sem hér liggur frammi og athugasemda með því og legg til að málinu verði vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar og annarrar umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóð, svo umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hefur andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 10. dagskrármálið, Jafnréttissjóður Íslands, þingsályktunartillaga mál 570 á þingskjali 959, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar breytingu á þingsályktun nr. 13/144 Jafnréttissjóð Íslands. Tillagan lögð fram af formönnum allra stjórnmálaflokka. Jafnréttissjóðurinn var stofnaður með ákvörðun Alþingis 19. júní 2015 í tilefni af því að þá voru 100 ár liðin frá því að íslenskar konur hlutu kosningarétt og kjörgengi til Alþingis. Til upprifjunar má minna á að megintilgangur sjóðsins var að fjármagna eða styrkja verkefni og rannsóknir sem miða að því að efla jafnrétti kynjanna í íslensku samfélagi og á alþjóðavísu. Styrkt skulu verkefni sem hafa að markmiði að varpa ljósi á samfélagslegan, umhverfislegan og efnahagslegan ávinning af auknu jafnrétti, verkefni sem vinna gegn launamun kynjanna og efla almennt jafnrétti kynjanna á vinnumarkaði, verkefni sem ætlað að vinna gegn kynbundnu ofbeldi, þróunarverkefni í skólakerfinu, verkefni sem til þess fallin til að hvetja ungt fólk af báðum kynjum til aukinnar samfélagslegrar þátttöku og rannsóknarverkefni sem til þess eru fallin að varpa ljós á stöðu kynjanna jafnt í samtíð sem fortíð. Sjóðurinn nýtur framlaga af fjárlögum í 5 ár, 100 milljónir kr. á ári til ársloka 2020. Stjórnsýsla sjóðsins, bæði varsla hans og umsýsla, hefur hingað til heyrt undir velferðarráðuneytið en fluttist ásamt málaflokki jafnréttismála til forsætisráðuneytis í ársbyrjun 2019, eða 2019 eins og sumir segja. Stjórn Jafnréttissjóðs Íslands var fyrst kosin á Alþingi 15. mars 2016 og gegnir því hlutverki að meta umsóknir og úthluta styrkjum sem gert á kvenréttindadaginn 19. júní ár hvert. Stjórnin hefur átt samvinnu við félagasamtök kvenna, aðila á vinnumarkaði, ráðuneyti, skóla, sjóði, stofnanir um viðfangsefni og uppbyggingu og hefur stuðlað að þekkingarsköpun í jafnréttis- og kynjafræðum og fjölbreyttum verkefnum sem miða að réttlátara samfélag og auknu lífsgæði. Hér gerð ákveðin tillaga breytingar á sjóðnum sem hefur það markmið að efla stjórnsýslu og starfsemi hans.
Tillögurnar fela í sér þær breytingar að fækka verði í stjórn sjóðsins, að forsætisráðherra skipi stjórn sjóðsins til ársloka 2020, 3 aðalmenn og 3 til vara, að stjórnsýsla sjóðsins, þar með talið varsla hans og dagleg umsýsla, verði hjá Rannís, Rannsóknarmiðstöð Íslands, en ekki inni í ráðuneytinu. Gert er ráð fyrir því hins vegar að sérfræðingur og skrifstofu jafnréttismála í forsætisráðuneytinu verði tengiliður ráðuneytisins við Rannís vegna sjóðsins. Að áherslur við úthlutun úr sjóðnum taki mið af Ég líka eða MeToo-hreyfingunni, þannig að við úthlutun áranna 2019 og 2020 verði kallað eftir umsóknum til verkefna og rannsókna sem stuðla að fræðslu og forvörnum með það að markmiði að útrýma kynbundinni og kynferðislegri áreitni, kynbundnu ofbeldi í íslensku samfélagi. Þannig verður lögð áhersla á að styrkja verkefni sem stuðla að fræðslu og forvarnastarfi fyrir ungt fólk ofbeldi, áreitni, einelti og orðræðu sem ýtir undir slíkt, fræðslu fyrir ungt fólk ábyrga afstöðu til kynlífs, kláms og kynbundins ofbeldis og aukinni þekkingu á vörnum og samræmdum viðbrögðum við ofbeldi í nánum samböndum, þar með talið heimilisofbeldi. Frú forseti, á þeim árum sem Jafnréttissjóður hefur starfað hafa ótal mörg verkefni hlotið styrki úr sjóðnum og þannig hefur þekking á jafnréttismálum verið efld til muna. Ég tel að með aukinni áherslu á fræðslu og forvarnir sem einkum beinast að ungu fólki séum við meðal annars að bregðast við þeim veruleika sem Ég líka eða MeToo-hreyfingin afhjúpaði, en hátt í 1000 konur úr öllum lögum íslensks samfélags hafa greint frá mismunun, áreitni og ofbeldi sem þær hafa þurft að þola á opinberum vettvangi sem og í einkalífi. Sögur kvenna af erlendum uppruna tengslum við þessa byltingu vörpuðu ljós á margþætta mismunun sem viðgengst á Íslandi og er löngu tímabært að við horfumst í augu við. Með aukinni þekkingu á eðli og afleiðingum áreitni og ofbeldis byggjum við grunn að stefnu og aðgerðum sem geta spornað gegn kynjamisrétti og afbyggt hið skaðlega kynjakerfi sem fer illa með okkur öll sama hvers kyns við erum. Samhliða þurfum við að efla skilning og vitund margþætta mismunun sem meðal annars beinst gegn konum af erlendum uppruna, hinsegin konum og fötluðum konum og raunar fólki af öllum kynjum sem tilheyrir viðkvæmum hópum í samfélaginu. Ég vil þakka formönnum flokka, en á sínum tíma voru það formenn stjórnmálaflokka á Alþingi sem fluttu þessa tillögu. Ég vil þakka formönnum flokka fyrir að vera samstilltir hér á þessari tillögu og ég vil ítreka það að í ljósi þess að skipan stjórnar sjóðsins er breytt með þessum hætti að ég mun eiga samtöl við formenn flokka núna þann fulltrúa sem forsætisráðherra skipar og að vera formaður sjóðsins. Ég tel mjög mikilvægt sú samstaða sem við höfum náð hér í ýmsum góðum jafnréttismálum, framfaramálum á sviði jafnréttis í víðfeðmri skilningu og ég tel að þessar breytingar séu til þess fallnar að efla sjóðinn enn og treysta hlutverk hans sem hefur hins vegar þegar sýnt sig að hann hefur skipt verulegu máli við það að efla umræðu, fræðslu og rannsóknir á sviði jafnréttismála. Ég vil leggja til að lokinni umræðu þessa tillögu að henni verði vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Frú forseti, já, ég er komin hingað upp til þess að lýsa sjálfsögðu yfir eindregnum stuðningi við þetta mál. Það skiptir miklu máli að verði haldið áfram, en auðvitað erum við líka svolítið að horfa í reynsluna á þeim ári síðan 2016 síðan að sjóðurinn hefur starfað, en það er rétt, hann til hans var stofnað veglega að mínu mati árið 2015 í tilefni 100 ára kosningaréttar kvenna hér á Íslandi. Við skulum aðeins hafa því í huga á sínu tíma var til jafnréttissjóður. Hann var stofnaður 2005 að tilstuðlan Halldórs Ásgrímssonar sem vildi efla rannsóknir einmitt í jafnréttismálum, kynjafræðum og svo framvegis. Það er svona kannski upphafið að þessu og síðan 2015 þá er ákveðið að reyna að nýta þann rannsóknarsjóð sem var þá innan félagsmála og jafnréttisráðuneytisins á sínum tíma og reyna að efla hann frekar og það voru tekin stórhuga skref síðan með ríkisstjórninni 2015 undir forystu Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar og síðan annarra formanna sem voru á þáverandi ályktun og til þessa sjóðs var stofnað. Og það er svo sannarlega rétt að sjóðurinn er búinn að fara yfir ótal umsóknir og margvísleg verkefni verið styrkt. Það er rétt að draga það fram. Ég var fyrsta hlutann líka í stjórn sjóðsins
á sínum tíma og það voru ótrúlega merkileg verkefni og rannsóknir sem voru styrkt á sínum tíma. En auðvitað þarf að þróa þetta og þroska og meðal annars taka enn frekari og markvissari viðmið, meðal annars að þeim viðmiðunum sem við höfum varðandi vísindi og rannsóknir, og þess vegna tel ég farsælt skref sem við höfum sammælst að færa þetta yfir til Rannís. Þar komin mikil reynsla á það að fara yfir umsóknir og setja fram ákveðnar kröfur. Að því sögðu að þá meina ég líka að það var ríkur pólitískur vilji á sínum tíma að hafa þetta svolítið vítt og stjórnin hefði svolítið víðtæka heimild til að koma til móts við nýbreytni eða nýjar áherslur í samfélaginu. Og það má kannski segja að með þessari tillögu sem beinlínis að taka tillit til meðal annars MeToo áhrifanna beint inn í þingsályktunartillöguna, þá var engu að síður sú heimild til staðar fyrir stjórn sjóðsins. Og hún var ekki eingöngu með fullri virðingu fyrir háskólum landsins að einblína eingöngu á háskólarannsóknir, heldur önnur verkefni. Það gat verið kvikmyndaverkefni til þess að efla konur, til dæmis stuðla að aukinni jafnréttisumræðu eða áherslum gagnvart Tyrklandi, man ég eftir einni umsókn, en síðan líka hvernig hægt að efla konur, til dæmis valdeflaðar á landsbyggðinni innan ákveðinna atvinnugreina og svo framvegis. Þannig að það skiptir máli að það fólk sem við veljum hafi ekki bara traust heldur líka sjálfstraust til þess að takast á við ólíkar umsóknir sem endurspegla samfélag ólíkra einstaklinga. En eftir stendur að markmiðið að auka rannsóknir á sviði jafnréttismála og hvort sem þau eru, og markmiðið meðal annars sem segir hér í greinargerðinni að styrkja verkefni sem varpa ljósi á samfélagslegan, umhverfislegan og efnahagslegan ávinning af auknu jafnrétti. Og ég held og vona það að við séum öll sammála það hér í þessum þingsal að jafnrétti efnahagsmál. Jafnrétti samfélagsmál og jafnrétti skiptir okkur öll gríðarlega miklu máli og þess vegna viljum við stuðla að auknum rannsóknum. Ég lagði áherslu á það þegar hæstv. Forsætisráðherra kallaði eftir samstöðu varðandi framlagningu þessa máls sem mér fannst að sjálfsögðu eðlilegt að taka, að fyrirkomulagið á skipan stjórn sjóðsins yrði með þessum hætti, en ég undirstrikaði og ég vil fagna því sérstaklega að hæstv. Ráðherra hafi getið þess í sinni ræðu að það verði samráð, þó það sé erfitt með 8 flokka, en að það verði haft samráð að þeir einstaklingar sem veljast þarna inn fyrir hönd, eða sá einstaklingur sem hæstv. Forsætisráðherra eða ráðherra jafnréttismála hverju sinni sem hann að það verði ákveðið samráð haft skipan hans, því að það hafa allir flokkar metnað í því að þessum málum miði vel áfram, og þá skiptir sá einstaklingur sem leiðir stjórn sjóðsins auðvitað miklu máli, enda hafa verið góðir formenn í sjóðnum fram til þessa. Að öðru leyti þá vona ég að þetta fari vel og hratt í gegnum nefndina með eðlilegum að sjálfsögðu undirbúningi og yfirferð þingsins. En eins og ég segi, við í Viðreisn við styðjum að sjálfsögðu þetta mál. Það síðan annað tilefni til þess að ræða, því að sjóðurinn var á sínum tíma samþykktur til 5 ára, 100 milljónir á ári. Hvað við gerum síðan í kjölfarið árið 2020 þegar í rauninni formlega sjóðurinn rennur sitt skeið á enda. Það ekki sjálfgefið að það eigi að framlengja slíkt. Ég held að við höfum alltaf að nota þá tækifæri að spyrja hvað getum við gert betur, hvaða reynslu höfum við af starfrækslu sjóðsins, en eins og þetta núna að þá tel ég þetta til fyrirmyndar meðal annars og sýnir mikla samstöðu sem getur verið í þessu þingi í einmitt mikilvægum málaflokki eins og jafnréttismálin eru. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Forseti, eins og fram kom í máli hæstv. Forsætisráðherra þá var það meirihluti stjórnar sem gerði þá tillögu að breytingu til þess að tryggja framgang og framtíðarskipan Jafnréttissjóðs Íslands og starfsemi hans, enda á sjóðurinn jafnmikið erindi núna eins og áður þegar til hans var stofnað í svo stóru umfangi 19. júní 2015. Eins og fram kom hér í máli áðan hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar
Gunnarsdóttur þá hefur þessi vegferð verið viðamikil. Það er búið að veita styrki bæði til fræðilegra verkefna sem og það sem við höfum valið að kalla verkefnatengd verkefni, ef svo má segja. Og það hefur í rauninni gefið sjóðnum töluvert meira vægi og ég vona svo sannarlega að það haldi áfram. Ekki aðeins að við verðum inn í, háskólasamfélaginu, því að það er mjög auðvelt fyrir þá sem eru þar inni að sækja styrki, enda kunna þeir að sækja styrki. Og oft og tíðum máttum við í stjórninni skoða umsóknir ansi gaumgæfilega til þess að þær fengju brautargengi, þó svo að þau væru ekki algjörlega, hvað maður skal tala fylgdu þau skilyrði sem fræðasamfélagið stundum setur. Mér finnst mjög gott að áfram á að kalla eftir umsóknum til þessara verkefna og að rannsóknir verði auðvitað áfram inni. Það er líka áhersla á fræðslu og forvarnir sem er mjög mikilvægt og kannski erum við öll í samfélaginu að fara svolítið á þá braut. Það er ótrúlega metnaðarfullt markmið að ætla að útvíkka aðeins sjóðinn, eða það er réttara sagt að setja áherslur á að útrýma kynbundinni og kynferðislegri áreitni sem og kynbundnu ofbeldi. Og mér finnst mjög gott að sjóðurinn muni styrkja verkefni sem snúa sérstaklega ungu fólki. Það sem rætt um ábyrga afstöðu til kynlífs, kláms og kynbundins ofbeldis og þá verkefni, enn og aftur verkefni, sem stuðla að aukinni þekkingu á forvörnum og sem sagt þessum samræmdu viðbrögðum sem við ræðum oft sem er því miður að finna í nánum samböndum. Ég vil að lokum þakka stjórn Jafnréttissjóðsins fyrir og sérstaklega vil ég nefna hér Árna Matthíasson og Guðna Elísson sem hafa staðið vaktina, svo má segja, í gegnum þessi ár sem nú eru að renna sitt skeið á enda og ég óska hæstv. Forsætisráðherra til hamingju með að vera búin að fá sjóðinn aftur heim. Til máls tekur hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég hér komin örstutt til að fagna þessari tillögu til þingsályktunar breytingu á þingsályktun Jafnréttissjóð Íslands. Þetta er breyting á samþykkt sem gerð var hinn 19. júní 2015 í tilefni 100 ára afmæli kosningaréttar íslenskra kvenna. En þá var samþykkt á Alþingi tillaga til þingsályktunar að stofna Jafnréttissjóð Íslands sem nyti framlaga á fjárlögum í 5 ár. Nú er verið að gera breytingar sem raunar komu til umræðu í hópi þingmanna hér þegar var verið að samþykkja tillöguna upphaflega einmitt að skynsamlegt væri að Rannsóknarmiðstöð Íslands, Rannís, sæi daglega umsýslu sjóðsins. Það myndi tryggja faglega vörslu og ákveðna faglegt utanumhald þá stjórn sem væri falið að stýra sjóðnum. Og ég tel þessa breytingu mjög mikilvæga. Einnig var þá í aðdraganda þess að tillagan var samþykkt til umræðu á meðal í það minnsta margra þingkvenna að það þyrfti að bæta við verkefnum og leggja einmitt meiri áherslu á þau verkefni sem nú eru komin hér inn í D, E, F og G-lið fræðslu og forvarnir í íslensku samfélagi og orðræðu sem ýtir undir slíkt, fræðslu fyrir ungt fólk
og auknar forvarnir og samræmd viðbrögð við ofbeldi í nánum samböndum. Mér finnst það mjög mikilvægt að þetta komi hér fram að þegar málin eru rædd og þó að náist ekki árangur í fyrstu umferð, þá þýðir það oft að þolinmæði skilar árangri þegar upp staðið. Ég vil þess vegna bara ítreka ánægju mína með þessa tillögu, held að hún skili okkur fram á veginn. Ég held að sú stjórn sem hefur unnið hafi unnið vel og gott að þessar tillögur koma meðal annars frá henni eða stuðning og þær séu studdar af fráfarandi stjórn. Að þessum tíma loknum 2020 þá er að sjálfsögðu mikilvægt að meta starfið, leggja mat á það sem að farið hefur fram og horfa þá til framtíðar, hvaða verkefni verða brýnust þá. Það verða örugglega brýn jafnréttisverkefni. Þau gætu orðið á öðrum sviðum, ekki endilega jafnrétti kynjanna, heldur jafnrétti á öðrum sviðum og þetta er einmitt sjóður sem á að geta verið með puttann á púlsinum, hversu stór sem hann er hverju sinni. Næstu tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, það er fagnaðarefni að þessi tillaga til þingsályktunar er lögð fram og hún setur metnaðarfull markmið og víkkar út hlutverk sjóðsins. Ég held að það blandist engum hugur það að það er mjög mikilvægt að vinna með skipulegum hætti gegn ofbeldi og kynbundnu ofbeldi ekki síst og auka þar forvarnir og fræðslu. Ég vil þó benda á að það er mjög mikilvægt að þessari fræðslu sé ekki síst beint inn á við í kerfinu okkar sjálfu. Til dæmis réttarvörslukerfinu, það er mjög mikilvægt að þeir aðilar sem þar starfa, allt frá löggæslu og til dómstóla, beri gott skynbragð á það í hverju kynferðislegt ofbeldi er falið og gildi þess að menn meðal annars skilji vel það breytta viðhorf sem er í samfélaginu varðandi kynferðislegt samneyti fólks og hvenær fólk er að fara yfir mörk í því samhengi. Og ég leyfi mér að benda á að sá sem hér stendur hefur lagt fram tillögu til þingsályktunar sem meðal annars felur sérstaklega í sér að fræðslu sé beint inn í réttarvörslukerfið ásamt öðru. Þannig að ég vona að sú tillaga fái einnig framgang hér í þinginu, en ég vil ítreka stuðning minn við þetta mál og tel það afar mikilvægt og sýni að það er orðin viðhorfsbreyting í samfélaginu til allra þessara mála og hún nær hér upp í hið háa Alþingi og er það vel vegna þess að við sem hér stöndum höfum færi til þess að efla og bæta þetta starf til þess að ná mjög mikilvægum árangri fyrir samfélagið allt. Máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, ég vil fyrst og fremst nýta tækifærið og þakka þeim hv. þingmönnum sem hér hafa talað, ekki síst þeim hv. þingmönnum sem hafa setið í stjórn sjóðsins og kynnst starfi hans innan frá. Þakka þeim sömuleiðis fyrir þeirra störf á vettvangi sjóðsins. Það er mikilvægt og það eru verðmæti í því fólgin fyrir samstöðu sem finna má hér á Alþingi Íslendinga jafnréttismálin. Og af því að við Íslendingar
erum auðvitað ánægð með það þegar við skipum okkur í efsta sæti á lista World Economic Forum þegar kemur að kynjajafnrétti. Það hefur ekki síst gerst að mínu mati vegna þess að það hefur náðst þverpólitísk samstaða jafnréttismál, að berjast fyrir jafnrétti kynjanna á ólíkum vígstöðum. En það sem ég skynja líka og heyri á máli hv. þingmanna sem hér tala að þessari baráttu verður líklega aldrei lokið og það margt sem til að mynda sá listi þar sem við mælumst efst mælir ekki. Og það eru einmitt þeir þættir sem við erum að ræða sérstaklega í þessari tillögu af því að við ætlum ekki að láta þar staðar numið í baráttunni fyrir auknu jafnrétti, heldur einmitt fara að einbeita okkur að því að útrýma þeirri meinsemd sem kynbundið ofbeldi og kynbundin áreitni í íslensku samfélagi. Og það gleður mig að heyra þá samstöðu sem hér í þessum sal og birtist í þessari tillögu. Þannig að ég vona að þetta verði til gæfu, þessi breyting á sjóðnum, en síðan auðvitað þarf að ræða það eins og hér kom fram í máli hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur, það þarf auðvitað að ræða það síðan hvað tekur við að loknu árinu 2020 og hvernig við ætlum að halda áfram að styrkja og treysta fræðsluverkefni, rannsóknarverkefni og önnur verkefni sem stuðla að auknu jafnrétti í samfélaginu. En ég þakka hv. þingmönnum fyrir umræðuna og vona að þessi tillaga eigi eftir að fá góða afgreiðslu hér á þinginu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hefur andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 11. dagskrármálið, sjúkratryggingar, frumvarp, mál 513 á þingskjali 842, 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég mæli fyrir frumvarpi breytingu á lögum sjúkratryggingar, nr. 112/2008 með síðari breytingum aukið aðgengi að sálfræðimeðferðum. Ég vil fyrst byrja hér í rauninni ræðu mína að þakka fyrir þann breiða stuðning sem að þetta góða mál hefur hlotið á þinginu, en það eru samtals 24 þingmenn úr öllum flokkum sem að standa að málinu. Það er að segja meiri þriðjungur þingsins ber því hér fram mál að greiða fyrir aðgengi að sálfræðiþjónustu að því að sjúkratryggingar taki til sálfræðimeðferðar og því ber auðvitað að fagna. Meginmarkmiðið með frumvarpi þessu að almenn sálfræðiþjónusta falli undir greiðsluþátttökukerfi Sjúkratrygginga Íslands og verði þannig veitt á sömu forsendum og önnur heilbrigðisþjónusta. Sálfræðiþjónusta í dag undanskilin almennri greiðsluþátttöku sjúkratrygginga, en vaxandi fjöldi fólks greinist með geðraskanir eða önnur andleg veikindi en aðgengi að úrræðum og þjónustu fyrir þennan hóp, það er takmarkað og kostnaðurinn oft töluverður eins og við þekkjum mýmörg dæmi. Það er gríðarlega mikilvægt að tryggja að þeir sem eru með virk einkenni fái lausn á sínum vanda sem fyrst til að koma í veg fyrir þennan vítahring lyfja, þunglyndis og óvirkni. Slíkt getur haft alvarlega afleiðingar bæði fyrir þá sem þurfa á hjálp að halda, fjölskyldur þeirra en ekki síður samfélagið allt. Frumvarpinu því ætlað að tryggja bætt aðgengi einstaklinga að sálfræðiþjónustu. Aðgengi að sálfræðiþjónustu lykilatriði þegar kemur að því að greina kvilla snemma og tryggja nauðsynlega meðferð eftir að greining liggur fyrir. Samkvæmt klínísku leiðbeiningum landlæknis á gagnreynd sálfræðimeðferð, sem sú aðferð eða meðferð sem hefur í rannsóknum sýnt mestan árangur, hún á að vera fyrsti meðferðarkostur við kvíða, þunglyndi og öðrum sálrænum kvillum. Fyrsti meðferðarkostur samkvæmt klínískum leiðbeiningum landlæknis. Reyndin því miður önnur í dag og allt of oft gripið í lyfjagjöf sem fyrsta valkost. Sálfræðimeðferð í stað lyfjagjafar gerir það að verkum að það ráðist að rótum vandans og getur komið í veg fyrir eða dregið verulega úr lyfjagjöf. Þrátt fyrir það slík meðferð oftast ekki raunhæfur kostur nema fyrir hluta almennings þar sem framboð of takmarkað innan heilsugæslunnar með tilheyrandi biðlistum og töfum á nauðsynlegri meðferð.
Þar spilar einnig inn í að það er ekki heimild til samninga samkvæmt gildandi lögum um að sjúkratryggingar taki til nauðsynlegrar sálfræðimeðferðar. Ólíkt annarri heilbrigðisþjónustu er því sálfræðiþjónusta fyrst og fremst í boði á starfsstofum sjálfstætt starfandi sálfræðinga án opinbers stuðnings við þá sem þurfa á þjónustunni að halda. Og þetta viljum við laga. Algengi sjálfsvíga og geðrænna veikinda er alvarlegt vandamál. Orsakir eru mismunandi og margar. En ljóst er að bregðast verður við þessum vanda. Forvarnir í heilbrigðismálum skipta þar miklu máli og á það jafnt við líkamlega sjúkdóma sem andlega. Lykilatriði er að greiða aðgengi fólks að fyrirbyggjandi úrræðum og auka möguleika á því að takast strax á við sjúkdóma eins og þunglyndi, eins og kvíða sem virðist vera að aukast meðal ungs fólks. Slíkt myndi án efa hafa jákvæð þjóðhagsleg áhrif til lengri tíma. Koma þarf til móts við ósýnilega sjúkdóma líkt og komið til móts við þá sem sýnilegir eru. Þannig má auka lífsgæði fólks. Enginn á að neita sér þjónustu vegna kostnaðar eða skorts á aðgengi, en samkvæmt upplýsingum Hagstofu þá telja 33% fólks sig ekki hafa efni á geðheilbrigðisþjónustu. Og þetta á sérstaklega við ungt og tekjulágt fólk. Algengast þykir að einstaklingur þurfi á bilinu 10 til 15 meðferðartíma hjá sálfræðingi til að ná bata. Algengasta verð á sálfræðitíma í dag þar á bilinu 14 til 18.000 krónur. Bein útgjöld vegna slíkrar meðferðar er því talin í hundruðum þúsundum króna sem ekki er á færi hvers sem er að reiða af hendi. Virðulegur forseti, ég tel að mikilvægasta verkefnið okkar er að setja unga fólkið okkar hér í forgang og horfast í augu við þann raunveruleika sem blasir við okkur á Íslandi í dag. Á dögunum kom fram í fréttum niðurstöðu á rannsókn sem gerð var í 44 Evrópulöndum á líðan unglinga að þar kom fram að íslenskir unglingar hafa aldrei mælst daprari og að þróunin á líðan hérlendis sé slæm. Þar kom fram að 39% nemenda í 10. bekk fundu fyrir depurð vikulega eða oftar. Hér eru augljósar vísbendingar sem við berum ábyrgð á að bregðast við. Eftir 18 ára aldur hafa síðan einstaklingar ekki sama rétt til niðurgreiðslna og þeir nutu áður og meðan á námi stendur hefur fólk ekki sama aðgang að styrkjum, til dæmis styrkjum stéttarfélaga til að sækja sálfræðiþjónustu og jafnaldrar þeirra síðan á vinnumarkaði. Aldurshópurinn því 18 til 25 ára er sá aldurshópur sem er í hvað mestri hættu þegar kemur að andlegum veikindum en í rauninni í hvað snúnustu aðstöðunni. Samkvæmt evrópskri heilsufarsrannsókn frá árinu 2015 þá mældust fleiri ungar konur á þeim aldri með þunglyndiseinkenni á Íslandi en í nokkru öðru Evrópuríki. En hérlendis mælist 5. hver kona á þeim aldri með þunglyndiseinkenni. Þá er algengasta dánarorsök íslenskra karlmanna á aldrinum 18 til 25 ára sjálfsvíg. En árlega deyja 6 menn á þeim aldri af þeim völdum. Yfir heildina litið taka 11 til 13 af hverjum 100.000 líf sitt á hverju ári sé litið til nýjustu talna sjálfsvígstíðni á Íslandi. Yfirlæknir geðsviðs Landspítalans sér ekki fram á að sú tíðni lækki á næstunni. Við erum að tala 11 til 13 af hverjum 100.000 sem geta tekið líf sitt á hverju ári, samkvæmt þessum nýjustu tölum. Helmingur íslenskra ungmenna á aldrinum 16 til 25 ára hefur hugsað að enda líf sitt og af þeim hefur 1 af hverjum 10 gert eitthvað til að skaða sig. Þá gefa niðurstöður nýrrar skýrslu embættis landlæknis sjálfsvígshugsanir og sjálfsvígstilraunir meðal íslenskra ungmenna til kynna sláandi staðreynd en samkvæmt henni þá sögðust 350 drengir og 613 stúlkur árið 2016 hafa gert tilraun til sjálfsvígs einhvern tímann á ævinni eða 9% ungmenna á Íslandi. Mikilvægt er að auka aðgengi að geðheilbrigðisþjónustu fyrir alla.
En jafnframt þurfa auðvitað að liggja fyrir raunhæf úrræði til að koma sérstaklega til móts við þá hópa samfélagsins sem eru í hvað mestum áhættuvanda, líkt og ungt fólk eða félagslega bágstatt fólk. Þetta eru þeir hópar sem ég vil sérstaklega draga hér fram. Ég tel gríðarlega mikilvægt að þingið, löggjafarvaldið og fjárveitingavaldið sendu þau skilaboð að við ætlum okkur að fjárfesta í geðheilbrigði. Það er góð fjárfesting. Rekja má brotthvarf meðal annars íslenskra háskólanema úr háskólum að miklu leyti til slæmrar geðheilsu. Það felur í sér umtalsverðan samfélagslegan kostnað þegar ungt fólk hverfur frá námi eða dettur úr virkni. Fjármunum er sem stendur ekki forgangsraðað rétt til að bregðast við þessum vanda. Það leiðir til umfangsmeiri vandamála og kostnaðarmeiri úrræða til að bregðast við þeim. Lyfjakostnaður vegna andlegra vandamála er að miklu leyti niðurgreiddur en mikill skortur hefur verið á öðrum úrræðum en lyfjameðferð við þunglyndi og kvíða. Ávísanir þunglyndislyfja hafa færst í aukana. Árið 2017 þá leystu 31.000 konur út þunglyndislyf og 17.000 karlar eða 48.000 einstaklingar sem hafa leyst út þunglyndislyf á árinu 2017. Til hliðsjónar ber að nefna að samkvæmt upplýsingum frá landlækni þá leystu 46.200 ríflega einstaklingar út þunglyndislyf á Íslandi árið 2016 sem var þá 22% aukning frá árinu 2012. 22% aukning frá 2012 til 2016. Hér er að ræða, virðulegi forseti, nokkur 100 milljóna króna kostnaður ríkisins vegna geðlyfjanotkunar á ári hverju. Á Íslandi eru rúmlega 17.000 manns á örorkubótum. Það er spáð að 2030 þá verðu einstaklingar á örorkubótum 21.000 með árlegum kostnaði upp á 107 milljarða króna. Þetta er handan við hornið og við getum ekki slegið framtíðinni á frest. Stærstur hluti örorkubóta er síðan greiddur vegna geðrænna veikinda fólks eða stoðkerfisvanda. Það að fjárfesta í forvirkum aðgerðum á þessu sviði mun að öllum líkindum fela í sér langtímasparnað þegar fram í sækir. Árið 2017 höfðu 80% allra kvenna á Íslandi fengið ávísað þunglyndislyfjum og rúmlega 10% karla. Notkun Íslendinga á þunglyndislyfjum, eins og ég gat áðan, er tvöföld. Hún er mikil og hún er tvöföld á við meðaltal OECD og 24% meiri en svo OECD-þjóð sem notar næstmest og það eru Ástralir. Þau eru 24% með meiri notkun heldur en næsta þjóð sem er í sæti 2. Af þeim 27.000 einstaklingum sem hefðu fengið ávísað svefnlyfjum árið 2003 voru 11.000 enn að fá svefnlyf á þessu ári, eða sem sagt á árinu 2018 þegar við vorum að vinna að gerð frumvarpsins. Í nóvember hafði 33.000 Íslendingar fengið ávísað svefnlyfjum. Samkvæmt upplýsingum frá landlækni hafa Íslendingar notað 37% meira af svefnlyfjum en næsta Norðurlandaþjóð sem er Svíþjóð. 37% meira en næsta Norðurlandaþjóð. Sé litið til viðbragða samfélags og stjórnvalda við geðrænum veikindum annars vegar og líkamlegum veikindum hins vegar, þá er talsverður munur þar á. Frekari skilningur og stuðningur ríkir hvað varðar hið síðarnefnda og í garð sjúklinga. Raunar mætti hér segja að ekki sé hægt að tala þetta í tvennu lagi, þar sem geðræn veikindi þau hafa ávallt líkamlegar afleiðingar og oftar en ekki eru orsakir þeirra að miklu leyti að finna í líffræðilegum þáttum líkamans, erfða- og taugafræðilegum þáttum hans nánar tiltekið. Þrátt fyrir það þá er töluverður munur þegar kemur að viðbrögðum og viðleitni stjórnvalda og samfélagsins. Það er mikilvægt að hvers konar samfélags- og menningarbundni fordómar hindri ekki einstaklingana, fólkið okkar út í samfélaginu, í að leita sér viðeigandi heilbrigðisþjónustu til að bæta geðheilbrigði sitt. Framkvæmd þeirra fyrirheita sem einkennt hafa umræðuna geðheilbrigðismál
hlýtur því að vera rökrétt framhald stjórnvalda, enda getur ekki annað staðist en að við viljum öll gera allt sem í okkar valdi stendur til að koma til móts við erfiða og raunar lífshættulega stöðu almennings, sér í lagi ungs fólks með fíknivanda og ýmsar geðraskanir. Hvað varðar samanburð við Norðurlöndin, þá er sálfræðikostnaður niðurgreiddur víða á Norðurlöndum. Í Noregi er sálfræðiþjónusta inn í þeirri þjónustu sem afsláttarkort gilda ásamt almennri læknisþjónustu og fleira. Í Danmörku getur einstaklingur valið á milli þess að vera skráður hjá heimilislækni og þurfa þá tilvísun til sérfræðilækna, sálfræðinga og annarra meðferðaraðila, eða vera ekki skráður með heimilislækni og geta þá sjálfir leitað þangað sem þeir vilja án tilvísana og greiða þá sjálfir hluta kostnaðar. Báðir hópar þurfa þá tilvísun frá lækni til að eiga rétt á niðurgreiðslu og þarf sálfræðingurinn að hafa samning við hið opinbera. Einstaklingar greiða 410 danskar krónur fyrir fyrsta tímann og 342 danskar krónur fyrir næstu tímana og gildir tilvísunin fyrir allt að 12 tíma meðferð, 24 tíma í ákveðnum aðstæðum. Í sumum sveitarfélögum eru niðurgreiðslur hærri vegna sálfræðiþjónustu. Einstök verkefni bjóða líka ókeypis sálfræðimeðferð vegna sérhæfðra tilvika, svo sem sjálfsvígsáhættu, áfengisneyslu og fleira. Börn undir 18, þau greiða almennt ekki fyrir heilbrigðisþjónustu, þar með talið sálfræðiþjónustu. Í Svíþjóð bera sýslurnar ábyrgð á heilbrigðisþjónustunni og er á valdi hverrar sýslu að ákvarða greiðsluþátttöku vegna heilbrigðisþjónustu. Þak á greiðslur er ákveðið á landsvísu og er nú 1150 sænskar krónur á 12 mánaða tímabili. Þar hefur verið gerður samningur við sjálfstætt starfandi sálfræðinga þar sem kostnaðurinn er lægri og kostar heimsóknum þá það sama og læknisheimsókn. Í mörgum sýslum má finna síðan í Svíþjóð þá sérstaka móttöku fyrir ungt fólk þar sem hægt er að fá ódýra sálfræðiaðstoð. Í Finnlandi þá niðurgreiðir ríkið sálfræðiþjónustu í endurhæfingarskyni fyrir fólk á aldrinum 16 til 67 ára í allt að 200 skipti á 3 árum sæki einstaklingur þjónustu til sálfræðinga með samninga við þá. Það þarf að sækja samkvæmt ákveðnum reglum. Börnum og unglingum er að mestu leyti sinnt með sálfræðiþjónustu innan skólakerfisins og síðan innan heilsugæslunnar. Það liggur ekki fyrir frumvarp þetta ekki frekar heldur en önnur þingmannamál, en það má, og við vitum það, ætla að með því að fella sálfræðiþjónustu undir almannatryggingakerfið og auka þar með aðgengi fyrir almenning að geðheilbrigðisþjónustu, þá verði unnt að spara stjórnvöldum háar upphæðir til lengri tíma. Fjárfestingar í mannauði og geðheilbrigði eru þjóðhagslega hagkvæmar og skila sér margfalt tilbaka eins og rannsóknir og dæmin sýna. Nýverið birtist frétt meðal annars nýgengi örorku vegna stoðkerfisvanda að hún hafi minnkað með tilkomu niðurgreiðslu sjúkraþjálfunar frá ríkinu. Slíkt er dæmi þann ávinning sem hlýst af því að ríkisvaldið það fjárfesti í forvörnum og fyrirbyggjandi aðferðum í stað þess að reiða alltaf fram plástra af góðu vilja reynda til þess að setja á einstaklinga til skemmri tíma. Það hefur sýnt sig að fyrirbyggjandi aðferðir, líkt og sálfræðiþjónusta, skila árangri og auka þar með líkur á að einstaklingar nái að viðhalda heilbrigði og virkni í samfélaginu. Þetta er að mati flutningsmanna góð forgangsröðun fjármuna sem vel er hægt að rökstyðja sem þjóðhagslegan ávinning. Þess vegna vil ég leyfa mér, virðulegi forseti, að mæla með því í lokin að frumvarpið gangi síðan til meðferðar hjá hæstvirtri velferðarnefnd og til annarrar umræðu og ég vonast heitt innilega og af einlægni til þess að málið fái góðan framgang og ítarlega umfjöllun þar þannig að við náum að fá tækifæri til þess að ræða þetta mál aftur hér við aðra umræðu. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég þakka hv. flutningsmanni fyrir ræðuna sína og fyrir að leggja fram þetta flotta þingmál og mjög mikilvæg og mig langar eiginlega bara til að koma hérna upp til þess að lýsa yfir stuðningi mínum á þessu máli og ég hlakka til að fá þetta inn í velferðarnefndina til umfjöllunar. Þetta er mjög mikilvægt út af því að við erum að horfa fram á núna í nútíma samfélagi að fólk er að einangrast alveg
gífurlega mikið og við sjáum þetta í nágrannalöndunum okkar eins og Bretlandi sem hafa sérstakan ráðherra, svona einmanaleika ráðherra. Og við erum að sjá þetta bara víðsvegar í hinum vestræna heimi að fólk er að einangrast, upplifa mikinn einmanaleika, tilgangsleysi og þetta er raunverulegt vandamál sem er til staðar. Eins og kom fram í ræðunni hérna áðan. En mögulega er eina af þessum ástæðum svo að við kannski vinnum allt of mikið. Við höfum allt of lítinn tíma til þess að vera með vinum okkar, með fjölskyldu, til þess að sinna okkar hugðarefnum og gera það sem við raunverulega brennum fyrir í lífinu. Það er ofboðslega lítill tími eftir. Við höfum allt of miklar áhyggjur af framtíðinni, skiljanlega. Við erum búin að ganga hérna í gegnum efnahagshrun og sjá samfélagið eiginlega gjörbyltast og sjáum fram á samfélagið gjörbyltast í framtíðinni og við erum kannski ekki alveg að sjá stjórnvöld með mjög svona framsýna framtíðarsýn eða að vera að taka á þessum áhyggjum fólks nægilega vel. Ungt fólk, það sér ekki fram á að hafa sömu tækifæri og kynslóðirnar sem koma á undan. Og ég held að það sé mikilvægt að spyrja okkur hvort það sé ekki orðið dálítið tímabært að horfa svona í augu við það að það er kannski eitthvað alvarlega mikið að í samfélaginu okkar. Þetta er ekkert eðlileg þróun og þetta er ekki þróun sem við viljum sjá halda áfram. Þannig að þetta er mikilvægt skref. Við verðum að horfa á sálfræðiþjónusta. Þetta er hluti af forvörn sem er ofboðslega mikilvæg en þetta er einn hluti af lausninni. Við þurfum líka aðeins að horfa á stærri myndina og skoða hvernig við getum í raun og veru breytt þessu samfélagi þannig að ungt fólk sjái fram á og eiga einhvers konar tækifæri og framtíð hérna. Þar sem að kannski lífið snýst meira heldur en bara að vinna og taka endalausan þátt í þessari efnahagsvél sem við höfum stillt hérna upp. Þetta er svona mitt innlegg inn í þessu umræðu. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég vil í upphafi máls míns þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir það að leggja fram þetta frumvarp til breytinga á lögum sjúkratryggingar sem miðar að því að þétta netið enn frekar og færa okkur nær þeim markmiðum að koma til móts við fólk sem býr við hina ósýnilegu, óásnertanlegu erfiðleika, sálræna, andlega erfiðleika. Frumvarpið endurspeglar auðvitað þá umræðu og þau vaxandi viðhorf sem við merkjum í samfélaginu og á sinn hátt andsvar við þeirri vá sem steðjar að heilbrigði landsmanna og hvernig við í formgerðu heilbrigðiskerfi okkar höfum brugðist við, hvaða áherslur við höfum lagt í þeirri viðleitni að hlúa sem best að landsmönnum frá vöggu til grafar. Virðulegur forseti, við nefnum oft á hátíðarstundum að maðurinn sé hinn viti borna vera og oft nú ýmislegt sem bendir til þess að svo sé. En mannskepnan talsvert flókið fyrirbæri. Það er ekki bara skrokkskjóðan sem knýr okkur áfram. Það eru líka hugsanir, pælingar, tilfinningar og ýmislegt angur sem líka eru þarna og hafa áhrif. Þessir þættir hafa svona í sögulegu samhengi séð ekki verið giska mikið metnir en augu okkar að opnast fyrir mikilvægi þess að við horfum með miklu almennara hætti til velferðar og til heilbrigði. Eins og segir í greinargerð með frumvarpinu markmiðið að almenn sálfræðiþjónusta falli undir greiðsluþátttökukerfi Sjúkratrygginga Íslands og verði þannig veitt á sömu forsendum og önnur heilbrigðisþjónusta
en sálfræðiþjónusta nú almennt undanskilin almennri greiðsluþátttöku sjúkratrygginganna. Þó sálfræðiþjónusta niðurgreidd af sjúkratryggingum fyrir börn yngri en 18 ára sem í meðferð hjá sálfræðingum sem nota bene aðilar að rammasamningi sálfræðinga og Sjúkratrygginga Íslands. En þar talsverð brotalöm og sálfræðingum hefur það ekki þótt vera mjög fýsilegur kostur. Viðhorf til sálfræðiþjónustu hafa breyst hratt á undanförnum árum. Ég man þá tíð að sálfræðingar voru nánast ekki taldir vera stétt í heilbrigðisþjónustu. Þeir voru einhvers staðar þarna fyrir utan, kannski nær félagslegri þjónustu eða eitthvað annað. Og því fór fjarri fyrir svona aldarfjórðungi að það væri talið eðlilegt og sjálfsagt jafnvel að sálfræðingar störfuðu inn á heilsugæslu. Það væri hluti af heilbrigðisþjónustu að þeir störfuðu við hlið hjúkrunarfræðinga og lækna. Þetta nú breytt og nú sálfræðingar viðurkenndir sem lykil meðferðaraðili í heilbrigðiskerfinu og það fagnaðarefni. Sálfræðingar hafa auðvitað í áravís og í áratugi jafnvel barist fyrir því að þeirra starf og þeirra þjónusta og þeirra aðferðir væru viðurkenndar í heilbrigðiskerfinu. Þeir hafa í áratugi leitast við að vekja athygli ráðamanna og almennings á því hversu mikilvægur hluti þjónustunnar sálfræðimeðferð ekkert síður en þjónusta geðlækna og raunar önnur almenn heilbrigðisþjónusta. Samtök sálfræðinga hafa ítrekað bent á mikilvægi þess að auðvelda almenningi að leita sér sálfræðiþjónustu og bent á að opinber þátttaka í þessari þjónustu ætti að vera með sama brag og varðandi aðra heilbrigðisþjónustu. Líðan barna og ungs fólks, virðulegur forseti, sérstakt áhyggjuefni eins og flutningsmaður kom svo réttilega inn á. Við höfum vakið á þessu athygli eins og fleiri í okkar flokki í Samfylkingunni og vilja þoka þessari þjónustu með formlegum hætti inn í skólakerfið og lögðum fram á 148. löggjafarþinginu, við lögðum fram tillögu innleiðingu sálfræðiþjónustu í alla framhaldsskóla. Það hefur nú ekki gengið fram með formlegum hætti, en það stunda 20.000 nemendur framhaldsskólanám á Íslandi. Og eins og gefur að skilja þá fjölmargir nemendur í þessum hópi að glíma við ýmislegar áskoranir í sínu lífi. Og það ljóst að ef andleg líðan nemenda ekki góð þá hefur það neikvæð áhrif á námsgengi þeirra, getur aukið líkur á brotthvarfi sem sérstakt áhyggjuefni á Íslandi, hátt brottfall, eða það getur senkað námslokum verulega. Eins og hv. flutningsmaður kom inn á í sinni ræðu, þá það stórkostlegt áhyggjuefni að dánartíðni ungs fólks há, eða sjálfsvíg þær ástæður fyrir dánartíðni á aldrinum 18 til 25 ára. Það af völdum sjálfsvíga. Og það auðvitað þyngra en tárum taki, reiðarslag fyrir auðvitað aðstandendur að svona þurfa að fara, að menn greini ekki vandann, yfirsjáist einkennin og það verða eftir ör og spurningar sem erfitt verður að svara hvers vegna þurfti þetta að fara svona. Varðandi tilboð eða varðandi framboð á þessari þjónustu innan skólakerfisins þá það grunnskólastigið lýtur sérstökum lögmálum. Ýmsir framhaldsskólar hafa með aðdáunarverðum hætti komið til móts við sína nemendur og veitt þeim stuðning að þessu leyti
með sínum hætti og jafnvel með stuðningi stéttarfélaga. Það eru dæmi það. Og það mjög gott, en við viljum að þetta verði hluti af hinni almennu heilbrigðisþjónustu og það væri nú óskandi að það geti orðið sem fyrst. Þess má geta að flokkur flutningsmanns háttvirts Viðreisn lagði fram á 148. þingi, að mig minnir, fram tillögu að þessi þjónusta væri líka skrifuð inn í starf á háskólastigi. Á síðustu misserum hefur það verið sérstakt áhersluefni stjórnvalda að fjölga sálfræðingum í heilsugæslunni innan heilbrigðisþjónustunnar, og það mjög vel, og það hluti af geðheilbrigðisstefnu landsmanna. Þetta auðvitað lykilatriði, en það fjarri að þessi þjónusta nái til allra þeirra sem leita sálfræðiþjónustu og þurfa hennar við heilsu sinnar vegna. Aðgengileg sálfræðiþjónusta utan og innan heilsugæslunnar mikilvæg fyrir almenning, og í ljósi grafalvarlegrar stöðu stórra hópa ungs fólks sérstaklega þola ekki aðgerðir neina bið. Ég nefndi unga fólkið á bilinu 18 til 25 ára. Ungar stúlkur eiga samkvæmt rannsóknum í erfiðleikum, ungar konur eins og hv. flutningsmaður kom inn á, þær líða af þunglindi meira en aðrar Evrópukynssystur þeirra. Virðulegur forseti, Íslendingar eiga ýmis vafasöm met, til dæmis Evrópu og jafnvel heimsmet í notkun á ýmislegum lyfjum, þunglyndislyfjum, svefnlyfjum, róandi og ofverknilyfjum, og það umhugsunarefni samhliða þessari umræðu. Tengist henni eftir vill með beinum hætti. Ekki skal á það dul dregin að lyf eru góð og lyf hafa skipt sköpum fyrir heilsu margra sem líða af sálrænum og andlegum kvillum og sjúkdómum, og eflaust bjargað mannslífum. En notkun hér á landi, hún úr hófi fram. Hugsanlega ástæðan sú að úrræði, jafn góð eða betri, hafi ekki verið tiltæk almenningi. Resept verður því oft lausnin og málið afgreitt þar með. Þessar staðreyndir sem ekki verður deilt eiga að hvetja okkur af öllu afli til að leita fjölbreyttari leiða, leggja aðrar áherslur, en tregðan mikil. Við erum hlekkjuð í viðjar vanans, en við eigum að taka alvarlega öll þau merki, allar þær viðvaranir, allar þær bjöllur og öll þau ljós sem loga, og feta nýjar slóðir. Þróunin á Norðurlöndum í átt að miklu meiri samtalsmeðferð, þar sem hópmeðferð jafnvel beitt í vaxandi mæli til að ná meiri afkostum, og síðan fer meðferðin í vaxandi mæli fram í nærumhverfi fólks til að koma í veg fyrir sjúkdómsvæðingu og til að efla þátttöku og viðhalda þátttöku fólks með geðrænan vanda í samfélagsverkefnum. Og það gríðarlega mikilvægt að hvetja fólk til þess að halda áfram virkni í samfélaginu. Til þess höfum við fetað nokkrar slóðir. Við erum með öflugan starfsendurhæfingarsjóð sem á að grípa fólk áður en til þess að vanda kemur, og við erum að ydda þær áherslur enn frekar. Við höfum líka í heilsugæslunni farið inn á þær brautir að ávísa svokallaða hreyfiseðla sem eru fjölþætt úrræði, endurhæfingarúrræði, og sem getur líka falist í sálfræði meðferð. En við höfum hikað allt of mikið
á þessu sviði því að áminningarnar eru svo alvarlegar sem við horfum upp á hverjum einasta degi. Í nágrannalöndunum er verið í vaxandi mæli sem sagt að færa meðferð, stuðning út úr hinu hefðbundna meðferðarumhverfi, út af heilbrigðisstofnunum, út úr sjúkrahúsum, allt gert til að fyrirbyggja að vandi sem er hugsanlega viðráðanlegur, hann vaxi ekki og verði ekki krónískur. Virðulegur forseti, barátta fagfélaga sálfræðinga hefur staðið árabil, eins og fyrr segir. Þeir hafa í sinni krossferð meðal annars leitað til Samkeppnisstofnunar sem hefur úrskurðað þeim í vil og talið að líta ber á sálfræðiþjónustu með sama hætti og geðlæknisþjónustu í heilbrigðiskerfinu og þarna eigi sér stað mismunun sem ekki sé hægt að skýra með eðlilegum hætti. Stjórnvöld hafa fram á þennan dag komið sér hjá því að taka afstöðu til þessa og taka stefnu í átt að fjölþættari valkostum. Hugsanlega er það að einhverju leyti vegna þess að stjórnvöld óttast kostnað og hafa hreinlega skellt við skollaeyrum. Þetta er mikið umhugsunarefni því sýnt hefur verið fram á að sérhæfð sálfræðiþjónusta, greining, meðferð og íhlutun dregur með margvíslegum hætti úr kostnaði við heilbrigðisþjónustu. Hvernig þá? Jú, með færri innlögnum á sjúkrahús, færri einstaklingum á örorku, auknu vinnuframlagi, minni lyfjanotkun og betri líkamlegri og andlegri heilsu, meiri lífsgæðum. Skilningur á mikilvægi heilbrigðisþjónustu sem ekki byggist á þröngri og hefðbundinni túlkun þess hugtaks er vaxandi. Sömuleiðis fer stuðningur við niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu vaxandi í ljósi þess hve árangurinn er góður og meðferðarheldni, eins og það er kallað, er góð. Og í aðdraganda kosninga voru allir stjórnmálaflokkar sammála að bæta þyrfti aðgengi almennings að sálfræðiþjónustu. Áður hafa verkalýðsfélög og stéttarfélög lýst sömu skoðun. Við ættum, virðulegur forseti, að sameinast að standa við fyrirheitin og styðja þessa tillögu, flýta för hennar meðferðarstigu Alþingis og samþykkja hið fyrsta. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég er að fagna því sérstaklega að þetta mál sé komið hérna fram. Það hefur alltaf verið mjög sérkennilegt og í raun og veru endurspegla það fordóma sem hafa verið í heilbrigðiskerfinu okkar að sálfræðiþjónusta hafi ekki verið meðhöndluð með sama hætti og önnur heilbrigðisþjónusta. Felld undir greiðsluþátttöku sjúkratrygginga og að almenningi sé tryggður sambærilegur aðgangur að þessari mikilvægu þjónustu eins og annarri heilbrigðisþjónustu. Það er einhvern veginn lýsandi fyrir þetta, eins og hefur komið fram í ræðum hv. þingmanna hér á undan, að á sama tíma og við erum að setja Norðurlanda og jafnvel Evrópumet í pilluáti, má ekki verja neinum fjármunum í að ráðast að rót vandans, að beina fólki í sálfræðiþjónustu á viðráðanlegu verði. Og við vitum að kostnaðurinn við sálfræðiþjónustu eins og hún er veitt í dag er einfaldlega fjölmörgum heimilum algjörlega óyfirstíganlegur. Þar af leiðandi víkur fólk sér undan eða getur ekki nýtt sér þessa mikilvægu þjónustu. Og þetta mál er mér sérstaklega hugleikið af því að þegar við horfum á samhengi milli forvarnar aðgerða af þessu tagi og kostnaðar sem ella verður á öðrum stigum samfélagsins og öðrum stigum heilbrigðiskerfisins þegar fram í sækir er svo gríðarlega sterkt. Ein sterkast en helsta ástæða örorku í dag eru andlegir kvillar af einhverju tagi. Og við vitum að þar getum við náð svo miklu betri árangri
einmitt með því að veita fólki aðgang að sálfræðiþjónustu á viðráðanlegu verði. Við vitum hið sama og heyrum innan úr skólakerfinu okkar að með því að auka aðgengi nemenda að þjónustu sálfræðinga að þá hægt að draga verulega úr líkum á brottfalli úr skóla og við þekkjum ágætlega tengslin á milli brottfalls úr námi og líkum á að enda inn á örorku síðar og jafnvel aðeins að fáeinum árum liðnum. Og það einkennir meðal annars þann stóra hóp ungs fólks sem á örorku hjá okkur og við skerum okkur úr þar í samanburði við hin Norðurlöndin að þar ofta ferðinni hópur sem hefur átt við einhverja sálræna erfiðleika að glíma, flosnað upp úr námi og á endanum leitað inn á örorku. Í dag horfum við framan í það að nýgengi örorku hér mjög mikið og mun meira heldur en gengur að gerist í nágrannalöndum okkar. Við höfum algjörlega brugðist skyldum okkar í raun og veru til þess að leita annarra leiða til þess að styðja við fólk heldur en eingöngu að tryggja því framfærslu í gegnum örorkulífeyri, að við beitum einmitt heilbrigðiskerfinu, að við beitum ekki síst geðheilbrigðiskerfinu og þjónustu sálfræðinga til þess að liðsinna fólki við það að finna lausn á sínum vanda í stað þess að bíða uns vandamálin eru orðin það mikil og jafnvel óyfirstíganleg að fólk neyðist í raun inn á örorku til þess að sjá sér farborða. Við höfum séð spár þess efnis sem að segja okkur að það má reikna með að kostnaður vegna örorkulífeyriskerfisins okkar geti vaxið alltaf 50 milljarða króna á ári á næsta áratug eða svo. Úr þeim 65 milljörðum sem við erum með í árlegum kostnaði örorkulífeyriskerfisins í dag. Það segir mér að það má miklu til kosta til þess að reyna að koma í veg fyrir að sú þróun eða sú spá raungerist og hér væri svo sannarlega stigið mjög stórt og veigamikið skref í þá átt. Í mínum huga þetta eitt besta dæmi þá möguleika sem við eigum í ríkisrekstrinum til þess að fjárfesta í heilbrigði þjóðarinnar, að fjárfesta í heilsu og leið draga verulega úr kostnaði sem síðar kann að falla til í heilbrigðiskerfinu. Að útgjöld í þennan málaflokk gætu þegar fram í sækir sparað mjög háar fjárhæðir í ríkisrekstrinum, í heilbrigðiskerfinu okkar, í örorkulífeyriskerfinu okkar og þannig verið sennilega eins og ábata samasta fjárfesting sem við getum ráðist í, fjárfesting í heilsu. Og þá ekki talað þau gríðarlegu áhrif sem þetta getur haft á lífsgæði fólks, á félagslega þátttöku fólks, á möguleika fólks til þess að taka þátt í samfélaginu, taka þátt í vinnumarkaði, forðast félagslega einangrun sem oft fylgir vandamálum af þessu tagi. Þetta þjóðþrifamál, herra forseti, og ég vona svo sannarlega og fagna þeim mikla stuðningi sem það fær í þeim fjölda þingmanna sem að veita því brautagengi hér við framsögu þess og teljist mér til vantar okkur aðeins 8 atkvæði til viðbótar til þess að geta klárað þetta mál til enda og vonandi tekst okkur það hér á þessu þingi. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég ætla eins og fleiri að þakka kærlega fyrir framlagningu á þessu frumvarpi og hefði gjarnan vilja vera meðflutningsmaður á því og tek undir öll þessi meginmarkmið, þannig að þá veltir maður fyrir sér af hverju maður að koma upp og eða tímanum því að við erum eiginlega bara öll sammála þetta. En mér langaði bara örstutt að nefna það að það auðvitað búið að eiga sér stað mikil vinna í þessa átt og það nú gleymdi ég að taka eitt pappír með mig, það sem sagt aðgerðaáætlun um geðheilbrigðismál tók sérstaklega á því að fjölga sálfræðingum inn á heilsugæslustöðvum eins og hv. þingmaður Guðjón Brjánsson kom hérna inn á. Eitthvað skortir það ennþá á það á landsbyggðinni þó að hér held ég að séu komnir sálfræðingar til starfa á allflestum heilsugæslum hérna á höfuðborgarsvæðinu. Og þá langar mér nú bara að nefna það hér eins og við ræddum nú hér í vikunni varðandi fjarlækningar og þá möguleika sem eru í þeim efnum þegar kemur að þessari heilbrigðisþjónustu sem sálfræðiþjónustu eins og margs konar annars konar heilbrigðisþjónustu. Og ég held að
Við þurfum heldur betur að fara að bretta upp ermar og nýta okkur tæknina í þeim efnum. Í nefndaráliti með geðheilbrigðisáætluninni sem ég var að renna yfir hérna áðan, þá er einmitt tekið skýrt fram mikilvægi þess að stíga svo næstu skref og að næstu skref í kjölfar fjölgunar sálfræðinga inn á heilsugæsluna ætti að vera niðurgreiðsla á sálfræðimeðferð fyrir fleiri en börn eins og staðan í dag. Þannig að ég hygg að þetta sem hér mælt fyrir sé bara eðlilegt framhald af þeirri vinnu sem átt hefur sér stað á síðustu árum í þessum efnum og fagna því hversu margir flutningsmenn eru á frumvarpinu og hvað þeir sem hér hafa tjáð sig í dag hafa tekið vel í málið. Mig langar líka að nefna það að ég á þeirri skoðun að það sé eðlilegt að rekstrarumhverfi í heilbrigðisþjónustu megi vera blandað. Það er að segja, mér finnst eðlilegt að heilbrigðisþjónusta sé sem allra mest á kostnað hins opinbera en rekstrarformi geti verið fjölbreytt. Og við þekkjum það auðvitað mjög vel til dæmis í tannlækningum og í sálfræðiþjónustu að það eru almennt einkaaðilar, oft á tíðum einyrkjar, en líka einyrkjar sem hafa tekið sig saman í einhvern rekstur. Og ég sé ekkert athugavert við það og finnst það bara eðlilegt að aðilar hafi frelsi hvert þeir sæki sína heilbrigðisþjónustu. Og hvað sálfræðiþjónustuna varðar þá er hefð fyrir því að það séu meiri einkaaðilar, þrátt fyrir það að mér finnst líka eðlilegt að þeir séu inn á opinberu heilsugæslustöðvum, svo einkareknum heilsugæslustöðvum. Svo eru auðvitað sálfræðingar inn á geðsviði Landspítalans og fólk getur komið þar inn á göngudeild og fengið viðtal hjá sálfræðingi. En ég hygg að hér séum við frekar kannski að horfa til þessara meðferðar meira en svona eitt og eitt stakt viðtal heldur þegar sálfræðingar veiti svona heildstæða meðferð og þá sé eðlilegt að það sé einhvers konar vottorð frá sérfræðingi eða heimilislækni eins og tekið fyrir fram í frumvarpinu sem sé svo forsenda þess að viðkomandi geti farið og nýtt sér þjónustu viðkomandi aðila. Mig langaði líka að nefna að, ég held að sé örugglega hérna í greinargerðinni, talað hugræna athyglismeðferð tilfinninga. Getur það passað? Já. Það fjallað það í greinargerðinni og fjallað það í nefndaráliti með geðheilbrigðisáætlun og má segja að sé svona eitt af því sem bent á svona fyrsta klíníska úrræði þegar kemur að ýmiss konar geðheilbrigðismálum. Og þá minnist ég þess líka, ég held að það hafi verið fyrrverandi heilbrigðisráðherra Óttar Proppé sem talaði bara fyrir því að við ættum að fara með slíka meðferð inn í skólana sem hluta af fræðslustarfinu okkar. Og ég man hvað mér hugnaðist það vel og ég þekki nú líka alveg þá umræðu að kennarar og skólasamfélagið segja oft hingað og ekki lengra því við ætlum að setja einhvern veginn allt inn í skólana. En hafandi fengið tækifæri til þess að fara í gegnum námskeið í hugrænni athyglismeðferð, þá get ég vottað hversu oft það hefur reynst manni vel að kunna á þau tæki og tól bara í daglegu lífi. Þannig að ég vil líka nefna það hér að mér finnst full ástæða til þess að það sé horft til þess hvort að hægt sé að koma slíku fyrir inn í skólakerfinu og í rauninni fræða börnin okkar fyrir það hvernig hægt sé að vinna með sína líðan. En ég tel enga ástæðu fyrir því að lengja þessa umræðu frekar, segi bara ég styð þetta mál, finnst tími til kominn að við stígum þetta skref og fagna því hversu margir hafa tekið jákvætt í það. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir hennar innlegg og það kannski nokkru þættir og ég vil taka undir þau orð sem hún lét falla hér og leið þakka fyrir hvatninguna. Ég ætla í rauninni bara að undirstrika það að þetta frumvarp einmitt ekki sett til höfuðs heilsugæslunum, alls ekki. Það skiptir okkur gríðarlega miklu máli að hafa öflugar heilsugæslur, að nærumhverfið sé sem sterkast, en við verðum líka að horfast í augu við það að ekki síst út á landsbyggðinni að það er erfitt að manna heilsugæslurnar. Við sem fórum á Viðreisnar víða fórum meðal annars á heilsugæslurnar og sjúkrahúsin og við fundum það að það er erfitt meðal annars að manna
manna sálfræðiþjónustuna eða afla hennar. Auðvitað verið að taka líka í gagnið nýja tækni sem fagnaðarefni og okkur var sýnt líka fram á það. Þannig að það skiptir máli að reyna að miðla þessu vel. Við erum bara að horfast í augu með þessu flutningsmenn við þann vanda, þann raunveruleika sem við blasir. Og við erum búin að fara, ég og meðal annars hv. þingmaður Guðjón Brjánsson fór vel tölulega yfir hvað við erum í mikilli neyslu þunglyndislyfja hér á landi, ekki síst konur, og í hvaða erfiðu stöðu ungt fólk er í. Þannig að ég nálgast þetta svolítið að það er ákveðið vandi, við getum gert betur, eitt útilokar ekki annað og við eigum að halda áfram að styðja við okkar öflugu heilsugæslur. Enda eru það náttúrulega lykillinn að því líka að efla landsbyggðina og þá kjarna og þá þjónustu sem við viljum búa fólkinu okkar allt land. Síðan vil ég eindregið taka undir með hv. þingmanni varðandi fjölbreytt rekstrarform, hvort sem það er í menntamálum eða velferðarmálum. Mér finnst og sérstaklega í heilbrigðismálum, við eigum að tryggja jafnan rétt, tryggja það að þeir sem tilheyra þeim sem eru á lægri launum að þeir hafi tryggan aðgang, jafnan aðgang og öruggan aðgang að heilbrigðisþjónustu. Það skiptir gríðarlega miklu máli að ríkið, hið opinbera, tryggi þjónustuna, en það er síðan bæði hið opinbera og einkaaðilar sem geta veitt hana. Þannig getum við stuðlað að enn sterkara velferðarkerfi. Á andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, andsvari eða meðsvari. Ég þakka hv. þingmanni fyrir og ítreka það þótt fyrir það að ég hafi einmitt hér verið að nefna heilsugæsluna, þá lít ég þetta sömu augum og hv. þingmaður, að þetta sé alls ekki til höfuðs þess. Og ég held að það sé algjörlega nauðsynlegt að það séu sálfræðingar á heilsugæslustöðvunum. En við verðum auðvitað bara að horfast í augu við þá staðreynd að á sumum stöðum út á landi þar sem fámennið er, þá kann að vera erfitt að ráða slíka sérfræðinga og þá, eins og ég sagði hérna áðan, eigum við að taka tæknina og hagnýta hana, og það er farið að bjóða upp á svo örugg form til að veita slíka þjónustu. Hefur til dæmis verið veitt bæði fyrir sálfræðiþjónustu og talmeinaþjónustu og annað. Og kannski út af ég komin í þetta, þá fannst mér líka áhugavert þegar ég las nefndarálitið geðheilbrigðisáætlunina. Þar var svolítið lagt áherslu á að tala þverfagleg teymi. Og ég held að það sé líka ástæða til þess að horfa til þess, og hér nákvæmlega erum við nú fyrst og fremst að horfa á sálfræðinga, en þá inn á heilsugæslunni að þá séum við að horfa almennt á svona þverfaglega nálgun á það að sinna þessari heilbrigðisþjónustu. Þannig að ég lít alls ekki svo á að þetta sé með einhverjum hætti til höfuðs heilsugæslunnar. Ég held að þetta hvort tveggja geti unnið saman. Sálfræðiþjónusta á heilsugæslunni sé kannski meira til þess fallið að vera fyrsti viðkomustaður eins og heilsugæslun á að vera. Þurfirðu á meiri eða lengri meðferð að halda, þá eigirðu að geta leita til sálfræðinga út í bæ og fengið til þess niðurgreiðslu frá Sjúkratryggingum. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, þetta er nákvæmlega þannig. Ég held og tel þessa nálgun hv. þingmanns vera hárrétta, að við sjáum líka heilsugæslurnar að þær eiga líka að beita sér fyrir því að það verði þverfagleg nálgun og það verði leitað til sérfræðinga, hvort sem það eru læknar, hjúkrunarfræðingar, sálfræðingar, félagsfræðingar, til þess að sinna einstaklingum okkar. Og ég undirstrika það að fókusum verður að vera á unga fólkið okkar. Þar, ef við eigum að forgangsraða einhvers staðar, þá er það þangað og til þeirra sem eru félagslega og fjárhagslega illa staddir. Það er hárrétt, biðlistar eru á landsbyggðinni, en það er líka vert að geta þess að þeir eru mjög langir hér á Suðvesturhorninu. Bæði í Kraganum, kjördæmi okkar hv. þingmanns, en ekki síður í Reykjavík. Og við getum líka nýtt tæknina þar. Það þarf ekki að fara beina öllum inn á stofur, því að tæknin getur líka leyst mjög mörg vandamál hér, verkefni, biðlista og svo framvegis. Hvað sem er á sviði sálfræðiþjónustu. Ég hef bara persónulega sjálf og mín fjölskylda reynslu af fjarþjónustu í talmeinafræðinga. Við vitum það líka og sjáum bara og lítum til suðurhluta Vestfjarða
af því það eru nokkrir þingmenn norðvestur hér líka, hvaða magnaða breyting var meðal annars á þjónustu á Patreksfirði og Bíldudal þegar þar var gerður samningur við sjálfstætt starfandi aðila um að auka þjónustu á sviði talmeina hjá talmeinafræðingum, þannig að greiðari aðgangur landsbyggðarinnar að sérfræðingum í gegnum tæknina. Við má nýta hana, við má ekki vera hrædd við þetta, við má taka þessi skref og virkja alla til þess, bæði sjálfstætt starfandi sem opinbera aðila. Og svarar andsvari síðari sinni, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég tek undir það. Þegar verið að tala um forgangsröðun í þessum málum og forgangsröðun til ungs fólks, jú, ég get fallist á það. Ég reyndi að vera að segja að mér finnst svona þjónusta það mikilvæg og brýn að við ættum í rauninni ekki að þurfa að forgangsraða. En þegar kemur á unga fólkinu okkar þá náttúrulega líka svo aðferð að vera með sálfræðinga inn í framhaldsskólunum. Ég held að það sé líka mikilvægur punktur í því. Og þegar kemur að forgangsröðunni eða hvernig við verjum best fjármunum, þá eru náttúrulega líka mjög áhugaverð verkefni í gangi inn á sumum heilsugæslum. Ég hygg að það sé bæði inn á heilsugæslum sem eru hér undir heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins en líka á einkareknum heilsugæslum sem ég þekki til allavega hér á höfuðborgarsvæðinu sem eru með þá svona hópmeðferðir þar sem er verið að fara yfir hugræna athyglismeðferð tilfinninga, verið að kenna fólki að nota þau tæki og tól í sinni andlegu vanlíðan. Þannig að það er líka leið til þess að nýta fjármunina vel og þjónusta sem flesta og ég mæli eindregið með því að það sé gert sem víðast. En ég held að ég og hv. þingmaður séum bara ótrúlega sammála í þessu máli, eins og kannski fleirum kann að vera. Og ég vona að við sjáum hér góða umræðu um þetta mál. Ég vænti þess að hv. velferðarnefnd fái eitthvað umsögnum um málið sem að ég við fyrstu sýn myndi nú halda að væru meira í anda þess að vera jákvæðar. Ég get ekki áttað mig á því allavega svo stöddu hvað kynni að vera neikvætt við þetta mál eða hvað kynni að þurfa að huga að betur, en það kemur þá í ljós í því ferli. En ég bara óska hv. velferðarnefnd velfarnaðar við að takast á við þetta spennandi mál. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrsta flutningsmanni fyrir framlagningu þessa frumvarps og bara er mjög ánægð með að hafa náð inn á lista meðflutningsmanna á þessu máli því að þetta er mál sem stendur hjarta mér nærri og við Framsóknarmenn höfum oft talað en það er gott að hafa náð að vera með. Og ég vil taka undir það sem, og í rauninni er verið að bera í bakkafullan lækinn því að það er svo margt sem er búið að vera að segja í þessari umræðu sem að akkúrat maður hefði viljað sagt hafa en fínt bara að ná að bæta kannski inn nokkrum svona auka punktum inni. En það er þannig að það er nauðsynlegt að bæta aðgengi að sálfræðiþjónustu og með þessari aðgerð, með því að taka þátt í greiðslu, að það verði hluti af almenni greiðslu almannatrygginga, en einnig að bæta aðgengið að fagþjónustunni og það hefur verið komið inn á það að út á landi að þá er byrjað að manna heilsugæslurnar með sálfræðingum en það gengur verr á landsbyggðinni og bara svo ég bæti því hér inn í að þessi tækni sem er búið að vera að tala að fyrir held ég bara rúmu ári síðan að þá stóð til að gera samning í sveitarfélaginu á Hornafirði við sálfræðing í gegnum fjarþjónustu og það endaði með því að það komu hnjökrar þar upp á þar sem að landlæknisembættið gat ekki samþykkt þann tæknibúnað sem var verið að átt að nýta og það skýtur svolítið skökku við að árið 2017 eða 2018 við höfum ekki verið tilbúin undir það, þannig að það tafði verkefnið en það er komið af stað núna og er á fyrstu skrefum en það er þá allavega gott að það er farið af stað. En maður var svolítið dapur við það á þeim tíma að þarna er tækni sem er komin, það er fólk sem er tilbúið til þess að sinna því, einstaklingar voru að sinna þessi sálfræðingar voru að sinna einstaklingum heim til sín en þegar það er komin opinber aðili sem var aðili að samninga þá var kerfið ekki nógu gott og þurfti að rannsaka betur.
En það er allavega það ferðast að, þannig að það er gott. Sálfræðingar eru mjög góð viðbót við teymisvinnu inn á heilsugæslurnar og eins og kemur fram í umræðunni og þessu öllu saman að þá ætti það að vera á hverri einustu heilsugæslustöð og að sinna fólki í rauninni bara á öllu aldursbili. En það hefur verið komið inn á það hérna og er mjög vel greint frá í greinargerðinni að þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir varðandi andlega vanlíðan og geðræn vandamál hjá ungu fólki. Og kannanir sýna að það er mikil aukning kvíða, þunglyndis og sjálfsvígshugsana hjá ungu fólki og við þurfum að bregðast við. Og þarna erum við að koma til móts við þau frá 18 ára aldri með greiðsluþátttökuna og aukið aðgengi. En einnig held ég að við þurfum að beita augunum meira að forvörnum, að leggja kannski eitthvað af þeim peningum sem muni sparast til lengri tíma við það að nýta sálfræðingan inn á heilsugæslunum að fara líka í forvarnirnar og þær eru í rauninni fyrsta stigið og eiga að vera bara frá leikskóla og upp úr og ég veit að það er verið að vinna gott starf víða en við þurfum að setja fókusinn meira þarna á því og líka bara að muna eftir því að í könnunum eins og frá rannsóknum og greiningu sem gerir kannanir reglulega í grunnskólum landsins á öllum börnum, íslenskum börnum, að það er stór hópur, það er alveg meiri hluti ungmenna á Íslandi finnur ekki fyrir vanlíðan eða kvíða eða þunglyndi að staðaldri en það koma upp tímar í lífi þessa krakka og það eru spurningarnar hefur eitthvað tíman hugsað að taka lífið þitt eða hefur gert eitthvað að því marki, farið í eitthvað aðgerð sem að eitthvað sjálfsvígstilraun eða annað slíkt þarna ungt fólk það er mikið að spá í lífið og tilveruna og ég held líka að munurinn núna og kannski fyrir 20 árum að umræðan er orðin miklu opnari sem betur fer. Ég starfaði á geðdeild Landspítalans og móttökugeðdeild fyrir 20 árum síðan á Kleppi og það voru miklu fordómar gagnvart geðrænum sjúkdómum. Þess breytingi sem hefur orðið á þessum 20 árum er alveg gífurleg og bara til góðs og núna að mæta ungmennaþing með ungu fólki og spjalla við þau og þau sé að tala það, við þurfum sálfræðing í skólana, við viljum geta talað þegar við erum kvíðin og þegar við erum eða það er ástarsorg og þegar okkur líður eitthvað illa eða að við séum að það er verið að tala að samfélagsmiðlana og það allt saman. Svo við viljum fagfólk til þess að ræða þessa hluti við. Fyrir 20 árum ef ungt fólk hefði rætt svona þá hefði maður orðið bara steinhissa en sjálfsögðu náttúrulega gerði ykkur það en ekki í smiklu mæli og það er gert í dag og það held ég sér líka þessu aukna tíðni sem við finnum fyrir er að umræðan er opnari og það kemur betur fram, það er minna unglingadrykki og annað slíkt, krakkarnir leituðu í það á sínum tíma bara til þess að deyfa sig og takast á við sína vanlíðan en núna eru þau að kalla á fagfólk sem er bara gott og er í rauninni bara frábært. Mér langar að koma aðeins inn á tækifærin til framtíðar, tækifæri ungs fólks. Hv. þingmaður Halldóra Mogensen kom inn á umræðu tækifæri og talaði að það væri ungt fólk sæi færri tækifæri í framtíðinni. Ég hins vegar hugsaði þannig að tækifærin eru svo mörg að við sem ungt fólk kannski sem erum aðeins aldrei að það fórst í menntaskóla og svo í háskóla og það fórst þessa leið og margir hverjir fetu í fótspor foreldra sinna, einhver leið sem þau þekktu. Í dag er umræðan fjórðu iðnbyltinguna að störfin sem í dag að þau verði ekki til eftir 10 ár eða hvað það er að fólk og allir heimurinn er undir. Þú getur farið í nám hvar sem er og þú getur skapað þína eigin námslínu innan framhaldsskóla jafnvel. Þannig að krakkar kannski þetta er líka óöryggi að hafa í rauninni að þú þurfir að móta framtíðina þína sjálfur, að það sé algjörlega þitt. Það getur valdið óöryggi og kvíða, þannig að ég held að við þurfum líka svolítið að taka utan þau á þessu sviði. Þannig að það eru tvær hliðar á krónunni. Forvarnirnar, það er verið að vinna með margt af þessum málum í skólakerfinu og í samfélaginu okkar.
Mig langar til þess að svona þegar var verið að koma inn á fræðsluna í skólunum, kennararnir, leikskólakennararnir, skólahjúkrunarfræðingarnir, þau eru öll að vinna góða vinnu, en ég held að það bæta sálfræðinginn þó þeir séu auðvitað í skólanum líka, en út á landi til dæmis eru sálfræðingar að koma bara í einhverja daga í mánuði. Það er ekki partur af skólaliðinu að starfsfólki skólans, þannig að það kannski myndast ekki þessi sama flæði á milli í teymisvinnunni, en þarna koma forvarnirnar sterkar inn. En með þessu frumvarpi að það verður að lögum og sálfræðiþjónusta verður partur af almannatryggingunum, að það held ég að verði risaskref, gott skref, og bara vona að við tökum höndum saman og ég vona og ég tek undir með hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur. Ég held hún hafi sagt að eða allavega túlka ég þannig, þessi vinna í velferðarnefnd verður örugglega góð og gefandi, og það er eiginlega, mann langar pínlítið í velferðarnefndina akkurat núna þessa dagana, með heilbrigðisstefnuna, með þetta, með velferðartæknina. Það eru stórar vörður framundan og þetta eru góð mál. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Svo býðum ansvar. Biðji hv. þingmann að bíða örlítið, þá fær hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis að veita ansvar. Þorgerður Katrín. Ég vil þakka hæstv. forseta fyrir þetta. Ég hef kannski ekki bara nóg ákveðið eins og maður á alla jafna, ég geri alla jafna. Allavega þá vil ég þakka hv. þingmanni Ásgerði K. Gylfadóttur sem hefur mikla reynslu mitt á þessu sviðum, og það er dýrmætt fyrir þingheim að heyra reynslubolta koma hingað, miðla reynslu og taka utan um máli sem meðal annars eins og þetta. Og ég vil líka taka undir með hv. þingmanni. Það eru mörg mál á sviði heilbrigðismála sem eru mikilvæg, eru góð, eru ákveðin áskorun fyrir okkur í þinginu að vanda vel til verka, og það er örugglega mjög spennandi að vera núna einmitt í velferðarnefndinni til þess að taka á ýmsum málum sem þar eru, og með því ég líka verið að taka skrefin í framtíðina. Við erum að taka á þeim máli sem skipta okkur máli og reyna öll að vera svolítið á undan, vera svolítið framsýn. En mér langar að taka undir líka varðandi landlæknisembættið hvað það varðar. Ég er ekki að gagnrýna embættið sjálft, en ég hef heyrt það víðar heldur en frá Höfn að kerfið hafi svolítið verið að þvælast fyrir. Það hafi tekið of mikinn tíma að koma að þjónustunni, út af því kerfið sjálft var eflaust með á góðu einu að reyna að passa upp á ákveðna hagsmuni, en við verðum líka að treysta heilbrigðisþjónustuna á hverjum stað líka til þess að fara í ákveðin verkefni. Mig langar að spyrja, er hægt að gera meira til þess að treysta sjálfstæði sjúkrastofnana á landi, á heilsugæslunnar á landsbyggðinni, bæði til þess að koma til móts við svona mál eins og þetta, en svona almennt til þess að styrkja þessar forvarnir? Líka hitt að ég tel mikilvægt, og ég held að því að þingmaðurinn benti á rannsóknir og greiningu, ég held einmitt að þær rannsóknir sem hafa verið birtar þar reglulega frá 1991 hafi sýnt okkur það að forvarnir, meðal annars í grunnskólum á sviði áfengis- og vímuefnamála, þær hafa skilað sér markvisst. Og það sýnir sig að frá árinu 1991 til dagsins í dag, þá vorum við með eina mestu vímuefnaneyslu meðal ungmenna. Nú höfum við eina minnstu vímuefnaneyslu meðal ungmenna hér í Evrópu, af því að við jukum forvarnir. Ég held að það sé gott dæmi það að forvarnir skipta máli. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Virðulegur forseti, ég þakka þingmanninum fyrir andsvarið. Hvort það sé hægt að gera meira til þess að styrkja heilsugæslurnar eins og heilsugæslan á Höfn í Hornafirði er ennþá rekin með reynslu sveitarfélagsmódelinu. Þannig að sveitarfélagið Hornafjörður rekur heilbrigðisþjónustuna. Það eru kostir og það eru gallar. Það er gallinn er sá að við erum mjög aftengd heildarkerfinu. Þannig að þetta er svolítið svona einn lítill punktur sem er að reyna að reka sig og þarf að finna bankamargar hurðar.
Það er margt sem hægt er að gera og talmeinaþjónustan er undir þessu líka hjá okkur í fjarþjónustunni. Það mætti auðvelda okkur samninga að ýmsum borðum, en við reyndar þá hefur gengið vel undanfarið að jafnvel fá, eins og við erum með samning við öldrunarlækni sem kemur reglulega og svona fer yfir málin hjá okkur þannig að við séum á réttu róli. Það hefur skort og verið erfitt að ná samningum við barnalækna og þarna það gæti kannski, það mætti svona opna fleiri hurðar fyrir okkur til þess að ná betra samkomulagi við eða að ná bara sambandi við fagstéttir, þessar sérfræðinga til þess að koma austur en með fjarlækningunum, með fjarfundabúnaðinum og öðru slíku, þá getum við leyst fjölmörg mál. Því það þarf ekki alltaf að vera einstaklingur á staðnum, bara rétt að hafa aðgang að því. Og varðandi eins og rannsóknir og greiningu, þar sem við óttumst held ég öll í dag líka eins og veipið, að við tókum á áfengis- og vímuefnavandanum, eins og hv. þingmaður kom inn á áðan. Nú megum við ekki sofna á verðinum gagnvart nýjum leiðum sem eru að koma og með því að kannski efla forvarnir bara almennt, þá getum við stoppað inn í þar líka. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka framsögumanni, hv. þingmanni Þorgerði K. Gunnarsdóttur, fyrir þessa yfirferð og ágætar umræður hér þetta mál, sem gengur út á það að Sjúkratryggingar taki til sálfræði meðferðar. Og eins og kemur fram í greinargerðinni er markmiðið með frumvarpinu að almenn sálfræðiþjónusta falli undir greiðsluþátttökukerfi Sjúkratrygginga Íslands og verði þannig veitt á sömu forsendum og önnur heilbrigðisþjónusta. Sálfræðiþjónusta er í dag undanskilin almennri greiðsluþátttöku Sjúkratrygginga eins og við þekkjum og eins og segir hér í greinargerðinni, ólíkt annarri heilbrigðisþjónustu er sálfræðiþjónusta fyrst og fremst í boði á starfsstofum sjálfstætt starfandi sálfræðinga án opinbers stuðnings við þá sem þurfa á þjónustuna að halda. Frumvarpið er jákvætt að mínu mati svo langt sem það nær. Og hér segir í greinargerðinni að algengi sjálfsvíga og geðrænna veikinda sé alvarlegt vandamál og undir það skal heilsugar tekið hér. Orsakir eru margar og mismunandi en ljóst er að bregðast verði við þessum vanda. Forvarnir í heilbrigðismálum skipta þar miklu máli og á það jafnt við líkamlega sjúkdóma sem andlega. Lykilatriði er að greiða aðgengi fólks að fyrirbyggjandi úrræðum og auka möguleika á því að taka strax á við sjúkdóma eins og þunglyndi og kvíða sem virðast vera að aukast meðal ungs fólks og það er að sjálfsögðu mikið áhyggjuefni. Koma það til móts við ósýnilega sjúkdóma, segir hér í greinargerðinni, líkt og komið er til móts við þá sem sýnilegir eru og þannig með auka lífsgæði fólks. Og þetta er að sjálfsögðu mjög góð markmið sem ég tek heils hugar hér undir. Síðan segir þarna að 33% fólks hafi ekki efni á því hafi ekki efni á geðheilbrigðisþjónustu og þar með að leita til sálfræðings og þetta er að mínu viti allt og há tala og þarf svo sannarlega að bregðast við því. En eins og ég sagði hér áðan, herra forseti, þá er frumvarpið jákvætt svo langt sem það nær. En það gengur hins vegar að mínu mati ekki nógu langt og í raun mismunar þar mikilvægri starfsstétt sem eru félagsráðgjafar. Hér á landi er vísað í alla samtalsmeðferð sem sálfræðiþjónustu þó svo stór hluti starfandi þerapista séu klínískir félagsráðgjafar. Sálfræðingar, félagsráðgjafar og hjúkrunarfræðingar fá allir starfsréttindi frá landlækni og þarf sömu námsgráðu eða meistaragráðu til þess að fá þessi starfsréttindi. Allar þessar stéttir og reyndar fjölskyldufræðingar líka sinna sömu
samtalsmeðferð út frá sömu starfsréttindum og því mjög villandi að mínu viti að tala sálfræðiþjónustu þar sem það vísar aðeins í eina af þessum fagstéttum. Réttara væri að vísa í orðalagið viðurkenndur meðferðaraðili að mínu mati og miða þá við að þeir sem hafa lokið meistaragráðu frá viðurkenndum háskóla og hlotið viðurkennd starfsréttindi hér á landi frá landlækni. Sem sagt, félagsráðgjafar, sálfræðingar og hjúkrunarfræðingar falli undir þessa greiðsluþátttöku. Og að undanskilja aðeins eina fagstétt í raun og veru mismunun á fagaðilum að mínu mati sem á öllum öðrum vettvangi standa jafnfætis. Og það myndi jafnframt, þetta frumvarp að mínu mati myndi jafnframt skekkja alvarlega samkeppnisstöðu fagaðila í heilbrigðisþjónustu þar sem að þær þúsundir skjólstæðinga sem í dag leita til félagsráðgjafa myndu að sjálfsögðu snúa sér til sálfræðinga í staðinn til að geta fengið þjónustuna niðurgreidda. Og með því má segja að Alþingi væri raun og veru, verði þetta frumvarp að lögum, óbreytt, að segja að félagsráðgjafar væru ekki jafngildir sálfræðingum í samtalsmeðferð og þar með myndi Ísland taka aðra stefnu en þekkist í nágrannaríkjum okkar. Þannig að herra forseti, ég tel þetta vera annmarka á þessu frumvarpi og þó vissulega það gott, en ég tel þetta vera annmarka sem að verði að ræða mjög ítarlega innan nefndarinnar að þarna skuli í raun verið að mismuna fagaðilum með þessum hætti og skekkja þessa samkeppnisstöðu sem er meðal þessara fagaðila. Þannig að ég vil hvetja nefndina til þess að skoða það alvarlega hvort það sé ekki rétt að þarna myndu og gera það breytingartillögu við þetta frumvarp að félagsráðgjafar væru þá þarna undir ásamt sálfræðingum. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég vil upplýsa það að ég meðal annars átt nýlega fundi með félagsráðgjöfum, sjálfstætt starfandi meðal annars, sem hafa verið að fara yfir þessu sjónarmið sem að ýmsu leyti skiljanleg og ég tel mikilvægt og eðlilega að nefndin fari einfaldlega yfir þessi mál. Það má þó ekki verða til þess að stóra prinsippi sem að felst í og kjarni málsins, kjarni þessa máls, að það stöðvist málið út frá því. Hins vegar mæli ég eindregið með því að það verði farið vel yfir þau sjónarmið sem voru mjög skiljanleg af hálfu félagsfræðinga sem eru þá sjálfstætt starfandi meðal annars, að það verði farið yfir þau sjónarmið á vegum nefndarinnar. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessar upplýsingar og ég fagna því að hv. þingmaður hefur rætt við félagsráðgjafa þetta mál og ég er sannfærður að þeir hafa lýst áhyggjum sínum yfir þessu. Ég held að sé engin hætta á því að þetta mál dragist eitthvað á langinn eða stöðvist þó svo að verði leitast við að færa þessa fagaðila undir þetta frumvarp vegna þess að það er bara afar mikilvægt í mínum huga og við getum ekki sem löggjafi skekkt samkeppnisstöðu þessara aðila með þessum hætti með því að undanskilja þarna ákveðna stétt sem að veitir mjög mikilvæga þjónustu. Þannig að ég bara fagna því að þetta verði rætt innan nefndarinnar og vonast til þess að það verði tekið í jákvætt í þetta atriði. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, hún Bibba, vinkona mín á Brávallagötunni, hún kemur stundum í heimsókn til mín og mér var fótaskortur af þungunni. Ég sagði félagsfræðingar, ég vildi sagt hafa hér áðan félagsráðgjafar og það er nákvæmlega það sem við erum að ræða hér.
Ég undirstrika það að ég hitti félagsráðgjafa hér daginn og hef verið í bréfaskiptum við ýmsa. Ég tel mikilvægt að nefndin fari yfir þeirra sjónarmið og þá með það í huga að við erum að fjalla hér meðferðarúrræði. Við erum að fjalla það hvernig við getum veitt fólkinu okkar, hvort sem það er ungt eða annað á öðru aldursbili, ákveðna þjónustu sem brýn, samfélagslega nauðsynleg fyrir okkur, ekki síður fyrir fólkið sjálft. Þannig að það verður farið yfir þetta og þá með hvaða hætti félagsráðgjafar veiti þá viðeigandi þjónustu hvað varðar meðferðarúrræði. Þetta tel ég sjálfsögðu, þetta hluti af því og þeirri dýnamík sem felst í nefndarstarfi hverju sinni, að víkka út mál, draga að sjónarmið og þá finnst mér, eins og ég hef margoft sagt, það finnst mér eiginlega skemmtilegasti hluti þingstarfsins hér innan veggja þingsins, að það er það sem við eigum þetta tækifæri til þess að eiga samtöl við bæði hagaðila en líka á milli okkar það hvernig við getum bætt og breytt málum til hins betra. Og þetta er hluti af því og ég hvet nefndina til þess að skoða þessi sjónarmið einnig. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni fyrir gott svar og að hv. þingmaður jákvæður í garð þess að þetta verði skoðað innan nefndarinnar. Það er brýnt að mínu mati og ég þakka fyrir það. Félagsráðgjafar veita margvíslega þjónustu, mikilvæga þjónustu og það kemur hér fram í greinargerðinni og við þekkjum það að kostnaður samfélagsins er verulegur af eins og til dæmis sjálfsvígum og öðru slíku sem væri mjög brýnt að þeir aðilar sem glíma við þunglyndi og annað slíkt hafi aðgang að þessari heilbrigðisþjónustu sér að kostnaðarlausu. Og við sjáum í þeim tölum sem nefndar eru þarna, eins og ég nefndi áðan, 33% hafa hreinlega ekki efni á að leita sér aðstoðar í þessum efnum. Hv. þingmaður talaði um mikilvægi þess að útvíkka þetta innan nefndarinnar og ég styð það heils hugar og ánægjulegt og nefndi þetta. Ég get nefnt sem dæmi að félagsráðgjafar þeir sinna til dæmis hjónaráðgjöf og það eru til fyrirtæki sem eru á sviði fjölskylduráðgjafar, þar sem eru sérmenntaðir klínískir félagsráðgjafar og eru þar að hjálpa hjónum að glíma við ýmis vandamál og í mörgum tilfellum geta þeir aðstoðað við það að fólk haldi fjölskyldum saman sem ella hefðu sundrast og endað í hjónaskilnaði og við þekkjum það að það er dýrt fyrir samfélagið og hefur áhrif á börn og fjölskyldur almennt, þannig að það er til mikils að vinna að fólk eigi greiðan aðgang að svona ráðgjöf og þar finnst mér mikilvægt að félagsráðgjafar falli undir þennan hóp sem er verið að ræða hér að falli undir Sjúkratryggingar Íslands. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég ætla aðeins að blanda mér í umræðu þetta ágæta mál en eins og sést á þeim fjölda þingmanna sem eru meðflutningsmenn á málinu, fljótt á litið úr öllum flokkum, að þá er að minnsta kosti ekki mikill ágreiningur það prinsipp sem hv. flutningsmenn eru hér að leggja upp með og ég get algjörlega tekið undir það. Hef sjálfur í mörg ár talað fyrir því að þessi þjónusta sé jafn mikilvæg og önnur heilbrigðisþjónusta og mikilvægt að hún sé greidd úr sameiginlegum sjóðum eins og annað. En í því sambandi þá er náttúrulega mikilvægt að koma inn á það að það hefur verið gerð nokkur bragarbót á því núna á undanförnum árum. Heilsugæslan er farin að taka í vaxandi mæli
sálfræðinga inn í sína vinnu og inn í sín teymi. Það hefur reynst afar vel. Sumir þessir sálfræðingar hafa síðan leitað út í skólana sem hefur einnig reynst vel og það er á vísu á forsendum heilsugæslunnar en engu að síður mjög mikilvægt. Það er nefnilega þannig að eins og raunar margir ræðumenn hafa komið inn á að þegar við erum að eiga við vandamál sem snúa að geðheilsu og geðrænum vandamálum að þá skiptir máli þar eins og annars staðar að það sé fjölbreytni í meðferðarúrræðum og menn hafi eitthvert val það hvers konar þjónustu þeir leita sér. Auðvitað er það þannig í mörgum tilfellum að sum vandamál leysast ekki með samtalsmeðferð einni og við þurfum að grípa til lyfja og þá kemur samvinna sálfræðinga og annarra geðheilbrigðisstarfsmanna, oftast geðlækna, mjög sterklega inn í og það er líka mjög mikilvægt en eins og aðrir hv. þingmenn hafa komið inn á þá eru einnig aðrir starfsmenn innan heilbrigðisþjónustunnar sem að bjóða upp á viðtalsmeðferð og aðstoða sjúklinga með því og auðvitað er hv. þingmönnum vel kunnugt það að samtalið er svona, ég vona að ég sé ekki uppljóstra einhverjum svona fagleyndarmálum en samtalið er í rauninni sterkasta tæki flestra heilbrigðisstarfsmanna í meðferð sinna sjúklinga eða eitt sterkasta tækið. Það er mikilvægt í sambandi við þjónustu eins og sálfræðiþjónustu að þegar og ef þetta verður tekið inn í, og já, við skulum segja þegar þetta verður tekið inn í almennt greiðslukerfi, að þá verði strax í upphafi hugað að því að sálfræðiþjónusta í gegnum fjarþjónustu verði í boði og þannig verði þetta úrræði til boða fyrir fólk alls staðar á landinu. En þá þarf líka að huga að því þegar að gengið er frá að minnsta kosti reglugerðinni ef ekki lagaumhverfinu að það sé gert ráð fyrir slíkum þáttum. Það sé gert ráð fyrir að fjarþjónusta til að mynda í viðtalsmeðferð sé hluti af þessum pakka. Og ég mun allan fyrir mitt leyti leggja áherslu á það í vinnunni inn í velferðarnefnd. Það er mikið talað í greinargerðinni, þá er nokkuð talað geðheilbrigði ungs fólks, sjálfsvíg og fleira. En mig langar aðeins bara svona, af því það er vinkill sem ég þekki afar vel, að þetta er til að mynda úrræði sálfræðiþjónusta sem hefur afar lítið til þess að vera beitt í þjónustu við eldra fólk og það er áreiðanlega að hluta til vegna þess að þar er kostnaðurinn þröskuldur. Þó er í einhverju mæli á vegum Landspítalans, á göngudeildum Landspítalans boðið upp á sálfræðiþjónustu á göngudeildum fyrir eldra fólk sem er þá á forræði Landspítalans og þess vegna niðurgreitt í samræmi við það og það er vel. En einmitt í þjónustu við eldra fólk, þar sem að lyfjaálagið er kannski orðið ennþá meira heldur en hjá yngra fólki, að þar verður þetta jafnvel ennþá mikilvægara að geta með þjónustuúrræði eins og þessu, þá með viðtalsmeðferð, oft á tíðum fækka lyfjum og haft þannig áhrif til hins betra. En ég hlakka til að vinna með þetta mál frekar í háttvirtri velferðarnefnd. Langar aðeins að lokum að nefna það sem aðrir, eða minnst að einhverjir aðrir þingmenn hafa komið inn á hvort að það ætti, eða hvort að veri flötur á því í þessari ferð að bæta fleiri
hengja fleiri starfsstéttir við frumvarpið. Mér persónulega finnst að það þurfi þá að vera býsna góð rök fyrir því, sérstaklega kannski í ljósi þess að hér eru afar margir flutningsmenn og markmið þeirra allra kunna ekki hafa verið önnur en að fylgja eftir þættinum sálfræðiþjónustu án þess kannski að hafa mikið velt fyrir sér öðrum starfsstéttum eða slíku, en auðvitað mun hv. nefnd taka það til umfjöllunar. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, já, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa innsýn sem að hann veitir okkur líka inn í þennan málaflokk bara í gegnum reynslu og þekkingu. Og ég vil sérstaklega þakka honum fyrir að draga fram þann hóp sem að við köllum eldri borgara eða eldra fólkið okkar, því að einmitt og við sjáum það á rannsóknum að þar er mikil depurð og oft einmanaleiki. Lyfjagjöfin, eins og hv. þingmaður kom inn á, hún er oft mjög mikil, en við greinum líka, og það hefur verið greint, ákveðin tortryggni eldra fólks gagnvart meðal annars að leita sér lækninga af því að á sviði geðlækninga, leita sér þjónustu hjá sálfræðingum, hugsanlega eins og ég segi út á tortryggni eða fordómum, eða það er það sem að heilbrigðisfólk hefur sagt mér og mér skilst að rannsóknir sýni líka. Og ég held að það væri eitthvað líka sem að væri gott að velferðarnefndin myndi og hv. þingmaður myndi taka upp innan velferðarnefndar, að reyna að sjá þessa áherslu, þó að ég hafi ekki spurning lagt mestu kannski áhersluna í minni ræðu meðal annars á unga fólki, af því þar brennur þetta mest á okkur að mínu mati núna, þessari vaxandi sjálfsmorðstíðni ungra pilta og þessari gríðarlegu neyslu ungra kvenna sem drengja á alls kyns lyfjum. Þannig að þetta er áhugaverður vinkill. Síðan er það hitt að ég held einmitt að hv. þingmaður nefndi, og ég vil taka undir með hann, þverfaglegt teymi. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að það verði myndað einstaklingana, en það verður þá horft út frá einstaklingunum, ekki út frá sérfræðingunum, heldur hvernig þjónustu þarf þvert á fagstéttirnar þarf viðkomandi einstaklingur, og það getur verið mjög ólík nálgun. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir andsvarið. Já, það er sannarlega, getur stundum verið grunnt á fordómum í okkar samfélagi, og ég held í raun að það að við skulum ekki vera með sálfræðiþjónustu inni í greiðsluþátttökukerfinu séu í eðli sínu fordómar gagnvart geðrænu vandamálum. Ég held að það sé alveg rétt. En þá, ef við tengjum það síðan yfir í aftur yfir til eldra fólksins sem að kannski er sjálft með fordóma gagnvart geðheilbrigðisþjónustu eða geðheilbrigði yfirleitt, að þá erum við kannski komið jafnvel með tvöfalt vandamál, vegna þess að ef við leggjum saman mengið eða tökum saman hópinn aldursfordóma og hins vegar fordóma gagnvart geðrænum vanda, og ímyndum okkur að það sé til einhvers konar margfeldisáhrif þar á milli, að þá er alveg klárt að aldraður einstaklingur sem á við geðræn vandamál að stríða lendir svo að segja tvöfalt í þeim vanda, og það getur verið með skelfilegum afleiðingum. Því að það er, þrátt fyrir að sjálfsvíga tíðni sé tiltölulega algeng, eða sé of algeng skulum við segja meðal yngra fólks, að þá er hún líka há meðal eldra fólks. Vandamálið er eins og miklu duldara þar og fer hljóðar, en vandamálið er sannarlega til í þeim hópi. Varðandi síðan það sem að þingmaðurinn sagði teymisvinnu og sem sagt að teymin væru ættu að vera á forsendum notendanna, þá er ég algjörlega sammála þingmanninum hvað það varðar. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson.
Hæstv. forseti. Ég ætla nú bara rétt að koma hérna upp til að lýsa bara ánægju minni með þetta frumvarp og þakka fyrsta flutningsmanni, Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur, fyrir þetta mál. Ég er nú meðflutningsmaður á þessu máli og eins og ég segi, bara fagna þessu máli og hef ekki nema gott það að segja. Og aðeins hjó ég eftir því sem kom fram í máli hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar áðan, þessi víkill með félagsráðgjafar og hjúkrunarfræðingar ættu að vera undir sama hatti. Það kannski eitthvað eins og kom nú fram í máli frummælanda líka í andsvörum að þyrfti að taka til athugunar inni í nefndinni og bara gott að finna það að hv. þingmaður tekur vel í það. Ég gleðst ekki síst í þessu máli vegna þess að ég er mikill áhugamaður um góða heilsu fólks og ekki síst fólk sem er haldið þeim sjúkdómi sem heitir alkóhólismi. Og þar er sko að því að minnst á fordóma áðan, þá eru þar fordómar í gangi gagnvart þeim sjúkdóm og ég bar nú þá von í brjósti að það myndi minnka með árunum, en það virðist ganga í bylgjum eins og svo margt annað eftir mínu mati og mér finnst í dag töluverðir fordómar gagnvart alkóhólisma að einhverju leyti og verð ég að segja alveg svo er að ég hef nú verið töluvert að glíma við hæstv. Heilbrigðisráðherra þessi mál sem lýtur að alkóhólisma og meðferðum og ráðherranum er mjög tíðrætt sem sagt sálfræði og geðraskanir versus alkóhólisma og talar sem sagt mér finnst oft mega að skilja það að sko það er oft vafi hvað kemur á undan, hænan eða eggið í því og það þurfa að vinna þetta saman. En í mínum huga gagnvart sko þessu sjúkdóm sem er alkóhólismi þá er geðraskanir oftast nær afleiðing af neyslunni og þá misjafnt hvaða efni er verið að nota. Og ég var nú einmitt að tala það í störfum þingsins í gær að það er komið ljós að rafsígarettur eða veipur, það er farið að nota þær til þess að íblanda í olíuna kannabisefni og slíkt sem hægt er að setja í olíu og reykja það í gegnum rafsígarettur. Og ég hef það innan úr það er fréttir innan úr meðferðargeiranum að það er orðið töluvert fólk í meðferð sem hefur ánetjast þessum efnum í gegnum rafsígarettur og þetta er að segja manni það að þetta er alltaf síbreytilegt. Það er alltaf síbreytilegt hvernig bæði efnin þróast, hvernig neyslan er og hvernig þessu er innbyrt inn í líkamann. Þetta er ekki kannski eins og þetta var fyrir einhverjum 30, 40, 50 árum. Það voru bara brennivín í vatni. Þannig að sko, þetta er gríðarleg þróun í þessu og þessi efni, þó að þetta sé sko, já, í fíkniefnaheiminum mjög skylt efni, mörg hverjum heita misjöfnum nöfnum, að þá er þróunin í neyslunni mjög og hvernig þessu er neytt mjög misjöfn. Og vitnaði ég einmitt í frétt sem ég sá frá Bandaríkjunum þar sem flest ríki Bandaríkjanna eru búin að lögleiða kannabisefni á einhvern hátt, þó misjafnlega á milli ríkja og
og þar eru bara markaðssetning viðskiptaafla slík að það telur í milljörðum bandaríkjadala til þess að fá fólk til að neyta þessara fíkniefna. En ég fagna þessu frumvarpi að gera mönnum kleift að leita til sálfræðings án gjalds eða að koma þessu inn í sjúkratryggingar. Og það nú þannig einu sinni að því ég var að nefna alkohólisma, þá mjög algengt að þeir sem eiga í þeim vanda byrji oft á að leita til sálfræðinga eða geðlækna áður en þeir fara í meðferð á annaðhvort áfengis- eða vímuefnameðferð. Einhverra hluta vegna þetta oft þannig að fólk leitar fyrst ekki þangað sem að það ætti kannski að leita í upphafi, en sálfræðingar geta vísað á náttúrulega og hjálpa fólki til að komast í meðferð. Og oft á tíðum nú fólk sem í mjög djúpri og erfiðri neyslu, fólk sem ekki mikið pening á milli handana, þannig að þá léttir það sporin að fara að leita sér hjálpar ef það kostar ekki neitt eða lítið. Þannig að þess vegna fagna ég þessu meðal annars. Og þetta bara partur af, í mínum huga, forvörnum. Þetta hefur mikið forvarnagildi að koma þessu í gegn. Að fá þetta fram. Eins víðfeðmt eins og orðið forvörn að þá líka mjög víðfeðmt orðið sálfræðingur eða sálfræði sem slík og heyrir yfir vítt svið. Það er nefnilega þannig, eins og ég sagði áðan, að þróun sjúkdóma, þróun efna og annað slíkt síbreytileg og við þurfum alltaf að vera á vaktinni og forvarnir hafa sýnt það, hvar sem að þær hafa verið notaðar, að þær gera gagn, mikið gagn. Og eins og kom fram hjá frummælanda áðan, það hefur minnkað fíkniefnanotkun ungs fólks. En það nú þannig með forvarnir að það þurfa að vera sífelldar. Það þarf alltaf að vera að hamra á forvörnum. Þetta svona, ég fræddist vel það í haust þegar ég stóð fyrir sérstakri umræðu forvarnir mitt, að það þessi vinna frá vöggu til grafar í sambandi við forvörnir og að þetta sé bara sífelld vinna við það að vinna að forvörnum og að sjálfsögðu er sálfræði þátturinn þar leikur stórt hlutverk. Ég ætla ekki að hafa þetta mál mitt mikið lengra en bara fagna þessu máli og hef sterka trú á því að þetta fái gott brautargengi. Það sést bara á fjölda þeirra fólks úr öllum flokkum sýnist mér sem á málinu og þar af leiðandi vil ég bara þakka fyrir þetta mál og þakka fyrir mig. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 12. dagskrármálið, tekjuskattur, frumvarp 84. mál, þingskjal 84, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingar á lögum tekjuskatt, nr. 90/2003 með síðari breytingum. Það afnám rúmmársreglu og frístundahúsnæði. Þetta á þingskjali 84
mál 84. Meðflutningsmenn eru hv. þingmenn Jón Gunnarsson, Njáll Trausti Friðbertsson, Brynjar Níelsson, Haraldur Benediktsson og Vilhjálmur Árnason. Þess ber að geta, eins og kemur fram í greinargerð, að frumvarp sama efnis hefur verið lagt fram hér nokkrum sinnum, 4 sinnum, og þetta er sem sagt 5. tilraunin og við erum vongóðir, flutningsmenn, að við náum a.m.k. lengra heldur en í seinustu tilraun. Í 17. grein laga um tekjuskatt er ákvæði um söluhagnað af íbúðarhúsnæði. Söluhagnaður er mismunur á söluverði og stofnverði að teknu tilliti til fyrninga og áður fengis söluhagnaðar. Stofnverð er kostnaðarverð eign. Meginreglan er sú að ef maður hefur átt hið selda húsnæði skemur en 2 ár telst hagnaður á sölu þess til skattskyldra tekna á söluári. Ef maður hefur átt hið selda húsnæði í 2 ár eða lengur telst hagnaðurinn ekki til skattskyldra tekna. Þetta ákvæði á aðeins við sölu íbúðarhúsnæði í eigu manna eða einstaklinga, hjóna. Ennfremur er kveðið á undanþágu sem í frumvarpi þessu er lögð til að falli brott. Með öðrum orðum er það þannig að ef íbúðarhúsnæði fer yfir tiltekin stærðarmörk er sala húsnæðisins skattskyld óháð eignarhaldstíma. Stærðarmörkin eru 600 rúmmetrar ef einstakling er að ræða en 1200 ef í tilviki hjóna. Og þá er söluhagnaður skattskyldur af þeim hluta húsnæðisins sem er umfram þessi mörk. Þetta er hin svokallaða rúmmálsregla sem á þá aðeins við þegar íbúðarhúsnæði er selt sem ekki hefur verið notað til eigin nota. Framangreind rúmmálsregla á rót sína rekja í 4. tölulið 3. greinar laga nr. 7 frá 1972. Frumvarp það sem síðar varð að téðum lögum var á sínu tíma lagt fram með það fyrir augum að dreifa skattbyrðinni á réttlátari hátt en tíðkast hafði. Fyrir gildistöku rúmmálsreglunar miðaði skattfrelsi aðeins við eignarhaldstíma og jókst eftir því sem á lengri þar til fullu skattfrelsi var náð. Má gera ráð fyrir því að rúmmálsreglunni hafi einkum verið ætlað að jafna stöðu þeirra eignaminni og þeirra sem meira áttu. Það er mjög mismunandi hvernig skattlagningu söluhagnaðar, íbúðarhúsnæðis eða afnotaréttar er háttað í okkar helstu nágrannalöndum. Í Danmörku eru mörk skattlagningar miðað við tiltekið flatarmál. Enga slíka reglu er að finna í norskri löggjöf, heldur aðeins miðað við tíma eignarhalds. Í sumum ríkjum Bandaríkjanna eru frítekjumörk af söluhagnaði af íbúðarhúsnæði. Enginn skattur er lagður á slíkan söluhagnað í Bretlandi. Ætla má að þessi mismunur á skattlagningu ráðist af aðstæðum í hverju landi. Nú er það svo að langa hríð hefur bróðurpartur eignamyndunar landsmanna átt sér stað við kaup og eignarhald á íbúðarhúsnæði og síðust áratugum á hið sama við frístundahús. Hinn bróðurparturinn er auðvitað lífeyrisréttindi. Að starfsævinni lokinni er algengt að menn minnki við sig húsnæði og innleysi sparifé með sölu húseigna. Því fé sem er innleyst á þennan hátt er oft ætlað að standa undir rekstri heimilis viðkomandi þegar líður á ævikvöldið. Það er því ekki að undra að rúmmálsreglan hafi komið nokkuð illa niður á eldri borgurum sem sest eru í helgan stein og njóta ekki lengur atvinnutekna. Með frumvarpinu er lagt til að framangreind rúmmálsregla verði felld brott úr lögum um tekjuskatt, verði frumvarpið á lögum ræðst skattskylda söluhagnaðar af sölu íbúðarhúsnæðis og ég vek athygli einnig sumarhúsa aðeins á tíma eignarhalds
Það er hvort það hafi varað í 2 ár eða skemur en ekki jafnframt á ákveðnum stærðarmörkum. Markmið frumvarpsins er annars vegar að einfalda skattalögin og skattaframkvæmd og hins vegar að koma til móts við stöðu eldri borgara eins og ég rakti hér áðan. Herra forseti, frú forseti, maður fylgist ekki alltaf með, en það er ekki nýtt eins og frú forseti veit eitthvað best á þeim sem hér sitja. Ég vil þó vekja athygli á því að þegar að þetta mál var hér til meðferðar síðast, að þá sendi ríkisskattstjóri inn umsögn og með leyfi hæstv. Forseta finnst mér rétt að vitna beint í þá umsögn þar sem segir pólitíska ákvörðun er að ræða, það er að segja þessi breyting sem lögð er til hér, sem ríkisskattstjóri tekur ekki afstöðu til. En verði frumvarpið samþykkt óbreytt mun það einfalda skattframkvæmd hvað þetta varðar. Hafa þarf þó í huga að hugsanlega kunna að tapa skatttekjur, það er að segja skatttekjur fyrir ríkið, ef eignir eru keyptar og seldar ört. Frú forseti, að loknum þessu umræðum hér í dag þá legg ég til að frumvarpið verði sent til efnislegrar meðferðar til efnahags- og viðskiptanefndar. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Álfheiður Einarsdóttir, veitir andsvar. Frú forseti, ég vildi þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir framsöguna. Ég er hérna með nokkrar spurningar. Ég skil þetta sem svo að 2 ára reglan haldi sér. Það er að segja að það sé í raun og veru skilyrði að eignir eða húsnæði, hvort sem er frístundahúsnæði eða annað íbúðarhúsnæði, að það séu að 2 ára reglan sem að verið hefur að hún haldi sér. Mér finnst það mjög göfugur tilgangur að ætla að einfalda skattkerfið. Ég er bara 100% fylgjandi því. Hins vegar að þá er rúmmálsreglan sjálf, hún á ekki við þegar íbúðarhúsnæði til eigin nota er að ræða. Þannig að seinna markmiðið, sem er að gera eldra fólki auðveldara fyrir og gefa því áhyggjulaust ævikvöld, að það er þá í raun og veru eldra fólk sem á fleiri eignir heldur en eignina sem það býr í, þar sem að sú eign virðist undanskilin samkvæmt rúmmálsreglunni eins og hún er núna. Ég vildi fá svör við þessu. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, bara til að það sé skýrt, það er rétt hjá hv. þingmanni að 2 ára reglan heldur sér. Það er einhver misskilningur, hygg ég, hjá þingmönnum hafi ég ekki misskilið hv. þingmann. Það er þannig að við erum auðvitað að tala það að annars vegar einfalda skattkerfið, það er rétt, en breytingin er kannski ekki síst varðar og rúmmálsregluna er að fella hana niður og hún nái til frístundahúsa. Og það er kannski
ein stærsta breytingin á þessu. Þannig að ég held að en það er hins vegar rétt að 2 ára reglan heldur sér og svo fremi sem að íbúðarhúsnæði er notað til eigin nota, þá skiptir rúmmálið ekki máli. Hafi ég skilið, ef að hv. þingmaður var að tala það, að þá er það réttur skilningur hjá hv. þingmanni. En þetta mun breyta öðru og sérstaklega varðar eignir eins og til dæmis frístundahús, alveg örugglega, og aðrar eignir sem eru íbúðar. Og það er auðvitað ljóst að það er fólk hér sem hefur hluta af ævisparnaði sínum fjárfest í íbúðarhúsnæði og vill síðan losa það. Og við erum að koma til móts við það. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Álfheiður Einarsdóttir. Frú forseti, þá vildi þakka greinargóð svör frá hv. þingmanni. En ég lesi þetta þannig að það sé verið að afnema hér rúmmálsreglu sem er í lögunum núna, en rúmmálsreglan sem er í lögunum núna, hún á ekki við þegar að ræða íbúðarhúsnæði til eigin nota. Þannig að hún tekur aldrei gildi, þessi rúmmálsregla, nema að ræða íbúðarhúsnæði sem þú býrð ekki í sjálfur. Til dæmis, ef þú átt fleiri eignir, ert að leigja þær út, þá taka þær gildi. Með þitt eigið íbúðarhúsnæði eða þinn eigin sumarbústað sem þú ert ekki að leigja út, þá tekur þessi rúmmálsregla aldrei gildi. Nú er verið að fella þetta alveg út þannig að þó að þú eigir fjölmargar eignir og sért að leigja það út og sumarbústaði, að þá þurfirðu ekki að standa skil á skatti af söluhagnaði þeirra eigna. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég vil benda hv. þingmanni á aðra grein í frumvarpinu þar sem að flutningsmenn eru í rauninni að breyta 17. grein tekjuskattslaganna í þá veru að íbúðarhúsnæði telst allt húsnæði til lengri eða skemmri dvalar, þar með talið frístundanotkun. Þannig að það er rétt hjá hv. þingmanni að hafi einstaklingur eða hjón átt íbúð þau hafa búið í eigin nota, að í lengur en 2 ár að þá leggst ekki eða reiknast ekki skattskyldur söluhagnaður af þeirri sölu. Það er rétt. Við erum hins vegar að víkka þetta út og viljum að þetta nái til íbúðarhúsnæði sem samkvæmt þeirri skilgreiningu sem kemur fram í 2. grein a-lið, það er að segja íbúðarhúsnæði telst allt húsnæði til lengri eða skemmri dvalar, þar með talið frístundanotkun, og við viljum afnema rúmmálsregluna þegar það kemur að þessum þætti. Ég vona að þetta sé nægilega skýrt, en ég hef nú notið þess ásamt fleirum að hafa hv. þingmann í efnahags- og viðskiptanefnd og kannski njótum við þess þegar þar að kemur og við kannski tökum við þetta mál og þá eigum við eftir að eiga það spjall ágætlega saman. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 13. dagskrármálið. Endurskoðun á lagaumhverfi er varðar uppkaup á landi, þingsályktunartillaga, mál nr. 184 á þingskjali 187, fyrri umræða.
Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar endurskoðun á lagaumhverfi er varðar uppkaup á landi. Ásamt mér eru flutningsmenn hv. þingmenn Ólafur Þór Gunnarsson, Lilja Rafney Magnúsdóttir og Ari Trausti Guðmundsson. Tillagan er svohljóðandi: Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni að undirbúa endurskoðun laga og reglugerða uppkaup á bújörðum og öðru nytjalandi svo og óbyggðum. Markmiðið með endurskoðuninni verði meðal annars, og það er hér í 4 liðum, að setja skýrar reglur sem miði að því að koma í veg fyrir uppkaup erlendra aðila sem ekki hafa hér lögheimili og fasta búsetu á landi. Að huga að almennum viðmiðum svo sem landstærð, nýtingu landgæða og fjölda landareigna sem heimilt er að sé á hendi eins og sama aðila. Að horfa til umhverfissjónarmiða og ákvæða almannarétt í allri lagaumgjörð og taka þar meðal annars mið af sérstökum aðstæðum varðandi landbúnaðarland, óbyggðir og náttúruauðlindir svo sem vatn og jarðhita. Að tryggja að ekki sé innbyrðis misræmi milli laga og reglugerða. Frú forseti, málið hefur verið lagt hér áður fram nokkur skipti og ekki fengið framgang, en tilefni þess að það var upphaflega flutt í sjálfu sér óbreytt og í ljósi þess að enn eru erlendir auðmenn að kaupa mikilvægar landeignir á Íslandi eins og við munum til dæmis með Grímsstaði á Fjöllum og svo jarðir í Vopnafirði og víðar, þá er í rauninni ástæða til þess að þetta mál sé tekið hér og sett fram aftur. Það ætti ekki að koma á óvart að flest ríki setja sér lög og reglur sem takmarka á ýmsan hátt aðilaskipti á fasteignum, ekki síst landbúnaðarlandi. Þessar reglur miða meðal annars að því að tryggja að ríkisvaldi hafi með einhverju móti stjórn á viðskiptum með land og yfirsýn yfir eignarhald á því. Víða er lögð áhersla á að halda eignarhaldi á landi og auðlindum í almannaeign, en stjórnvöld ríkja þar sem einkaeignarrétturinn á landi er í hávegum hafður eru mörg hver meðvituð mikilvægi þess að halda eignarhaldi á landi í höndum eigin þegna. Aukin meðvitund samspil eignarhalds á landi og réttar til ráðstöfunar á auðlindum hefur meðal annars orðið til þess að ríki sem í umtalsverðum mæli hafa misst eignarhald á landi út fyrir landsteinana eru nú sum hver að leggja bann við landsölu til erlendra aðila. Önnur ríki leggja áherslu á skýrar skorður og takmarkanir í þessum efnum og í sumum tilvikum er nú reynt að vinda ofan af landsölu sem þegar hefur átt sér stað. Má þar til að mynda nefna ríki í Suður-Ameríku, Afríku og Asíu. Inn í þessar umræður hafa blandast vangaveltur á stjórnmálalegum toga sem tengjast áhrifum auðmanna, alþjóðlegra auðhringa og erlendra ríkja í gegnum eignarhald á landi og auðlindum. Slík umræða samtvinnast áhyggjum manna af þverrandi auðlindum jarðar, ekki síst vegna mikilvægis þeirra auðlindar sem kemur til með að verða einna dýrmætust í framtíðinni, það er vatnið. Á alþjóðavísu er einnig æ betur staðfest hvílík verðmæti felast í eignarhaldi á jarðnæði og landi, burtséð frá þeim auðlindum öðrum sem slíku landi fylgja. Í því sambandi má til að benda á að gott ræktar- og landbúnaðarland er víða orðið á skornum skammti og það verður æ verðmætara á heimsvísu. Tiltölulega lítil almenn umræða hefur farið fram hérlendis þessi efni og mörgum spurningum er enn ósvarað. Það snúa ekki einungis að því hvernig varðveita skuli hér landbúnaðarland til framtíðar í heimi sem horfir fram á að þurfa að fæða milljarða manna við erfið skilyrði. Spurningar snúa einnig að því hvernig skuli til að mynda farið með öræfi landsins, víðerni, óbyggðir, landslag, náttúrufarsleg gæði og jarðsögulegar minjar og á hvaða forsendum land skuli metið. Þegar rætt er framtíðarsýn fyrir land og þjóð í þessum efni skiptir eignarhald á landi og auðlindum augljóslega sköpum. Samkvæmt íslenskri löggjöf helst í hendur eignarhald á landi og eignarhald á þeim auðlindum sem landareigninni fylgja. Í 3. grein laga rannsóknir og nýtingu á auðlindum í jörðu frá 1998 er kveðið á að eignarlandi fylgi eignarréttur að auðlindum í jörðu og í 1. grein þessara laga eru auðlindir skilgreindar og sagt að átt sé við hvers konar frumefni, efnasambönd og orku sem vinna má á jörðu, hvort heldur í föstu, fljótandi eða loftkenndu formi og án tillits til hitastigs sem þau kunna finnast við. Þarna eru átt við grunnvatn og öll gosefni og önnur steinefni, málma, málmblendinga og málmsteindir, kol, jarðolíu, jarðgas og önnur nýtanleg efni sem finna kunnast. Enda þótt skipulagsyfirvöld hafi í hendi sér að setja ýmsar takmarkanir á nýtingu auðlinda, liggur í augum uppi að eignarréttur á landi hérlendis er mjög afgerandi og hefur í för með sér yfirgripsmikinn einkaeignarrétt á auðlindum. Í því samhengi þarf vart að fjölyrða stöðu laga og reglna hérlendis þegar kemur að vatnsauðlindinni sérstaklega. Íslendingar búa enn við lagaumhverfi sem skilgreinir grunnvatn, það sem meðal annars drykkjarvatn landsmanna er fengið, sem hluta af landareign. Það er mikil skammsýni að líta á slíkt sem minniháttar mál eða sem spurningu viljayfirlýsingu af hálfu hugsanlegra eigenda lands.
Enn hefur ekki verið sett heildstæð löggjöf sem tekur til alls vatns, yfirborðsvatns, jafnt sem grunnvatns og sem breytir stefnunni í þessum efnum. Óhætt hins vegar að fullyrða að til framtíðar litið sé þetta eitt mesta hagsmunamál komandi kynslóða hérlendis. Í þessu samhengi verður einnig að gæta ýmsum öðrum þáttum snúa að almannarétti. Samkvæmt lögum hægt að tryggja aðgengi almennings að eignarlandi að einhverju leyti og það skiptir vissulega máli þegar að ræða eignarhald á náttúruperlum og víðernum landsins. Hitt þó ljóst að það hefur reynst æ erfiðara í framkvæmd að tryggja óskoraðan rétt almennings til að fá að njóta náttúrugersema sem í skilgreindri einkaeign. Fullyrða má að réttur almennings hafi á ýmsan hátt verið fyrir borð borinn eftir að fyrirtæki og fjárfestar sem ekki stunda búskap fóru að kaupa upp jarðir í verulegum mæli. Gömlum þjóðlegum og óræktuðu landi hefur verið lokað og girt hefur verið fyrir umferð vegfarenda á svæðum sem réttilega ætti að vera allra að njóta. Einboðið að halda gömlum leiðum opnum fyrir almenna vegfarendur og bílvegir þeir sem haldið við af opinberu fé standi öllum til boða. Því fjær sem eignarhaldið íbúum landsins, þeim mun erfiðara í reynd að framfylgja rétti almennings til landsins og gæða þess. Full ástæða til að hafa þetta í huga við endurskoðun laga og reglna í þessum efnum með almannarétt að leiðarljósi. Það ítarleg greingerð hér fyrir í þessu nefndaráliti sem ég ætla í þessu greinargerð sem ég ætla bara að stikla mjög á stóru í. Þá gerð grein fyrir því í kafla 2 hvernig þróun löggjafar hér á landi hefur í seinni tíð verið í þá átt að aflétta hömlum á viðskiptum með fasteignir og afnema heimildir stjórnvalda til að hafa áhrif á aðilaskipti af þeim. Upp á síðkasti hefur þannig verið gengið gegn þeirri meginforsendu sem frá upphafi til fullveldis íslenska ríkisins var rauður þráður í umræðum þessi mál. Þeirri nálgun að vegna smæðar þjóðarinnar og víðfeðmi landsins væri þörf á strangri löggjöf í þessum efnum hérlendis en tíðkast víða erlendis. Þessu hefur í reynd verið snúið við og opnað á heimildir hér sem önnur mun fjölmennari ríki setja skýrar skorður við. Og í ljósi þeirra nýlegu atburða sem við þekkjum og mikils áhuga erlendra auðmanna til að komast yfir bæði jarðnæði og auðlindir á Íslandi brýnt að skerpa á allri þessari sýn, löggjöf og reglum sem varða bæði eignarhald á landinu og auðlindunum. Stjórnvöld hafa þegar lýst því yfir að þau hyggist endurskoða lög auðlindir í jörðu. Á meðan engar niðurstöður liggja fyrir í þeim efnum lagaumhverfið óbreytt. Í þessu samhengi hefur minna farið fyrir umræðu verðmæti lands í sjálfu sér og þeirri þróun sem þar hefur átt sér stað bæði heima og erlendis. Þær grunnforsendur sem ávallt var lagt upp með í fámennu og víðfeðmu ríki væri nauðsynlegt að halda vel utan uppkaup á landi og setja þröngar og skýrar reglur þar að lútandi, þær hafa ekki verið virtar. Í stað þess að hér séu settar þrengri skorður en annars staðar lagaumgjörðin opin, óljós og veik þegar að þessum atriðum kemur. Spyrja má hvort sú þróun sé reyndar í takt við þjóðarviljann og hvort stórfelld landakaup af hálfu erlendra auðmenna, auðhringa eða jafnvel ríkja séu í sátt við fólkið í landinu. Fullyrða má í það minnsta að þær stórvægilegu breytingar sem á síðustu áratugum hafa verið gerðar á löggjöf og regluverki hérlendis í þessum efnum þarfnist mun ítarlegri, opnari og upplýstari umræðu en hingað til hefur farið fram, svo ljóst megi verða hvert ber að stefna. Greinargerðin ber með sér að í reynd hefur sárlega vantað upp á þessi mál séu rædd í þaula og dregin hafi verið upp sú stefna til framtíðar sem rétt þykir að fylgja. Þar hlýtur réttur komandi kynslóða að vega þyngst en ekki stundarhagsmunir. Við skoðun málsins ættu menn að geta sameinast að setja skorður við meiri háttar uppkaupum hér á landi, jarðnæði og auðlindum hérlendis, þar til alvöru stefnumótun, opin umræða og heildarendurskoðun viðkomandi lagabálka hefur farið fram. Það kemur fram í öðrum kafla þar sem verið að tala eignarréttinn, í annarri greinarinnar að með lögum megi takmarka rétt erlendra aðila til að eiga tvenns konar eignir á Íslandi, það að fasteignaréttindi og hlut í íslenskum atvinnufyrirtækjum. Það farið mjög ítarlega hér yfir og ég hvet fólk til þess að kynna sér það nánar. Með lögin sem frá 2001, þar sem fasteignalögin, þá var felldur niður áskilnaður að útlendingur þyrfti að hafa átt hér lögheimili í 5 ár til að geta átt fasteign. Eftir breytinguna var því nægjanlegt fyrir erlendan aðila að eiga lögheimili hér á landi til að geta öðlast þessi réttindi. Það voru athugasemdir við það frumvarp sem varð að lögum 2001 þegar réttur útlendings sem öðlast eignarrétt yfir fasteign með þessum hætti bundinn því að hann eigi hér áfram lögheimili. Flytji hann af landi brott verður hann því að sækja leyfi samkvæmt lögunum. Síðan hafa verið gerðar breytingar á mörgum öðrum lögum, meðal annars jarðalögunum. Jarðalögin frá 2004 fóru í sem miklar breytingar frá eldri lögum, ekki síst að því leyti að mjög var dregið úr takmörkunum á ráðstöfunarrétti landeiganda. Með lögunum má segja að felldar hafi verið brott allar helstu heimildir stjórnvalda til að hafa hönd í bagga með viðskiptum með fasteign sem falla undir lögin.
Í almennum athugasemdum við það frumvarp kemur fram að ýmsar breytingarnar eigi rætur að rekja til þess að Eftirlitsstofnun EFTA hafi gert athugasemdir við nokkur ákvæði jarðalaganna, meðal annars að búsetuskilyrði bryti í bága við 31. grein EES-samningsins nema sýnt væri fram á að ákvæðið væri nauðsynlegt til að ná markmiðum laganna og það hefur Íslandi ekki tekist. Varðandi 30. grein laganna forkaupsrétt þá taldi stofnunin að framkvæmd þess væri óskýr og bryti í bága við fyrrnefnd ákvæði að því marki sem hún fæli íslenskum stjórnvöldum ákvörðunarvald frjálst fjármagnsflæði að þessu leyti. Sumar þessara breytinga voru rökstuddar með vísan sem gerðar voru rökstuddar með vísan til athugasemda ESA sem áður er vikið að. Óhætt er hins vegar að segja að gengið hafi verið mun lengra með breytingunum en EES-rétturinn krafðist. Hægt hefði verið að halda almennum takmörkunum á ráðstöfunarrétti ef tryggt hefði verið að aðilar sem nytu EES-réttar og innlendir aðilar væru jafnsettir gagnvart þeim. Samhliða jarðalögunum voru samþykkt ný ábúðalög frá 2004 og fólu þau meðal annars í sér afnám ábúðarskyldu á jörðum. Aðeins norska löggjöf, svona í restina, heimildir til að öðlast fasteignaréttindi í Noregi gilda lög leyfi sem meðal annars ganga út á það að vernda framleiðslusvæði landbúnaðarins og aðra þýðingarmikla eignar- og nýtingarhagsmuni samfélagsins og þar er horft til komandi kynslóða, það verið að taka tillit til umhverfis, náttúru, útivistar og búsetu. Samkvæmt lögunum er meginreglan sú að leyfi stjórnvalda þurfi til að eignast fasteign í Noregi með þeim undantekningum sem kveðið er á í lögunum. Og þar er meðal annars til dæmis undantekning þar sem jarðir sem ekki yfir 10 hektar og ekki ræktarland yfir 2,5 hektara. En í 9. grein laganna eru líka sérstakar reglur veitingu leyfa til kaupa á landbúnaðarlandi. Þar er kveðið á sjónarmið sem á að leggja til grundvallar við ákvörðun veitingu slíkra leyfa. Meðal þess sem á að líta til er hvort umsami verð samrýmist forsvaranlegri verðþróun eins og það er orðað í samfélaginu. Hvort markmið kaupandans samrýmist hagsmunum svæðisins, bæði hvað varðar byggð og auðlindanýtingu og fleira og samkvæmt 11. grein laganna er heimilt að setja skilyrði fyrir veitingu leyfa með hliðsjón af markmiði laganna. Í dönskum lögum þá er meginreglan þeirra að einstaklingar sem ekki heimilisfastir í Danmörku eða hafa áður búið þar í að minnsta kosti 5 ár að þeir þurfa leyfi dómsmálaráðuneytisins til að geta eignast fasteignaréttindi í Danmörku og það sama gildir félög, fyrirtæki, stofnanir og aðrar lögpersónur sem ekki hafa heimilisfesti í Danmörku og líka erlend stjórnvöld. Heimildin hún er líka bundin við fasteignir sem að nota á til heilsársbúsetu fyrir eigandann en ekki orlofsbústað og fasteignir sem eru forsenda þess að sá sem réttinn vill öðlast geti stundað sjálfstæða starfsemi og eða innt af hendi þjónustustarfsemi. Rétt er að geta þess að Danir hafa samið undanþágu frá reglum frjálsa fjármagnsflutninga því er varða fjárfestingar í húsnæði sem aðeins er notað hluta úr ári og viðhalda innlendri löggjöf á því sviði. Þarna er það sem við meðal annars gengum lengra en við þurftum. Takmarkanirnar mega þó ekki fela í sér mismunun á grundvelli þjóðernis. Þessi heimild getur skýrt þrengri heimildir dönsku reglnanna til að öðlast réttindi yfir orlofsbústöðum en heimildir íslensku reglugerðarinnar en hún skýrir þó tæpast þennan mismun reglnanna að því er varðar frjálsa fjármagnsflutninga. Þetta er því eitt af því sem við þurfum að láta kanna betur. Samkvæmt lögum landbúnaðarjarðir er það meginregla að heimild til að öðlast réttindi yfir landbúnaðarjörð er háð því að eigandi taki fasta búsetu á jörðinni og búsetuskyldan hún gildir í 10 ár. Það eru auðvitað undantekningar frá þessum lögum. Sérstakar reglur eru til dæmis kaup félaga á landbúnaðarjörðum og þau eru leyfisskyld með nokkrum undantekningum. Ég hef ekki tíma til þess að fara yfir með ítarlegri hætti löggjöf annarra landa í þessum efnum en ljóst er að gera verður yfirgripsmikla úttekt á þeim undanþágum sem aðildarríki EES-samningsins hafa í löggjöf sinni varðandi kaup og sölu á landi og öðrum fasteignum til erlendra þegna óháð því hvort þeir eru búsettir í öðrum ríkjum ESB eða utan landamæra sambandsins eða EES-svæðisins. Þar væri meðal annars vert að skoða sérstaklega á hvern hátt og að hvaða marki búsetuskilyrði eru sett fyrir heimildum til eignarhalds. Rík ástæða er jafnframt til að fara yfir lagaumhverfi þeirra ríkja utan EES þar sem öflug umræða þessi mál hefur farið fram og skýr stefnumótun samhliða lagasetningu hefur verið sett í forgrunn.
Frú forseti, ég vona að þetta mál nái hér fram að ganga. Ég tel þetta mikilvægt og við þekkjum auðvitað öll umræðuna í samfélaginu og áhyggjur okkar af þessum uppkaupum sem nú þegar eru að mínu mati orðin allt of mikil, mjög víða því miður landið okkar, og ég tel að það sé ástæða til þess að bregðast við. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, mig langaði að koma hérna upp og í rauninni fagna þessari umræðu þó að ég sé ekki endilega sammála öllu sem kemur fram í þessari tillögu hv. þingmanna, þá er samt sem áður að því ég tel margt í henni sem við þurfum að ræða. Við þurfum bara að taka þessa umræðu ekki bara út frá eignarhaldshugmyndinni og því öllu saman, heldur líka bara út frá loftslagsmálunum, út af því að eins og kemur fram í greinargerðinni þá náttúrulega eru gríðarlegar auðlindir sem eru á þessum jörðum og staðreyndin er náttúrulega bara sú að hvort sem okkur líkar betur eða verr, þá eru auðmenn að safna auðlindum víðs vegar heiminn og við Íslendingar höfum ekkert farið varhluta af því. En það sem mig langaði hins vegar aðeins að velta upp í þessu samhengi og spyrja hv. flutningsmann Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur er hvort að þið hafið velt eitthvað fyrir ykkur hvort að það væri jafnvel ástæða til þess að vera ekkert að takmarka þetta eingöngu við erlenda aðila, heldur bara að koma í veg fyrir uppkaup á landi yfir höfuð. Já, út af því að mínu mati er landsöfnun, hvort sem að það er íslenskra auðmanna eða erlendra, þjóðerni í sjálfu sér ekki vera stóra málið í því samhengi og þess vegna hefði ég áhuga á að heyra afstöðu hv. flutningsmanns hvað það varðar. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég er alveg sammála henni í þeirri nálgun að við þurfum að horfa á þetta út frá miklu fleiru heldur en bara auðsöfnun og þess vegna kannski loftslagsmálin auðvitað tengjast bara öllu því sem við erum að fást við í dag og allar þessar auðlindir sem hér eru undir og við þekkjum þetta að úti í heimi eru menn að reyna að koma sér fyrir að það sem að landnæði er að verða of lítið fyrir stórar þjóðir og þekkjum uppkaup víða erlendis. Ég tek alveg undir það með hv. þingmanni að auðvitað ættum við að skoða það líka með íslenska auðmenn og eins og kemur svo sem fram í greinargerðinni þá er talað að það megi ekki mismuna út frá þjóðerni. Þannig að kannski eðli máls ætti það að vera þannig að það væri bara tekið af almenn söfnun eigna. Ég er sammála hv. þingmanni því og kannski bara gerir nefndin tillögu það þegar hún fær málið í sínar hendur. Af því að það er eitthvað sem þetta snýst held ég að mínu mati fyrst og fremst að í fyrsta lagi náttúrulega góðar landbúnaðarjarðir fara ekki úr nýtingu og frekar að reyna að gera ráðstafanir til þess að halda þeim í nýtingu og svo það að það sé ekki verið að kaupa hér upp þessar auðlindir heilu ágnar eða það sem að vatnslindir eru undir eða annað slíkt og þá skiptir engu máli hvort það er Íslendingur eða útlendingur sem að það gerir og lokar landinu. Það þekki maður nú úr eigin kjördæmi þar sem að búið er að kaupa upp allt of mikið og styttist kannski í að hreinlega manni verði bara ekki fært að fara vegna þess að þetta er bara fyrir viðkomandi sem að þetta á eða fyrir þá ferðaþjónustu sem að það eru að koma sér fyrir eða eitthvað slíkt. Þannig ég tek undir þetta með hv. þingmanni, ég held að við og ég vona það þá bara nefndin taki þetta með sér inn í vinnuna. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og er glöð að heyra að hún er sammála mér þetta og tek undir væntingar hennar að nefndin skoði þetta sérstaklega. En út af því að hv. þingmaður nefndi sérstaklega bújarðir og því líkt, þá langaði mig í síðara andsvari sem ég ætla nú ekki að hafa langt að spyrja hv. þingmann hvað henni finnst
reglur búsetu, fasta búsetu á bújörðum, eins og til dæmis í Danmörku og þekkist víðar. Þannig að það sé þá bara tryggt að sérstaklega bújarðir, að þar sé búseta og landbúnaður, virkur landbúnaður. Og væri svo sem áhugavert að fara nánar út í þá umræðu, en ég ætla ekki að lengja þetta að svo stöddu. Takk hérlega. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég tek undir það. Mér finnst, eins og ég sagði, kannski var byrjað að segja hér í mínu fyrra andsvari, mér finnst það mikilvægt að auðvitað kannski getur maður ekki ákveðið hvort að einhver heldur áfram að verða bóndi eða hvort einhver tekur við eða eitthvað slíkt, en það minnstakosti á að reyna að koma í veg fyrir það að bændum í okkar samfélagi fækki vegna þess að þeir þurfi að neyðast til þess að selja sig út úr búgrununum. Það er auðvitað annar handleggur hér fyrir utan þennan, en það er samt partur af þessu. Við þekkjum þetta, bændur eru vegna bárastöðu að selja sig út úr búskap, og það er eitt af því sem er kannski orsakavaldurinn í þessum miklum uppkaupum, og er að fá gott verð, sjá tækifæri, og yngra fólkið kannski sér ekki alveg sama tækifæri að koma sér inn í búgreinina til þess að geta nýtt jörðina til ræktunar. En mér finnst það mjög mikilvægt að skoða að minnsta kosti þegar aðilar eru að kaupa ræktarsvæði að það sé þarna búsetuskylda, eins og til dæmis kemur hér fram í greinargerðinni. Nú þekki ég ekki eftirspurnina eftir ábúð í Danmörku, og þetta er löng regla, 10 ára regla, þannig að ég kann það ekki alveg hvort að það gengur bara mjög vel að manna það, eða kynslóðaskiptin séu bara tiltölulega einföld, eða hvað það nú er. En mér finnst þetta vera eitthvað sem við þurfum að skoða og leggja áherslu á að það er partur af því að horfa á þetta, að menn geti ekki bara keypt hér upp jarðir og heilu landsvæðin og þurfi bara ekkert að dvelja þar nema kannski einu sinni á ári með fjölskylduna og setja stöng á eða eitthvað, að það dugi til, og á meðan eru bara slökkt ljósin í sveitunum eða aðrir hafa ekki aðgang að nýtingu auðlindanna. Þannig að eins og ég segi, þetta væntanlega fer líka inn í umræðunni í nefndinni. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Álfheiður Einarsdóttir. Frú forseti, ég fagna þessari endurskoðun, fagna þessari tillögu endurskoðun og tel þörf á henni, og tel að heiti hennar mætti víkka út. Hún talar hér tillaga til þingsályktunar endurskoðun á lagaumhverfi er varðar uppkaup á landi. Ég myndi vilja að þetta væri líka varðandi landnotkun og skipulag lands og fleira. Þannig að í öllum þessu texta í greinargerðinni, mjög góðri greinargerð sem fylgir með, og þá kemur greinilega fram að við erum að tala miklu meira heldur en bara uppkaup á landi. Ég verð hins vegar að gera athugasemdir við markmiðin, sérstaklega A og B. Í A-liðnum þá kemur skýrt fram að markmiðið sé að koma í veg fyrir uppkaup erlendra aðila sem ekki hafa hér lögheimili og fasta búsetu. Ég er ósammála þessu. Ég sé ekkert að því að erlendir aðilar geti keypt hér land eins og aðrir. Ekkert frekar heldur en að Íslendingar geti keypt sér land í öðrum ríkjum. Það er oft talað og oft í umræðunni talað erlenda auðmenn eins og þeir séu glæpamenn og hafi einhver varhugaverð áform í huga þegar þeir kaupa hér land. Ég tel að svo þurfi alls ekki að vera, og að íslenskir aðilar geti alveg verið jafn varhugaverðir landeigendur og erlendir aðilar. Þannig að ég get ekki samþykkt þetta og vona að það verði rætt til hlítar í málsmeðferðinni, og vildi bara spyrja flutningsmann ástæður þess að þetta er meginmarkmiðið.
Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ánægð að heyra að hún svo sem ánægð með hugmyndina að því sem þessi þingsályktun lýtur að, og það er alveg rétt að greinargerðin mjög ítarleg og það auðvitað verið líka að fara í gegnum löggjöfina og hvernig hún hefur breyst. Þannig að það er kannski hluti af því hvers vegna margt annað er rætt í greinargerðinni. Ég hef alltaf litið á það að uppkaup séu ekki bara eitt land eða ein eign eða eitthvað. Uppkaup eru þeir átt að kaupa í miklu magni. Og það er skilningurinn hér í þessari þingsályktunartillögu að mikil landsvæði sé ekki að safnast á hendur einhverra einstaklinga eða annað slíkt eins og við erum farin að sjá. Og eins og tek ég dæmi hér af, til dæmis í Vopnafirði, þar sem að búið er að kaupa upp risastórt landsvæði og margar eignir, og til dæmis í Fljótunum, þar sem að búið er að gera slíkt hið sama, þar sem að nánast er eftir einn aðili og þá á viðkomandi nánast stóran hluta á Fljótunum og yfir Lágheiðina og yfir til Ólafsfjarðar. Þannig að mér finnst, ég lít á uppkaup sem það orð sem slíkt, bara svo það sé á hreinu, og setja hér með inn að því þetta mál fer jú til atvinnuveganefndar og þau bara væntanlega hafa það hér mína skýringu á því. Þannig að ég vona það að ég hafi bara getað svarað þessu þannig að þetta snýr ekkert að, og ég er ekkert að segja að það megi ekki erlendur aðili kaupa hér jörð, sé ekkert að því. En mér finnst athyglivert, eða það sem ég er samt leggja áherslu á er að erlendir aðilar geta ekki keypt hér ræktanlega bújörð og haft hana sem sumarhús. Það er eitt af því sem ég óska eftir að verði skoðað. Mér finnst eðlilegt að það sem við skilgreinum núna sem landbúnaðarjarðir, að þær séu og verði það áfram, og þannig í rauninni sé verið að reyna að þrengja skilinu þá með búsetu. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Álfheiður Einarsdóttir. Frú forseti, já, ég þakka svarið. Með þennan skilning á uppkaupum þá er einmitt hérna í markmiði B verið að tala almenn viðmið heildareign á landi sem ætti að vera heimilt fyrir sama aðila. Þá datt mér í hug kvótakerfið, því að þar er 12% hámarkshlutfall af heildarkvóta sem einn lögaðili má vera með á eigin hendi, og það yrði þá ansi mikið flæmi ef við myndum miða við þessi 12% hér á Íslandi. Þannig að ég held að þetta þarf að ræða mjög vel. Mig langar hins vegar að skýra hérna og fá kannski viðbrögð flutningsmanns við þeirri hugmynd sem mér hugnast best. Skipulagsvald er í höndum sveitarfélaga og sveitarfélögum væri í lófa lagið að skilgreina jarðspildur hér og þar með búseturétti, með landnýtingu og ýmsum öðrum kvöðum til þess að koma í veg fyrir að eitthvað gerist á landinu okkar, á jörðunum okkar, sem er óæskilegt, hvort sem það eru erlendir eða innlendir aðilar. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti. Það er náttúrulega búið að, eins og ég kom hér inn á þegar ég fór yfir máli hér áðan, þá er þetta búið að fara, svolítið lögin okkar hafa verið skert hvað þetta varðar, þetta með valdið. Varðandi það að setja þetta í hendur hvers og eins sveitarfélag sem að skipuleggja hvernig þeir vilja sjá sitt nærsamfélag vera. Það var auðvitað afnumin til dæmis forkaupsréttur eða forkaupsskylda sveitarfélaga af jörðum. Það er búið að afnema það. Ég tel að það hafi verið bagalegt. Þannig að það er ekki víst að allt þetta hefði gerst í okkar samfélagi sem hefur þó gerst ef það væri ennþá undir. En ég held að fyrst og fremst sé ekki gott að hvert og eitt sveitarfélag hafi það í hendi sér að gera þetta. Mér finnst betra að við höfum einhverja heildstæða löggjöf. Ég held að sé líka betra fyrir sveitarfélögin að þurfa einhvern veginn ekki að því að þetta er hluti af landinu skilgreindur. Það liggur fyrir. Ég meina við skipulags- og deiliskipulag og aðalskipulag og allt það liggur fyrir hvernig það er ákveðið iðnaðar eins og við þekkjum.
Það er iðnaðarhverfi og það er landbúnaðarnotkun og allt þetta. En eins og ég segi, síðan getur þetta gerst þrátt fyrir löggjöfina að þá er þetta búið að gerast og það er það sem við þurfum að horfa betur á. Er eitthvað sem við getum breytt eða gert öðruvísi til þess að koma í veg fyrir þetta? Ég held að fyrst og fremst eigi þetta ekki að vera undir hverju einu sveitarfélagi komið því það getur myndast alls konar, ég veit ekki, ég ætla ekki að segja samkeppni, en það allavega getur myndast eitthvað misræmi í því hvernig sveitarfélög ákveða að taka á slíkum málum. Þannig að ég vona það bara að, eins og segja, atvinnuveganefnd taki þetta og skoði alla þessa hluti. Ég meina þetta eru spurningar sem hér er búið að varpa upp og birtast eflaust inn í nefndinni þegar að því kemur. Ég vona það allavega. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti. Ég vildi leggja hér orð í belg þetta góða mál sem við Vinstri græn höfum haldið til haga nokkuð lengi og hér í endurflutningi en þörfin fyrir það tel ég vera jafn brýn og var fyrir nokkrum árum þegar að það var fyrst flutt á 140. löggjafarþingi. En eins og hefur komið fram að þá það flest ríki setja sér lög og reglur sem takmarka á ýmsan hátt aðilaskipti af fasteignum, ekki síst landbúnaðarlandi. Og þessar reglur miða meðal annars að því að tryggja að ríkisvaldið hafi með einhverju móti stjórn á viðskiptum með land og yfirsýn yfir eignarhaldi á því. Og við erum að horfa upp á það í auknum mæli að auðmenn séu að kaupa upp jarðir sem hafa verið í ábúð og ætla sér ekki að nýta áfram til landbúnaðarframleiðslu eða nýtingar. Og eins og lagaumhverfið í dag geta allir innan EES-svæðisins átt viðskipti með bújarðir og ekki fylgja þeim kaupum neinar kvaðir. Og það hefur verið minnst á reglugerð sem sett var árið 2013 og fól í sér takmarkanir á eignarhaldi erlendra aðila á jörðum hér á landi. En hún var felld úr gildi af ótta við EFTA, Eftirlitsstofnun Evrópu. En samt sem áður hafa lönd eins og Danmörk og Danir sett ströng skilyrði fyrir kaupum á bújörðum í sínu landi og þar þess meðal annars krafist að kaupandi bújarða skuli hafa fasta búsetu á viðkomandi jörð og þannig komið í veg fyrir að jarðir færist á hendur fárra fjársterkra aðila. Og enn sem komið hefur ESA ekki haft afskipti af þessum lögum í Danmörku. Og eins og ég sagði þá höfum við Vinstri græn endurtekið flutt tillögur endurskoðun á þessu lagaumhverfi uppkaup á jörðum og landi. Og við höfum einnig flutt tillögu að stjórnvöld móti stefnu flokkun, vernd og skráningu ræktanlegs lands til stuðnings við ákvörðunartöku nýtingu þess og landnotkun. Og ég mælti fyrir þeirri tillögu fyrir, ætli það sé ekki fyrir 2 árum. Og sú tillaga stendur enn fyrir sínu að ég tel. Og ég tel mikilvægt að vinna með tillögur starfshóps eignarhald á bújörðum sem að störfum og ég tel mikilvægt að landeigandi hafi hér búsetu og eigi hér lögheimili og það sé brýnt að ræktarland sé ekki tekið undir óskylda starfsemi og að búið sé á flestu jörðum svo að sveitir landsins myndi áfram þá byggðafestu sem við viljum sjá með lifandi samfélagi. Og þess má geta að það eru 18.000 manns í strjálbýli sem treysta með einum eða öðrum hætti á landbúnaðinn í dag og það landbúnaður sem órjúfanlegur hluti af byggðafestunni í okkar landi enn sem komið og verður vonandi áfram ókomin ár.
og það er víða lögð áhersla á að halda eignarhaldi á landi og auðlindum í almannaeign og stjórnvöld ríkja þar sem einkaeignarréttur á landi er í hávegum hafður eru mörg hver meðvituð mikilvægi þess að halda eignarhaldi á landi í höndum eigin þegna. Aukin meðvitund samspil eignarhalds á landi og réttar til ráðstöfunar á auðlindum hefur meðal annars orðið til þess að ríki sem í umtalsverðu mæli hafa misst eignarhald á landi út fyrir landsteinana eru nú sum hver að leggja bann við landsölu til erlendra aðila og önnur ríki leggja áherslu á að það séu settar skýrar skorður og takmarkanir í þessum efnum og í sumum tilfellum er reynt að vinda ofan af landsölu sem þegar hefur átt sér stað og má þar nefna ríki í Suður-Ameríku, Afríku og Asíu þar sem menn hafa verið alþjóðlega auðhringir verið að ásælast auðlindir í þessum löndum í gegnum árin og það eru vissulega áhyggjur manna af þverrandi auðlindum í heiminum, ekki síst vegna þess að auðlindir eins og til dæmis vatnið verða æ dýrmætari með árunum og þegar rætt er framtíðarsýn fyrir land og þjóð í þessum efnum skiptir auðvitað eignarhald á landi og auðlindum miklu máli, alveg jafnt hjá okkur sem annars staðar. Og á alþjóðavísu er einnig æ betur staðfest hvílík verðmæti felast í eignarhaldi á jarðnæði og á landi, burtséð frá þeim auðlindum öðrum sem slíku landi fylgja. Og í því sambandi má til að mynda benda á að gott ræktar- og landbúnaðarland er víða orðið að skornum skammti í löndunum hér í kringum okkur. Og eins og var vísað til hér fyrir ræðu minni þá eru þessi sérstöku lög í Danmörku og megin regla þeirra er að einstaklingar sem ekki eru heimilisfastir þar eða hafa áður búið þar í að minnsta kosti 5 ár þurfa leyfi dómsmálaráðuneytisins til að geta eignast fasteignaréttindi í Danmörku og það gildir sama félög, fyrirtæki og stofnanir og aðrar lögpersónur sem ekki hafa heimilisfestu í Danmörku og erlend stjórnvöld og þar getur dómsmálaráðherra sett reglu undanþágu frá meginreglunni ef að ræða heilsársbústað eða fasteign sem er nauðsynleg forsenda þess að rétthafinn geti stundað sjálfstæða atvinnustarfsemi eða þjónustustarfsemi í landinu. En baráttumaður fyrir því að það yrði reynt að koma í veg fyrir uppkaup á landi erlendra aðila sem satt hér sem innanríkisráðherra hér árunum áður, Ögmundur Jónasson, að hann reyndi sem ráðherra að setja reglugerð þar sem var verið að reyna að hamla því að erlendir aðilar gætu fest kaup á landi ef þeir ættu ekki lögheimili hér eða væru íslenskir ríkisborgarar. En sú reglugerð var numin úr gildi af ótta við að hún stæðist ekki ESA. En það sem ég tel mikilvægt hér í þessari umræðu að þetta mál verði tekið bara mjög föstum tökum, að við þurfum að skoða þetta lagaumhverfi og við þurfum að varast það að við brennum okkur ekki á því sem margar aðrar þjóðir hafa brennt sig á, að hafa ekki lengur yfirráð yfir sínu eigin landi og hvernig það er nýtt, hvort sem að það er nýtt undir landbúnað eða ferðaþjónustu eða til ýmissa annarra notkunar. Og þess vegna þurfa stjórnvöld í
hjá okkur að vinna hratt og vel í þessum málum og skoða hvað hægt að gera og bregðast við sem fyrst. Því að heimurinn auðvitað alltaf að verða í sjálfum sér minni og minni varðandi það að fjármagn flæðir og aðilar sem eiga fjármuni horfa til landa þar sem möguleikar á að komast inn og kaupa upp lönd og hafa umráð yfir landsvæðum, hvort sem að þar eru auðlindir eða ekki, og landið sem slíkt auðvitað auðlind. Svo að ég tel bara mikilvægt að þetta mál fái góða umfjöllun í atvinnuveganefnd sem reyndar ég formaður fyrir, og lofa því að gera mitt besta til þess að vinna þetta mál vel ásamt félögum mínum í atvinnuveganefnd. En ég tel þetta vera bara brýnt mál að taka föstum tökum til framtíðar fyrir land og þjóð. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Hér ræðum við mjög mikilvæga tillögu til þingsályktunar endurskoðun á lagaumhverfi varðar kaup á landi. Ég vil byrja á því að þakka flutningsmönnum tillögunnar nú og fyrr og lýsa því yfir að ég styð það heils hugar að þessi tillaga fái umfjöllun hér og fari til frekari vinnslu í nefnd. Ég tel að eitt af mikilvægari verkefnum Alþingis þessi misserin sé að taka þá prinsippákvörðun að tryggja eignarhald landsmanna á auðlindinni landi til framtíðar. Þegar svo ákvörðun verður tekin kann það hins vegar að taka nokkurn tíma að samhæfa lög, reglur og verklag þar að lútandi. En tillagan sem við ræðum hér lýtur einmitt að mikilvægum skrefum í því sambandi. En fyrst og fremst þurfum við að taka þessa grundvallarprinsippákvörðun. Hv. flutningsmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir hefur farið vel yfir rök fyrir tillögunni eins og hún liggur fyrir. Fyrr í vetur fór hér fram sérstök umræða eignarhald á bújörðum og mögulega takmarkanir á því samkvæmt ákvæðum ábúðar- og jarðalaga. Í þeirri umræðu kom margt áhugavert fram sem á við umfjöllun þessa tillögu, en ég tel einmitt mikilvægt að víkka þessa umræðu út og líta á auðlindir á landi út frá fleiri sjónarmiðum en nýtingu lands til landbúnaðar og matvælaframleiðslu, þó það sé vissulega kjarninn í umræðunni ráðstöfun lands. Undanfarið hefur mikil umræða átt sér stað í samfélaginu eignarhald á bújörðum og landi og ljóst að margir hafa áhyggjur af því að Íslendingar séu með andvaraleysi að tapa eignarhaldi á auðlindum á landi. Og ekki síst hef ég heyrt slíkar áhyggjur frá Íslendingum sem vinna hjá alþjóðastofnunum og þekkja til víða heim. Þá berast stöðugt fréttir af aðilum, innlendum sem erlendum, sem hamstra land á Íslandi með kaupum, jafnvel kaupum á heilu sveitunum, eða eiga hér land án nokkurra raunverulegra tengsla við landið eða markmiða landnýtingu. Í september síðastliðinn fékk ráðherra sjávarútvegs- og landbúnaðarmála til sín álit starfshóps endurskoðun eignarhalds á bújörðum. Þar voru settar fram 8 tillögur að leiðum til að viðhalda ræktanlegu landbúnaðarlandi og búseta í sveitum landsins með breytingum á jarðalögum og ábúðarlögum. Ríkisstjórnin hefur í framhaldi af því sett af stað frekari vinnu með þessar tillögur sem forsætisráðuneyti leiðir, enda snúa sumar þessara tillagna að fleiri en einu ráðuneyti. Ég tel að sú þingsályktun sem við ræðum hér gæti víkkað út og bætt við þá vinnu sem nú þegar fer fram þar. En á þessu sviði verður að vinna hratt og mikilvægt að fá fram sjónarmið þingsins með umfjöllun þingsályktun endurskoðun á lagaumhverfi sem varðar uppkaup á landi. Ég álít sjálf allt land vera auðlind, landið sjálft, jarðveginn og gróðurinn sem þar þrífst. Sumt land nýtist til matvælaframleiðslu, annað til útivistar og auk þess geta fylgt landi önnur gæði sem enn auka verðmæti þess, til dæmis veiði- og vatnsréttindi. Meðferð og notkun alls lands skiptir alla landsmenn máli, bæði nú og til framtíðar litið.
Það felast því miklir almannahagsmunir í ráðstöfun og meðferð lands. Því geta ekki og eiga ekki að gilda sömu reglur kaup og sölu á landi eins og hverri annarri fasteign. Þjóðlendur eru nú 40% landsins, en land sem hvorki tilheyrir þjóðlendum né þéttbýli, því skipt niður í jarðir. Sá hluti landsins sem skipt niður í jarðir þá 50–60% af Íslandi. Þessar jarðir eru nú 6–7.000 eftir hvernig á það litið og hefur ásókn fólks sem ekki búsett á Íslandi eftir eignarhaldi á þessum jörðum aukist á síðustu árum. Við það færist eignarhald auðlinda úr landi, en auk þess vakna spurningar eins og áður komið að, eignasöfnun á fárra hendur og óþekkt og óljóst fyrirsvar jarða. Þegar jörð fer í eyði tapast verðmæti, svo sem húsnæði og ræktun, vegir, dreifikerfi rafmagns og fjarskipta veikjast, sem og samfélögin í strjálbýlinu og sveitarfélögin sem þau tilheyra. Eignarhald, ráðstöfunarréttur og ábyrgð á landi þarf að vera í höndum landsmanna. Stjórnvöld geta þá beitt ýmsum tækjum til að hafa áhrif á ráðstöfun lands og meðal tillagna í skýrslunni sem ráðherra fékk í hendur í haust eru að lögfesta búsetuskilyrði, skilyrði nýtingu lands í landbúnaðarnotum, takmarkanir á stærð lands og eða fjölda fasteigna í eigu sama aðila, fyrirfram samþykki opinberra aðila, svo sem ríkis eða sveitarfélags, og að unnin verði hlutlæg viðmið slíka ákvarðanatöku. Verðstýringarheimild og skýrari reglur fyrirsvar jarða. Sú leið sem ég tel ætti að ganga beint í að festa í lög eða reglugerð eru skilyrði að einstaklingar sem öðlast eignarrétt eða afnotarétt yfir landi í landbúnaðarnotum skuli hafa lögheimili hér á landi eða hafa áður haft hér lögheimili tilgreindan tíma, til dæmis 5 ár, og þetta má sækja fyrirmyndir til Noregs og Danmerkur, eins og farið hefur verið yfir hér. Ég tel slíkar takmarkanir eigi ekki að vera bundnar við land í landbúnaðarnotum heldur ná yfir allt land. Eignarhald og umsjón lands eiga og þurfa að fylgja skýr ábyrgð og skyldur. Tillögurnar úr áðurnefndri skýrslu hafa margar komið til umræðu áður en útfærslan þvælst nokkuð fyrir okkur. Ástæðuna tel ég vera að okkur vanti ákveðinn grunn, annars vegar þarf að undirbyggja þessa vinnu í skipulagsáætlunum sveitarfélaga og hins vegar þarf að bæta skráningu lands. Til þess að ná árangri þurfum við að gæta að samspili laga, skipulagsáætlana og markmiða og grunnupplýsinga landið. Eins og hv. þingmaður Álfheiður Einarsdóttir kom inn á hér í andsvari fyrr í umræðunni, þá tel ég skipulagsáætlanir vera lykiltæki í þessu skyni. Stjórnvöld og almenningur hafa nefnilega áhrif á landnýtingu í gegnum skipulagsáætlanir sveitarfélaga. Þar væri hægt að setja markmið búsetu og sjálfbæra landnýtingu. Ef sveitarfélög nota skipulagsáætlanir betur til að setja markmið ráðstöfun lands og hvað landnýtingu, væri byggt undir hlutlægu viðmiðin sem lagt til að verði unnin. Sveitarfélög gætu skilgreint landbúnaðarland sem halda skal í ræktanlegu ástandi og líka jarðir þar sem heilsársbúseta telst æskileg og geta þar komið inn fleiri sjónarmið en nýting til landbúnaðar, svo sem styrking samfélaga, öryggissjónarmið, eftirlit lands, eftirlit minja og náttúruvernd. Í landsskipulagsstefnu meira að segja gert ráð fyrir að sett verði fram leiðarljós landnotkun í dreifbýli til leiðbeininga fyrir skipulagsgerð sveitarfélaga. Þannig næðist ákveðið samræmi milli sveitarfélaga og ég mun einmitt og hef óskað eftir upplýsingum stöðu þeirra vinnu frá umhverfis- og auðlindaráðherra. Bætt skráning landeigna auk þess forsenda þess að hægt verði að beita stjórntækjum markvisst við ráðstöfun lands. Til þess þarf að byggja upp miðlæga landeignaskrá. Einnig geta stjórnvöld beitt
Því eitt af tækjunum sem stjórnvöld gætu beitt skattlagning til að hafa áhrif á nýtingu fasteigna eins og jarða og húsa sem á þeim standa. Þannig mætti beita fasteignaskatti sem hvata til nýtingar eigna í strjálbýli með því að leggja hærri skatt á eignir sem ekki eru nýttar. En til þess að það sé hægt þarf að bæta skráningu landeigna. Tæknin fyrir betri landeignaskrá til staðar, aðeins þarf að setja reglur skráningu og ganga skipulega til verks. Landeignaskrá Íslands yrði grunnur að skynsamlegri og sjálfbærri nýtingu auðlinda á auðlindum jarðar með hagsmuni komandi kynslóða að leiðarljósi. Við þurfum að þekkja landið, við þurfum að skrá það og við þurfum að skipuleggja það. Þannig gætum við útfært eðlilegar takmarkanir og búið til hvata til búsetu, nýtingar og nýsköpunar í strjálbýli. Við verðum að bregðast við núna og ég styð því fyrirliggjandi þingsályktunartillögu og að hana verði fjallað þó að ég telji líka skynsamlegt og hugsanlegt á henni yrðu gerðar breytingar í nefnd. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil þakka flutningsmönnum og fyrsta flutningsmanni þessara tillögu, þessari ágætu tillögu sem þingmenn Vinstri grænna leggja hér fram. Með þessari þingsályktun verið að koma hér á dagskrá enn einu sinni máli sem orðið aðkallandi, hefur verið mikið rætt og skiptir okkur gríðarlega miklu máli sem þjóð. Hér erum við að tala þingsályktunartillögu endurskoðun á lagaumhverfi varðar uppkaup á landi. Hér eru sett fram markmið með endurskoðuninni, 4 skýr markmið og það felst meðal annars í því að setja skýrar reglur sem miða að því að koma í veg fyrir uppkaup erlendra aðila sem ekki hafa hér lögheimili og fasta búsetu á landi. Þetta ágætismarkmið en þó vil ég nálgast þetta mál eins og svo margir aðrir og fleiri þingmenn hafa komið hér að það kannski ekki beint þjóðerni sem skiptir máli, heldur tilgangurinn, hvernig á að nýta landi, hvernig við ætlum að fara inn í það, að því vissulega hafa líka erlendir íslenskir aðilar verið að kaupa upp mikinn hluta landsins. Svo annað, það að huga að almennum viðmiðum, svo sem landstærð, nýtingu, landgæði og fjölda landareigna sem heimilt að sé á hendi eins og sama aðila. Og það styður þá við hitt sem ég talaði áðan hér fyrr. Svo það að horfa til umhverfissjónarmið og ákvæðum almannarétti í allri lagaumgjörð og taka mið af sérstökum aðstæðum. Þá erum við að tala það sem í byggð, landbúnað, óbyggðir og svo allt annað í kringum það. Og svo að það sé að tryggja samræmi hér á milli laga og reglugerða. Þessu máli fylgir hér svo ákaflega ítarleg og góð greinargerð eins og þingmanna Vinstri grænna von og vísa. Þetta nákvæmlega farið í sögun og í raun bara mjög fróðlegt að lesa þetta mál hér og þetta blað sem því fylgir. En nú staðan þannig að æ fleiri átta sig á því að við þurfum að ná utan þessi mál. Það nú svo að það ekkert allir sem hafa keypt bújarðir og land og keypt mikið af því að þeir séu að gera það einhverjum annarlegum hvötum. Það bara langur vegur frá því. Þannig að margir hafa komið inn í samfélögin og átt þar góð samskipti, lagt áherslu á það að jarðir séu í búskap áfram og vilja stuðla að því og jafnvel gert fólki kleift að taka við búum og byggt upp húsnæði og annað og það bara vel og það gott. Engu að síður þá horfum við fram á það að landið kannski komið á fárra hendur og það kannski ógnun sem felst í því og það ekki
ekki góð staða, held ég. Þannig að okkur vantar stefnu og okkur vantar áætlun landnýtingu almennt. Í hvað ætlum við að nota landið okkar, af því að líkt og hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir kom inn á, að þá allt land auðlind. Það eru ekki bara hefðbundnu bújarðirnar sem eru auðlind, heldur allt land. Við nýtum það á mismunandi hátt. Á sumum stöðum viljum við hafa búsetu út af öryggissjónarmiðum. Á einhverjum stöðum ætlum við að byggja upp ferðamennsku sem byggir á landinu og nýtingunni á því og svo framvegis. Þannig að við þurfum að skipuleggja þetta. Það held ég að sé orðið mjög aðkallandi mál. Hér í þessu plaggi að þar líka verið sett fram að við förum eftir íslensku reglunni og íslenska reglan, hún jafngildir eign á landi, jafngildi eign á auðlindum í jörðu. Og eignarréttur hann er mjög afgerandi og hann hefur fyrir mér yfirgripsmikinn eignarrétt á auðlindum. Þarna greinir fólk á, eflaust, hvernig við viljum hafa nálgun á því, en þetta þarf alltaf að ræða og við þurfum að komast að niðurstöðu með það. Af því að til dæmis eignarréttur á vatni, yfirborðsvatni jafnt sem grunnvatns, að það er okkur gríðarlega dýrmætt. Og til framtíðar þá getur tekið undir það sem stendur hér, að það sé eitt mesta hagsmunamál komandi kynslóða hérlendis. Það er gríðarlega mikilvægt að við nýtum landið okkar, við nýtum það vel af skynsemi og raunsæi. Þess vegna langar mig að vekja athygli á nokkrum málum sem við höfum lagt fram hér, Framsóknarmenn og fleiri. Ítrekað hef ég lagt fram mál sem fjallar mótun eigendastefnu ríkisins með sérstöku tilliti til bújarða. Nú svo að ég veit að það vinna núna inni í fjármálaráðuneytinu og það hefur einhver hreyfing komist á það. Það hefur bara ekki gengið nógu hratt örugglega. Það fólk hefur verið tilbúið að taka við bújörðum, hefja búskap en ekki komist á jarðirnar því það ekki verið opnað á það. Einhver hreyfing hefur þó orðið á því og vil ég halda því til haga. En í þeirri tillögu að þá fjármálaráðherra talið að fjalla sérstaklega bújarðir í almennri stefnu um eignir og réttindi í eigu ríkisins og vona ég að það sé að koma fram hjá honum. Og þá litið til ábúðar, náttúruverndar, ferðaþjónustu og möguleika fólks til að hefja búskap. Með leyfi forseta, svo ég grípi hér orðrétt niður í. Þróun síðustu ár hefur verið sú að sífellt fleiri fara úr ábúð og það hefur veikt mjög hinar dreifðu byggðir landsins sem eru mikilvægar út frá byggðasjónarmiði og til að tryggja matvælaframleiðslu og jafnrétti til búsetu. Síðasta áratug hafa orðið miklar breytingar á landnotkun í dreifbýli en sú breyting sem hefur hvað víðtækust áhrif mannfjöldi sem ræðst að verulegu leyti að atvinnumöguleikum fólks. Tilvitnun lýkur. Eignarhald ríkisins á bújörðum hluti af málinu. En sú sem stendur hér hefur litið þannig á að ríkið geti gengið á undan með góðu fordæmi og sett þetta. Það mál hefðum við getað farið í svo miklu fyrr og miklu hraðar heldur en tekist hefur. Það eru núna í gildi 122 ábúðarsamningar hjá ríkiseignum með bújarðir og en ég bind vonir við að það mál sé í góðu ferli og ég vonast til að atvinnunefnd fái upplýsingar það fljótlega hvernig það stendur af því að þetta mál það inni til umfjöllunar. En að því eins og ég komið áðan þá landnýting hún felst ekki eingöngu í hefðbundnum búskap heldur svo mörgu öðru. Og svo annað, það í tillaga til þingsályktunar vistvæn opinber innkaup á matvöru. Það styður það og styður okkur sem hefur verið að tala um matvælaland í Ísland. Hér eigum við að framleiða miklu meira af matvælum og það fellur að öllum okkar markmiðum þegar kemur að því að lágmarka losun á gróðurhúsalofttegunda og styrkja íslenskan landbúnað og auka atvinnutækifæri og stuðla að bættu umhverfi, velferð dýra og draga úr flutningi og kostnaði við það. Þannig að þetta fellur allt saman en og svo ein tillaga enn sem fjallar uppgræðslu lands og ræktun túna því að landið allt dýrmætt og við stöndum frammi fyrir því að það fjöldi túna að fara í órækt. Það eru verðmæti og mikil auðlind falin í því sem við megum ekki láta falla niður
Af því að með því að viðhalda þeirri eign og þeir dýrmæti sem í felst, þá getum við ræktað upp landið. Og ég vona nú að þetta komi hérna allt til þingsins. En af hverju er ég að tala um þetta hérna núna? Því þetta fellur allt á því hvernig við ætlum að nýta landið, hvernig við ætlum að horfa til framtíðar í þessum efnum. Þannig að ég fagna því að þetta mál sé komið hér til umfjöllunar hér inni. Og ég vona að það fái bara góðan framgang og góða umfjöllun og raunar lét formaður atvinnunefndar hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir þau orð falla, hún alltaf að fylgja þessu eftir og treysti ég henni fullkomlega til þess að koma þessu áfram. Því að það nú svo að stjórnvöld geta beitt ýmsum tækjum til að hafa áhrif á ráðstöfun lands og líkt og hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir fór yfir áðan, þá komin fram skýrsla með 8 tillögum að leiðum til að fylgja því eftir og ná tökum á þessum málum. En ég held að við þurfum að ná sátt um þetta, við þurfum að ræða enn betur um það, þó ég held að flestir sem sitja allavega hér undir þessari umræðu séu alveg á því að við ætlum að nýta landið og við ætlum að ganga vel um það og halda landinu okkar í byggð. Þess vegna þurfum við að ná utan um þessi mál og við skulum ekki gleyma því að það felast mikil verðmæti líka í þekkingu á landinu, fólkinu sem hefur verið að yrkja landið og býr allt land, það þekkir landið og veit hvernig á að nota það. En ég vona virkilega að þetta mál fái góðan framgang hér í þinginu. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Hér ræðum við þingsályktunartillögu sem snýr að því að endurskoðun á lagaumhverfi sem varðar uppkaup á landi. Ég vil bara byrja á því að þakka frummælendum og þeim í Vinstri grænum fyrir að koma með þetta og þetta hefur nú verið nokkrum sinnum á dagskrá og ég held að það sé komið laga núna ýtum við þessu úr. Í breyttu umhverfi og opnari heimi er nauðsynlegt að fara yfir þessi mál og móta okkur stefnu. Við þurfum að móta okkur landsstefnu. Við þurfum að móta okkur stefnu í því hvert við ætlum að stefna. Þau markmið sem eru hér í þessari tillögu, eins og að setja skýrar reglur og lög, miða að því að koma í veg fyrir uppkaup erlendra aðila sem ekki hafa hér lögheimili og fasta búsetu. Ef við lítum út fyrir landsteinana, þá hefur þeim í Danmörku tekist að móta skýra ramma utan kaup á bújörðum. Kaupandi þarf að vera búsettur í Danmörku í samfellt 5 ár. Samfellt eða samanlagt á fleiri tímabilum megi hann kaupa heilsárshúsnæði án sérstaks leyfis frá danska dómsmálaráðuneytinu. Það skýrt tekið fram að hver sá sem kaupir bújörð í Danmörku skal hafa fasta búsetu á viðkomandi jörð. Þannig er komið í veg fyrir eignarhaldi jarða sé fært yfir að fáar hendur. Þetta hefur Dönum tekist að halda sig við, þrátt fyrir að vera innan ESB og lúta þeim reglugerðum að fullu. Við aðild Íslands að EES-samningnum, eins og kemur fram hér í greinargerðinni með þessari tillögu, að þá voru uppi þær raddir að við myndum gera fyrirvara við þennan samning hvað varðar þennan málaflokk. En það er athyglisvert að við virðumst hafa gengið frekar lengra ef eitthvað er og virðumst vera hálfsofandi í þessum efnum. Og í greinargerð með þessari þingsályktunartillögu er farið ágætlega yfir það hvernig þessu er háttað í bæði lagaumhverfinu í Noregi og Danmörku. Og í framhaldinu full ástæða til þess að fara fram ítarlegri skoðun samanburður við það. Við setjum strangar reglur erlent eignarhald á útgerðarfélögum og fiskvinnslu hér á landi og teljum það vera mikilvægt og því er það ekki hægt í þessum efnum. En eins og hv. þingmaður kom hér áðan, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, hún talaði um það að þjóðerni skipti ekki máli og það er alveg rétt. Ég man bara eftir
fyrir hrun þá var það eitt fyrirtæki hér sem keypti upp margar bújarðir. Þær skiptu tugum, mörgum tugum sem það fyrirtæki keypti og sem endaði svo að fara í gjaldþrot. Og þetta voru bújarðir jafnvel í fullum rekstri og þá kannski var frekar verið að horfa á kvótann sem einhverja eign og einhver fjárfestingu heldur en akkúrat jarðinum. En við þurfum líka að móta okkur stefnu hvað varðar þetta og skiptir þá ekki máli hvaða vegabréf sá aðili hefur sem ekki hefur sem kaupir upp jarðir í stórum stíl. En virðulegi forseti, Framsóknarflokkurinn hefur lagt til þingsályktunartillögu þar sem Alþingi ályktar að við mótun almennrar stefnu eignir og réttindi í eigu ríkisins verði sérstaklega fjallað bújarðir þar sem litið verði til ábúðar, náttúruverndar, ferðaþjónustu og möguleika fólks til að hefja búskap. Þessi vinna þó farin af stað eins og kom fram hér í máli hv. þingmanns Þórunnar Egilsdóttur, en þetta gengur fremur hægt. Hver svo sem skýringin á því, en vonandi að þessi vinna haldi áfram og skili sér. Og jafnvel væri hægt að taka nokkrar tillögur sem hafa verið fluttar hér sem snúa allar að því að skoða þessi mál, landnýtingu og landskipulag og taka það inn í þá vinnu. En markmiðið þessari tillögu sem ég nefndi hér almenna stefnu um eignir og réttindi í eigu ríkisins, þá það málefni bújarða séu höfð að leiðarljósi við mótun almennrar eignastefnu ríkisins og stefnan tryggi möguleika fólks til að hefja búskap. Þetta skiptir máli og þetta skiptir máli þegar við tölum nýtingu lands. Einnig þarf að horfa til náttúruverndar og uppbyggingu ferðamannasvæða. Sömuleiðis þarf að skilgreina hvers konar landsvæði skuli vera í eigu ríkisins og þar með hvaða landsvæði sé heppilegra að sé í eigu einkaaðila. Eins og ég sagði þá tala allar þessar tillögur saman. Það við þurfum að móta okkur stefnu hvort sem við kortleggjum landi út frá nýtingu eða svæða eða atvinnugreina. Virðulegi forseti, umræðan eignarhald á landi ekki ný á nálinni, en það virkilega kominn tími til að við tökum við okkur. Auðlindir okkar liggja í landi, veiðiréttindi, vatnsréttindi, náttúruperlur, allt þetta undir. Það hefur verið gagnrýnt að laxeldisfyrirtæki sé í eigu erlendra aðila og við séum í raun að selja auðlindir úr landi. En hvað að gerast með veiðiréttindi og land sem liggja að veiðiám landsins? Hér eru erlendir auðkýfingar að fjárfesta í vatnsréttindum með kaupum á jörðum víða land og veiðirétti. Einn auðvegasti maður Englands á margar jarðir hér og hluta til að öllu leyti, meðal annars í Vopnafirði. Og sænskir aðilar eiga jarðir með veiðiréttindum líka. Er þetta umhverfi sem við viljum sjá eða þurfum við að huga betur að þessu? Virðulegi forseti, til forna var landeign draumur sérhvers Íslendings. Virðing höfðingja og veraldlegt vald byggðist á stórum hluta á jarðeign og kirkjur söfnuðu jörðum í stórum stíl. Jarðeign hluti af sjálfstæði og stendur til langra framtíðar. Það er komið að okkur í þessari vakt sem stendur nú í þinginu að tala og framkvæma í alvöru, tryggja sterka umgjörð eignarhald á jörðum á landi og skipuleggja nýtingu landsins. Því tek ég heils hugar undir þetta mikilvæga málefni og vona að það nái góðri lendingu inn í atvinnuveganefnd. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, uppkaup
erlendra auðmanna á jörðum hér á landi er áhyggjuefni og brýnt að takmarka þau strax með lagasetningu. Jarðakaupin eru ekki nýmæli hér á landi. Það er hins vegar á allra síðustu árum sem auðmenn hafa sölsað undir sig stór landsvæði. Og því miður hafa stjórnvöld staðið álengdar og horft á aðgerðalaus. Það er kaldhæðni örlaganna á sama tíma og við fögnum 100 ára fullveldi horfum við á eftir landinu okkar í hendur útlendinga sem ekki vilja byggja það. Í fjölmörgum ríkjum eru settar takmarkanir á jarðakaupum erlendra aðila, hvað stærð lands og fjölda jarða varðar. Sjálfsagt og eðlilegt er að setja takmarkanir hér á landi með sama hætti. Auk þess takmarkanir hvað varðar búsetu, náttúru og umhverfissjónarmiða og í menningarlegu tilliti. Samkvæmt núgildandi lögum númer 19/1966 eignarrétt og afnotarétt fasteigna þurfa þeir sem hyggjast kaupa fasteignaréttindi hér á landi, þar á meðal veiðirétt, að vera íslenskir ríkisborgarar eða með lögheimili á Íslandi. Ef félag er að ræða þurfa allir að vera íslenskir ríkisborgarar eða með lögheimili á Íslandi samfellt í 5 ár. Í lögunum segir jafnframt að ráðherra veiti undanþágu frá þessum skilyrðum. Aðilar frá ríkjum innan EES hafa hins vegar sömu réttindi og íslenskir ríkisborgarar. Það er því ráðherra sem veitir erlendum aðilum utan EES leyfi til að kaupa hér jarðir. Og hér er skýrt dæmi það hvernig Alþingi hefur framselt vald sitt. Eðlilegt er að löggjafinn, Alþingi, ákveði það sjálft hvaða undanþágur skulu veittar frá skilyrðum laganna. EES-samningurinn veitir opna og löglega leið fyrir erlenda aðila til jarðakaupa hér á landi og sætir það undrun að mínum viti að stjórnvöld skuli ekki hafa sett neinar takmarkanir í þessum efnum eins og löggjöf nágrannaþjóða okkar kveður á Nærtækast væri að horfa til norska réttar búsetukröfur á jörðum en það ákvæði brýtur ekki gegn 40. grein EES-samningsins og hefði fyrir löngu átt að vera sett í lög hér á landi. Búsetukrafan á jörðum samræmist hugmyndum okkar blómlega byggð allt land. Og þess má geta hér að bændahöfðingi á Austurlandi sagði fyrir skömmu að það væri aumingjaskapur stjórnmálamanna að koma ekki taumhaldi á stórfelld jarðakaup útlendinga. Nú í maí 2014 kom út vönduð skýrsla á vegum nefndar þáverandi innanríkisráðherra tillögu til úrbóta í þessum efnum og nauðsynlegar breytingar á lögum. Þá strax hefði Alþingi geta gripið inn í málið með vel undirbúinni lagasetningu en það var ekki gert. Herra forseti, þessi þingsályktunartillaga sem við erum að ræða hér er vel unnin að mínu mati og henni fylgir ítarleg greinargerð sem töluverð vinna liggur greinilega að baki. Og þarna er ýmis fróðleikur löggjöf nágrannalandanna eins og Danmörku og Noregi og eins og ég segi þetta er vel unnið og það er þakkarvert. Nú tilgangurinn með henni er að fela ríkisstjórninni að undirbúa endurskoðun laga og reglugerða uppkaup á bújörðum og öðru nytjalandi svo og óbyggðum. Að setja skýrar reglur sem miði að því að koma í veg fyrir uppkaup erlenda aðila á bújörðum sem ekki hafa lögheimili og fasta búsetu hér. Nú það er þannig að það eru 4 þingmenn Vinstri grænna sem standa að þessari þingsályktunartillögu og eins og við þekkjum þá er ríkisstjórnin undir forsæti sama flokks. Ég hefði því talið að það hefði verið tiltölulega auðvelt fyrir Vinstri græna að bregðast skjótt við þessu mikilvæga máli með lagasetningu.
Forsætisráðherra hefði getað rutt brautina strax og tekið á málinu. Og nú hafa Vinstri grænir haft verkstjóravaldið í ríkisstjórninni í 15 mánuði og ekkert gert í því að koma í veg fyrir uppkaup erlendra aðila á jörðum. Á sama tíma hafa stórar jarðir fallið í hendur erlendra aðila sem ekki vilja byggja landið. Það er búið, herra forseti, að vinna mikilvæga undirbúningsvinnu sem auðveldar alla lagasetningu hvað þetta varðar. Það er skýrslan frá 2014 eins og ég nefndi hér fyrr. Ríkisstjórnin getur brugðist strax við í þessu mikilvæga máli. Vilji er allt sem þarf í þessum efnum og það er skylda stjórnmálamanna að standa vörð um landið. Það er tilveru okkar sem þjóðar, hún er landinu að þakka. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég eins og hefur komið fram í máli nokkurra þingmanna hér í dag, einn af flutningsmönnum þessarar þingsályktunartillögu sem við ræðum lagaumhverfi varðar uppkaup á landi. Menn hafa tekið misdjúpt í árinni hér í umræðunni mikilvægi málsins og ég ætla svo sem ekki að draga úr því. En ég ætla heldur ekki að draga úr mikilvægi þess að hér sé unnið vel og að við undirbúning lagasetningar þá verði athuguð og farið gaumgæfilega yfir þau atriði sem þarna er talað um. Vegna þess að málið er býsna flókið. Búseta sem skilyrði fyrir eignarhaldi á einhverri eign er ekki alveg einföld. Og ef við til að mynda lítum á jarðir sem nokkurs konar eða bújarðir sem nokkurs konar atvinnutæki að þá erum við að gera öðruvísi kröfur til þeirra sem stunda þess konar atvinnurekstur heldur en kannski ýmis annarra. Þess vegna er mjög mikilvægt að skoða þetta gaumgæfilega. Það er hins vegar svo að það eru mikil verðmæti í því fyrir þjóðina alla. Ég meina að það sé búið á bújörðum og jarðir í landinu séu nytjaðar, hvort heldur er eins og hv. þingmaður Þórunn Egilsdóttir komst í orði áðan til hefðbundins búskapar eða annars konar búskapar. Það er mjög mikilvægt. Það sem hins vegar er hættulegt að mínu viti eða minnsta kosti mjög varhugavert er að heilu kippurnar af jörðum, jafnvel samliggjandi jarðir í sömu fjórðungum, séu hreinlega teknar út úr búrekstri, séu hreinlega teknar út úr byggð í rauninni og aðgangur að þeim og þeim gæðum sem þeim fylgja verulega takmarkaður fyrir allan almenning. Það er ekki ásættanlegt. Þá erum við farin að tala þrengingu almannaréttar með tilliti til umgengni og annars í raun. Og auðvitað séu náttúruverndarlögin ekki þannig að almannarétturinn einskorðist við jarðir, þá er takmörkunin á almannaréttinu, umgengnisrétti og almannarétti, hún liggur í ræktuðu landi. Og þegar einhver einstaklingur eða hópar eru búin að kaupa upp stóran hluta af jörðum, þar sem er mikið af ræktuðu landi, en stundar ekki búskap, að þá er í raun búið að blokka þess vegna heilu landsvæðin og heilu héruðin fyrir almennri umgengni. Og það gengur ekki. Ég vil að minnsta kosti að nokkru leyti taka undir það sem að hv. þingmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir sagði hér í andsvari fyrr í dag þetta mál. Það er að segja að
það sem ég vil kalla svona kippukaup á jörðum sem á ekki að nota til búsetu heldur í rauninni taka út úr eiginlegri landnýtingu með kaupunum, að þar skiptir í sjálfu sér ekki máli hvort það eru hverjar þjóðar þeir eru sem kaupa. Það er alveg jafn vont fyrir okkur sem að búum í þessum landi og viljum geta notið landsins að jarðirnar séu með þessum hætti einangraðar. Og þess vegna mikilvægt að þetta verði skoðað gaumgæfilega. Og ég tel líka að með tilliti til þeirra styrku stoðar sem að ferðaþjónusta er orðin í landinu, að þá sé ennþá mikilvægara en ella að hafa það skýra lagaumgjörð með hvaða hætti menn geta umgengist land, með hvaða hætti menn geta takmarkað umgengni land og með hvaða hætti þeir geta haft eignarhald og búsetu á landi. Allt þetta eru atriði sem munu verða skoðuð í tengslum við þessa þingsályktunartillögu. Annað sem að skiptir hérna líka máli eru svo þær náttúruauðlindir sem kunna að leynast á jörðum og samhengið við það og samhengið við sameiginlega nýtingarrétt okkar sem þjóðar á náttúruauðlindum. Og allt þetta þarf að skoða vel og gaumgæfilega og mér skilst að málið gangi til allsherjar- og menntamálanefndar, en í rauninni er þetta þannig mál að það hefði alveg getað gengið til umhverfis- og samgöngunefndar, það hefði alveg getað gengið til atvinnuveganefndar, vegna þess að það snertir á mörgum lykilatriðum í sambandi við hvernig við upplifum búsetu í þessu landi og hvernig við upplifum það að nota landið og njóta þess. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 14. dagskrármálið endurskoðun verklagsreglna skilarétt neytenda, gjafabréf og inneignarnótur. Það er þingsályktunartillaga 44. mál á þingskjali 44. Þetta er fyrri umræða. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti. Ég mæli hér fyrir þingsályktunartillögu endurskoðun verklagsreglna skilarétt neytenda, gjafabréf og inneignarnótur. Málið er á þingskjali 44 og er númer 44. Flutningsmenn ásamt þeim hér talar eru hv. þingmenn Ólafur Ísleifsson, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Björn Leví Gunnarsson, Þórunn Egilsdóttir og Líneik Anna Sævarsdóttir. Tillögugreinin hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra að skipa starfshóp sem taki til endurskoðunar verklagsreglur skilarétt neytenda, gjafabréf og inneignarnótur og geri tillögu að átaki til að auka notkun reglnanna. Í starfshópinn verði skipaðir aðilar samkvæmt tilnefningu Neytendasamtakanna, Samtaka verslunar og þjónustu, Alþýðusambands Íslands og Viðskiptaráðs Íslands. Formaður verði skipaður af ráðherra án tilnefningar. Starfshópurinn skili tillögum til ráðherra fyrir 1. mars 2019 stendur hér í tillögugrein og ég velti því hér strax upp, virðulegi forseti, er varðar síðustu setningu tillögugreinarinnar að starfshópurinn skuli skila tillögum til ráðherra fyrir 1. mars 2019 og í ljósi þess hve langt er liðið á þetta þing að tillögur frá starfshópi til ráðherra fyrir þessa dagsetningu 1. mars 2019 það komi væntanlega til kasta hv. allsherjar- og menntamálanefndar þangað sem ég vísa þessu máli að gera breytingu á þessari dagsetningu og gefi starfshópnum þann tíma sem er nægur til að sinna þessu verkefni. En þrátt fyrir að ég nefni þetta hér og leggi það til við hv. nefnd þá leiðir það auðvitað sjálfu sér að það þarf að taka til þennan þátt til endurskoðunar. Í greinargerð með málinu kemur fram meðal annars að tillaga þessi var áður lögð fram á 144. löggjafarþingi og 145. og 148.
löggjafarþingi og nú endurflutt og breytt. Og lagt til að ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra verði falið að skipa starfshóp sem taki til endurskoðunar verklagsreglur skilarétt neytenda, gjafabréf og inneignarnótur. Og mikilvægast að þessir helstu hagsmunaaðilar sem að ég taldi hér upp í tillögugreininni komi að þessum hópi. Og það hefur ýmislegt verið unnið á undanfarin misseri á sviði neytendamála, en þrátt fyrir að við höfum öll skilning á því hvað við átt þegar við vísum til neytenda, að þá auðvitað mjög mikilvægt að hafa í huga þegar við vísum til neytenda hvaða lagalegu skilgreiningu á við. Ég ætla hér aðeins að vísa til skýrslu sem að hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra skilaði hér þinginu á löggjafarþingi 147. löggjafarþingi neytendamál, þar sem segir að, með leyfi forseta: „Almennt má segja að vægi neytendaréttar og hagsmuna neytenda hafi farið vaxandi í löggjöf Vesturlanda á síðustu áratugum. Í sífellt meira mæli hugað að því við lagasetningu hvernig hún muni hafa áhrif á hagsmuni neytenda og fleiri lög og reglur eru settar í því sérstaka augnamiði að vernda hagsmuni neytenda. Ákvæði varða neytendamál og neytendavernd í íslenskri löggjöf eru hins vegar nokkuð brotakennd og eru þau á víð og dreif. Skilgreiningar laga eru því ekki að öllu leyti samræmdar, líkt og fjallað nánar reyndar í þessari skýrslu. En í lögum neytendakaup, nr. 48/2003, segir í 1. kafla þeirra laga gildissviðið að með neytenda átt við einstakling sem kaupir söluhlut undir atvinnustarfsemi og með neytendakaupum átt við sölu hlutar til neytenda þegar að seljandi eða umboðsmaður hans hefur atvinnu sína af sölu. Í lögum neytendasamninga frá 9. mars 2016 segir svo í 2. grein skilgreiningar á hugtakinu neytandi að það sé einstaklingur sem kaupandi í viðskiptum sem þessi lög sem ég tilgreindi taka til og í tilgangi sem óviðkomandi starfi hans. En lögin þessi neytendasamninga eða gilda samninga sölu á vörum og þjónustu til neytenda þegar seljandi hefur atvinnu af því að selja vörur eða veita þjónustu. Og hér má auðvitað greina sömu hugsun þegar við vísum til neytenda. Þá ræðum við gjarnan neytendavitund í ýmsu samhengi neytendamála og að efla þurfi neytendavitund. Og þá gefum við til kynna að neytendavitund almennings kunni að vera almennt ábótavant þótt hún vari vaxandi á sumum sviðum. Ég ætla hér, virðulegi forseti, að vísa í viðtal við Gísla Tryggvason sem var að láta af embætti þegar sú grein skrifuð birt 8. desember 2013 á mbl.is. Þar segir Gísli, með leyfi forseta: „En hvaða verkefni framundan í neytendamálum eru brýnust að mati Gísla?“ Og það spurt. Og svarað áríðandi að auka neytendavitund almennt, fræða neytendur betur réttindi sín og úrræði og hvetja þá til að gæta hagsmuna sinna og standa á rétti sínum. Ef allstór hluti neytenda temur sér að gera kröfur til og hafa eftirlit með seljendum, þá bæði gæta þeir réttar sjálfra sín og með því réttar annarra leið. Og þetta segir hann í þessu viðtali og hægt að finna mörg fleiri dæmi slíka umræðu og tilvitnanir neytendavernd og gjarnan á þeim nótum að efla beri neytendavernd. Ég ætla að vísa aftur, virðulegi forseti, í þá skýrslu sem að hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra lagði hér fyrir þingið 2016 og segir þar, með leyfi virðulegs forseta, að þótt íslenskir neytendur standi kannski upplýstum neytendum Norðurlandanna að baki varðandi neytendavitund ýmislegt sem bendir til þess að vitund okkar sem upplýstra neytenda fari vaxandi. Og mikilvægt að efla, segir ennfremur hér í þessari skýrslu, réttindi neytenda hér á landi með nauðsynlegum lagabreytingum, en það ekki síður mikilvægt að efla neytendavitund hins almenna neytenda. Þannig að við ræðum þetta gjarnan og maður rekst á þetta víða í skýrslum og umræðum, en án þess kannski að við höfum einhvern sérstakan mælikvarða á það hvar
við stöndum en engu að síður augljóst og mikilvægt að þar sem að þetta kemur víða við í löggjöf, það er að segja neytendamál og neytendavernd og neytendaréttur, að við hugum að því. Og þetta mál sem ég mæli hér fyrir er til þess, svona getum við sagt. Almenna reglan í neytendakaupum er sú að neytandi á ekki lagalegan rétt á að skila ógallaðri vöru sem hann hefur fest kaup á. Undantekningin frá þessari reglu er að finna í lögum um neytendasamninga nr. 16/2016 en samkvæmt 17. grein þá kemur þar fram að þeirra laga og 17. greinin fjallar frest til að falla frá samningi en samkvæmt 17. grein þeirra laga þá rennur frestur til að falla frá samningi út 14 dögum eftir að gengið var frá samningi kaup á vöru eða þjónustu. Neytendum og kaupmönnum hins vegar frjálst að semja ákveðinn skilarétt og það gert í mörgum tilfellum með því að verslanir setja sér reglur skilarétt sem neytendur ganga að með kaupum sínum. Það hins vegar bagalegt að verslanir setji sér mismunandi reglur og neytendur eiga því oft erfitt með að finna út hvaða reglur gilda einstök kaup. Þetta á sérstaklega við til dæmis í jólaversluninni þegar mikið verslað og þessar reglur eru mismunandi og svona meira það heldur en öllu jafna að fólk að skila og jafnvel að fá sömu vöruna í jólapakkana. Afar mismunandi hversu langan tíma verslanir veita neytendum tækifæri til að skipta vörum sem þeir hafa fengið og í sumum tilfellum aðeins örfáa daga að ræða. Neytendastofu og neytendasamtökunum og fleirum berst iðulega nokkur fjöldi kvartana vegna þessa skamma frests og því ljóst að þetta kemur sér illa fyrir marga neytendur, meðal annars íbúa landsbyggðarinnar sem hugsanlega komast ekki í tæka tíð í verslun á höfuðborgarsvæðinu til að skipta gjöfum og geta því setið uppi með nokkur eintöku af sama hlutnum. Þá gilda einnig mismunandi reglur gildistíma gjafabréfa og inneignarnótna. Gildir almenna regla fyrningu kröfuréttinda og það gjafabréfið eða inneignarnótan gildir þá í 4 ár frá útgáfu. Margar verslanir og þjónustuaðilar veita hins vegar skemmri frest og 3 til 6 mánaða frestur algengur. Nú hafa þær í huga að þegar neytandi festir kaup á gjafabréfi hann að leggja fé inn í rekstur þess fyrirtækis sem hann verslar við og alls kostar óeðlilegt og raunar ósanngjarnt að svo skammur tími sé veittur til að taka út vöru fyrir inneign. Leiða má líkur að því að neytendur verði árlega af nokkuð háum fjárhæðum vegna þessa. Þessar mismunandi reglur sem verslanir hafa sett sér voru að hluta til ástæða þess að árið 2000 gaf viðskiptaráðherra, nú hæstv. Atvinnuvega-, ferðamála- og nýsköpunarráðherra, út almennar verklagsreglur skilarétt neytenda, gjafabréf og inneignarnótur. Verklagsreglurnar að finna meðal annars á vef atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytis og vísað til skilarétt þennan meðal annars á vef Neytendastofu. Reglurnar eru valfrjálsar þannig að seljendur geta ákveðið sjálfir hvort þeir bjóða neytendum skilarétt samkvæmt verklagsreglunum eða setja sér sínar eigin reglur. Meginatriði verklagsreglna að neytendur eiga að minnstakosti 14 daga skilarétt og vörur sem merktar eru með gjafamerki gera kassakvittun óþarfa við skil. Inneignarnótur skulu miðast við upprunalegt verð vöru, gjafabréf og inneignarnótur skulu gilda í allt að 4 ár frá útgáfudegi og skilaréttur tekur ekki til útsöluvöru nema annað hafi verið samið. Nú eru komin 17 ár frá því þessar reglur voru settar og eðlilegt að skoðað verði hvort ekki megi uppfæra þær í takt við breytta verslunarhætti og að því ég hef nú vísað hér, virðulegi forseti, í skýrslu hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra þá samhljómur með greinargerð í þessu máli og þeirri skýrslu. Og með því leitast við að tryggja réttarstöðu neytenda og með samræmdum hætti sem leiðir til aukinnar vitundar neytenda réttindi sín.
Því miður hefur lítið borið á því að seljendur styðjist við reglurnar, heldur eru í gangi mismunandi reglur sem seljendur setja sér sjálfir og það skapar óvissu og óöryggi fyrir neytendur. Það getur haft margvísleg jákvæð áhrif fyrir verslun í landinu að verklagsreglurnar séu í almennri notkun eins og vikið er í almennri notkun. Starfshópnum sem vísað er í tillögugrein ber því að leita leiða til að fjölga þeim seljendum sem styðjast við verklagsreglurnar og auka þekkingu neytenda á þeim og það má segja að þessar verklagsreglurnar í sjálfu sér eru nokkuð skýrar en misbrestur á að þær séu almennt notaðar þannig að samræmi sé til staðar gagnvart neytendum. Rétt kann að vera að ráðast þá í sérstakt kynningarátak á verklagsreglunum í kjölfar vinnu starfshópsins við endurskoðun reglna og reyna þannig að stuðla að því að fleiri verslanir styðjist við þær. Verslun hér á landi á undir högg að sækja gagnvart verslun á netinu og sífellt fleiri kjósa að versla á netinu frá útlöndum þar sem verð er oft hagstæðara og neytendur hafa 14 daga rétt til að falla frá kaupum ef verslað er við seljanda innan Evrópska efnahagssvæðisins. Það verður þó að hafa í huga að réttindi neytenda þegar að þeir versla við aðila í öðru landi er oft lakari en ef verslað er við kaupmenn hér á landi og á það sérstaklega við að verslað er við netverslanir í löndum utan Evrópska efnahagssvæðisins. Þá getur einnig verið erfitt að leysa úr ýmsum vandamálum með seljendum í öðru landi sem kunna að koma upp. Ég ætla að vísa hér enn og aftur í skýrslu hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra en þar er fjallað það hefur ýmislegt verið gert á sviði neytendamála og þar er vísað til hóps sem mitt ár 2014 tók til starfa, starfshóps stefnumörkun í neytendamálum sem var skipaður fulltrúum allra þingflokka sem þá áttu sæti á Alþingi og úr þeirri vinnu varð þingsályktunartillaga þar sem fyrsti flutningsmaður var þáverandi hv. þingmaður Brynhildur Pétursdóttir. Og sú tillaga sem ég mæli fyrir hér er að hluta til úr afurð þeirrar þingsályktunartillögu. Ég vil hér rétt í lokin árétta að með skýrari framsetningu á verklagsreglum skilarétt, gjafabréf og inneignarnótur styrki staða innlendrar verslunar gagnvart erlendri netverslun þar sem neytendur verða meðvitaðir réttindi sín og þeir geta gengið að samræmdum reglum sem vísum. Og skýrar verklagsreglur skilarétt neytenda og gjafabréf og inneignarnótur eru þannig neytendum og seljendum til hagsbóta til lengri tíma litið. Ég verð nú að ljúka framsögu minni, virðulegur forseti, og ég leið vísa málinu til hv. allsherjar- og menntamálanefndar með von að málið nái fram að ganga að sjálfsögðu. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni að gangast í það að flytja þetta mál hér. Þetta mikilvæga mál sem fjallar endurskoðun verklagsreglna skilarétt neytenda, gjafabréf og inneignarnótur. Eins og hv. flutningsmaður kom inn á þá hefur þetta áður komið hér fyrir þingið, þessi tillaga, en hún felst í því að fela ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra að skipa starfshóp sem taki til endurskoðunar verklagsreglum skilarétt neytenda, gjafabréf og inneignarnótur og finni þá leiðir til að auka notkun á þessum reglum. Og það er líka tilgreint það hverjir eiga að vera í þessum starfshópi, en samkvæmt þessu þá eiga það að vera samkvæmt tilnefningu Neytendasamtakanna, Samtaka verslunar og þjónustu, Alþýðusambandi Íslands og Viðskiptaráð Íslands. En jafnframt verði ráðherra falið að skipa formann. Og þetta held ég að sé mjög jákvætt fyrir okkur að fara í þessi mál, því oft er nú sagt að við Íslendingar höfum ekki nægilega sterka neytendavitund. Það er eitthvað sem við megum efla. Þó
hefur hún eflaust farið batnandi og vaxandi á einhverjum sviðum en ekki öllum. En ég ætla að fá að grípa hérna aðeins niður í greinargerðinni með leyfi, hæstv. forseti. Neytendavitund almennings er almennt ábótavant og hún fari vaxandi á sumum sviðum. Almenna reglan í neytendakaupum er sú að neytandi á ekki lagalega rétt á því að skila ógallaðri vöru sem hann hefur fest kaup á. Undantekning frá þessar reglu er að finna í lögum um neytendasamninga sem vísað er í hérna og samkvæmt þeim rennur frestur til að falla frá samningi út 14 dögum eftir að gengið var frá samningi um kaup á vöru eða þjónustu. Tilvitnun lýkur. Þetta er hin almenna regla, en það sem svo eru hér í gildi einhverjar viðmiðunarreglur, verklagsreglur þessi mál og meginatriði verklagsreglnanna eru þessar, svo ég vitni hér í það með leyfi forseta. Neytandi á að minnsta kosti 14 daga skilarétt. Vörur sem merktar eru með gjafamerki gera kassakvittun óþarfa við skil. Inneignarnótur skulu miðast við upprunalegt verð vöru. Gjafabréf og inneignarnótur gilda alltaf 4 ár frá útgáfudegi og skilaréttur tekur ekki til útsölu vöru nema annað hafi verið samið. Það ber að hafa í huga að þessar verklagsreglur eru einungis til viðmiðunar eða leiðbeinandi eins og sagt er og verslun því ekki skylt að fara eftir þeim. Í því felst líklega vandinn í öllum þessum málum að það er ekki samræmi hér á milli söluaðila og þess vegna er neytendum eiga þeir erfitt með að fylgjast með og þekkja stöðu sína og hvaða rétt þeir hafa. Þess vegna held ég að þetta sé mjög mikilvægt að fara í þessi mál til að jafna rétt kaupenda og það að gildistími á inneignarnótum hann er ákveðinn af versluninni og það er bara mismunandi eftir verslunum og söluaðilum. Það er ekki bara verslanir, ég þekki það til dæmis gjafabréf með flug, fólk er stundum að losa sig við þau þegar það komið á síðustu dögunum af því að það er ákveðinn rammi þar utanum og eflaust mætti tína ýmislegt fleira til. En gildistíma inneigna og gjafabréfa má lesa eftirfarandi með leyfi forseta. Gildistími gjafabréfs og inneignarnótu gagnvart seljanda og þeim sem hann kann að framselja verslunarrekstur sinn til er alltaf 4 ár frá útgáfudegi nema annað sé samið. Þetta er algjörlega opið. Og næsta, gildistíma inneignarnótu má stytta í alltaf 1 ár samkvæmt þeim leiðbeinandi verklagsreglum inneignarnótur. Sé gildistími styttri en 4 ár skal taka það fram sérstaklega fram við útgáfu inneignarnótunar sem og nótunni sjálfri. Þannig að þetta getur bara verið allavega. Svo er það næsta, komin nýr eigandi að fyrirtæki gilda gjafabréf og inneignarnótur enn sem fyrr gagnvart þeim sem seljandi framselur verslunarrekstur sinn. Ef er að ræða annað fyrirtæki er hins vegar ekki hægt að gera kröfu. Þannig að þarna getur ýmislegt fallið bara milli skips og bryggju. Svo er annað, verði seljandinn gjaldþrota gildistímabili gjafabréfs eða inneignarnótu er hægt að gera kröfu í þrotabúið. Sú krafa er hins vegar sjaldnast mikils virði. Komin í verslun í stað þess sem var gjaldþrota er ekki hægt að gera kröfu á hendur henni þar sem er að ræða annað fyrirtæki. Þannig að menn geta hreinsað borðið hjá sér. Gjafabréf og inneignarnótu gilda að öðru leyti samkvæmt þeim forsendum sem er samið. Þannig að það eftirstendur að gildistími á inneignarnótum hann er ákveðinn af verslunni sjálfri. Þetta er ekki gott og ekki gott fyrir neytendur þessi staða af því að nú eru komin, eins og ef ég fæ að grípa hér aftur niður í greinargerðinni, þá eru komin reynslutími upp á 17 ár á þessum reglum og það er eðlilegt að það er ekki uppfæra þær í takt við nýja verslunarhætti og nýtt umhverfi sem við búum við. Og það hlýtur að teljast vera gott fyrir neytendur ef við náum að efla vitund þeirra og skilning á því að flestar verslanir og söluaðilar þeir styðjist við sömu reglur og ramma þegar kemur að þessu. En þessar reglur þurfa að vera skýrar og þær þurfa að vera aðgengilega. Af því að með samræmingunni þá erum við að tryggja rétt neytenda betur
með samræmdum hætti og þá hlýtur það leiða til aukinnar vitundar réttindin eins og fram hefur komið. Og það mun hafa mjög margvísleg jákvæð áhrif bæði fyrir verslun í landinu og styrkir hana því eins og við þekkjum öll að þá eru landsmenn farnir að versla meira á netinu, versla fyrir utan okkar verslunarsvæði hér og jafnvel fyrir utan evrópska svæðið. Og þar gilda aðrar reglur og það er erfitt að verja rétt sinn þegar kemur að því. Þannig að náum við þessu fram þá held ég að þá næðum við að styrkja íslenska verslun, bindi vonir við, því það hlýtur að vera gott fyrir alla atvinnurekendur hér á landi og neytendur að þeir viti að hverju þeir ganga. Til skemmri tíma eflaust er líka oft hagstæðara að versla í útlöndum, það er hægt að finna eitthvað hagstæðu verði en eftir stendur að þú ert komið vöru í hendurnar, hæstv. forseti, sem að þú hefur enga möguleika á að skila eða losa þig við, af því það er ekkert sem heldur utan það og engar skyldur seljandans í því tilfelli. Svo er annað að þegar að fólk er að kaupa til dæmis eins og hv. þingmaður Willum Þór Þórsson kom inn á hér áðan í kringum jólaverslun, að þá eru rammarnir stundum eða skilyrðin sem verslunin setur skilafrest og annað slíkt, þeir eru mjög mismunandi. Fólki er mismunað, fólk utan á landi þá ekki sömu tækifæri á að skila jólagjöfunum sem ekki henta eða menn vilja skipta. Og jafnvel þó menn ekki búi ekki út á landi þá geta menn bara verið í þeim aðstæðum að þeir komast ekki innan mjög skamms tíma til að skila og skipta. Þannig að þetta held ég er bara hið besta mál ef við næðum að ná utan þetta og gera þetta einhvern veginn skýrara og með meiri samræmingu. Það held ég að sé líka alveg ljóst fyrir og ég bara ætla að leyfa mér að taka undir með leyfi forseta það sem niðurlagi í greinargerðinni. Það sem stendur með leyfi forseta með skýrari framsetningu og verklagsreglum skilarétt, gjafabréf og innegningarnótur til að flutningsmenn þessar tillögu að styrkja megi stöðu verslunar hér á landi gagnvart erlendri netverslun sem neytendur verða betur meðvitaðir réttindi sín. Þeir geti gengið að samræmdum reglum, vísum og þannig auki öryggistilfinning þeirra við kaupin sem leiðir til aukinnar verslunar. Skýrar verklagsreglur skilarétt neytenda, gjafabréf og inneignarnótur eru þannig neytendum og seljendum til hagsbóta til lengri tíma litið. Þannig að ég bara fagna því að þetta sé komið fram, þetta mál hér aftur, en þetta kallar á samvinnu og samtal og fólk, þessi fulltrúar sem tilgreindir eru hér þurfa þá að koma saman og tala okkur niður á það hvernig við ætlum að leysa þessi mál, gera þau skýrari, taka upp þessar verklagsreglur sem hafa gilt hér núna í 17 ár og er komin töluverð reynsla á og sýnir sig að er okkur ekki til hagsbóta, því það sem að er neytendum til hagsbóta það hlýtur líka að hjálpa versluninni og að við getum aukið verslunina og stýrt verslunni meira hingað heim. Það hlýtur að hjálpa okkur í stóra samhenginu að halda hér utan gjaldeyrisforða og fleira. En ég vil bara þakka hv. þingmanni fyrir þessa ágætu yfirferð. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Virðulegur forseti. Ég vil byrja að þakka flutningsmanni tillögunnar fyrir að leggja hana fram hér og tek undir með hv. þingmanni Þórunni Egilsdóttur að það er kominn tími til eftir 17–18 ára reynslutíma af þessum verklagsreglum sem greinilega hafa ekki verið að virka sem skyldi. Auðvitað hafa ákveðin fyrirtæki tekið ábyrgð á sínum málum og fylgt þeim, en það er vont að það sé ekki almennt og mig langar til þess að horfa á þetta aðeins sem gæðamál og jafnvel bara umhverfismál. Gæðamál í þeim skilningi að verslunarþjónusta, að þeir sammælist ekki það að hafa samræmdar reglur þannig að neytendur geti gengið að því sem vísu og vísa þar til bara eins og í ferðaþjónustunni þar sem að vakinn er að koma mjög sterkt inn að þau fyrirtæki sem að uppfylla þarna ákveðin skilyrði þá gæði og svona þú hefur ákveðna tryggingu að þarna væri hugsanlega hægt að líta á þetta sem
gæðaviðmið fyrir verslun og þjónustu að vera aðili að þessum verklagsreglum og taka samfélagslega ábyrgð. Ég vil líka út frá umhverfisvinklinum að þá ákveðin sóun í þessum málaflokki þegar að fólk nær ekki að situr uppi kannski með margar eins bækur eða sem að þú kannski, þú getur reynda kannski gefið þær næstu jól en þá eru þetta gamlar. En svona þarf það að koma út þessum hlutum sem að þú náðir ekki að fara með innan ákveðins skilafrests og þarna kemur mjög vel fram í greinargerðinni að fólk á landsbyggðinni og eins og komið hefur verið inn á kannski aðrir aðilar sem ekki heimangengt eða komast bara ekki til þess að skila innan ákveðin tímaramma þó svo þau séu kannski ekki landsvæðin sem að sé á milli að þá þetta ansi knappt, til dæmis eins og þú tekur upp jólapakka 24. desember og þarft að skila fyrir 30. desember til þess að geta skipta. Það bara mjög slæmt mál og við sjáum það kannski líka bara á Facebook síðum þar sem hluti ganga kaupum og sölum að þar eru föt með miðanum á og annað slíkt og það dapurt að fólk þurfi kannski að grípa til þess ráðs að selja jólagjöfina sína í janúar af því það náði ekki að skilinni komin til Reykjavíkur og skilinni fyrir tiltekinn tíma en það kannski passar ekki eða annað slíkt. Þannig að það er ákveðin sóun og kjararýrnun í því líka því að einstaklingurinn sem gaf gjöfina eða keypti að hann borgar þetta fullu verði en síðan er þetta ómerkt eða fær minni pening fyrir gjöfina við það að vera að reyna að selja hana til sölu á Austurlandi eða hvar það er. Þannig að það eru margir vinklar á þessu máli. En ég allavega vil bara fagna því að þetta sé komið hér fram. Það er mikil þörf á þessu. Þetta svo ég segi, gæða, kjara og umhverfismál, gagnvart sóun og þarna tækifæri með góðri kynningu og að reyna að ná þessum geira, verslunar- og þjónustugeiranum inn í það að vinna betur að sínum málum og bera meiri virðingu fyrir neytandanum í þessu máli og það hefur lengi verið talað um það og er alveg rétt sem hefur verið hér inn á. Ég held að neytendur almennt séu ekki mjög meðvitaðir sinn rétt og það sé sennilega vegna þess að hann er svo mismunandi að fólk það treystir sér ekki til þess að fylgjast með og jafnvel að missa tækifærin þar sem að skilafrestur bara samkvæmt verklagsreglunum en það áttar sig ekki á því að það heldur að það sé styttri. Og varðandi inneignanóturnar þar sem að fólk hefur keypt inneignanótur sem með skömmum fyrningarfresti að það eiginlega bara algjörlega fáránlegt því að þarna eru bara beinir peningar sem verið að leggja inn í rekstur ákveðins fyrirtækis og að það sé og þá áttu að hafa að minnsta kosti þessi 4 ár til þess að ef að þar að segja reksturinn heldur áfram sem að vonandi er þannig á flestum stöðum eða þá að flytjist áfram til næsta aðila. En ég bara fagna þessu og vona að þetta fái góða umfjöllun og verði afgreitt hér frá Alþingi. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Útbýtt á fundinum á þingskjali 963 úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamálafrumvarp, flutningsmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og fleiri. Á þingskjali 972 refsibrot sem varða framleiðslu áfengis til einkaneyslu, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Á þingskjali 973 viðskipti með hvalaafurðir, fyrirspurn, flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Á þingskjali 974 fjöldi starfa hjá ríkinu, fyrirspurn, flutningsmaður Unnur Brá Konráðsdóttir. Á þingskjali 975 málefni einkarekinna listaskóla, fyrirspurn, flutningsmaður Guðmundur Andri Thorsson. Á þingskjali 976 lyfjalög, frumvarp, flutningsmaður Unnur Brá Konráðsdóttir og fleiri. Á þingskjali 977 málefni Hljóðbókasafns Íslands, fyrirspurn, flutningsmaður Guðmundur Andri Thorsson
og á þingskjali 978 fjöldi þeirra sem hafa hreyfihömlunarmat og fjöldi þeirra sem nota hjálpartæki. Fyrirspurn flutningsmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.